Fakahū pē fakamaau, kick off kotoa kamata. Tō fakamaau ʻo e lue. Ko e fakatapu ē kuo aofaki pea kole ke u kiʻi fakamalumalu atu ai. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu mei he Paʻake Halano ʻetau feʻauhi talo toko fitu ʻa e kalapu ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa ʻi he ʻaho hono ua eni. Teuteu atu ki heʻetau vaʻinga ʻuluaki, ʻamanaki ke fetaulaki ai ʻa e Sopu Sharks pea mo e Ngeleʻia Warlords. Ongo timi eni naʻe ʻosi loto malaʻe. Maluʻi mai e timi ko ia Ngeleʻia tafaʻaki fakatonga, timi ko ia Sopu tafaʻaki fakatokelau. Tolopu māʻolunga atu ʻa Ngeleʻia. Hapu pē ia e Sopu. Takai e tafaʻaki fakahihifo ka ne toe ʻakahi. Tuli mai ki ai. Vave ʻaupito mo e tafoki mai ki ai e tokotaha timi ko ia Ngeleʻia, naʻe lova mai pē, aʻu mai ki ai pea mo Sopu. Tautea ai pē fakamaau ai ʻa Sopu. Toutou ʻofa Vea. Tautea ai ʻa Sopu. ʻI he vahaʻa ko ia laine mita ʻe 10 mo e mita 22. Mākaʻi pē he fesi ko ia Ngeleʻia, ʻakahi atu e pulu ʻalu ʻauti atu ki he tafaʻaki fakahihifo. Tolongi mai ki loto, heuʻi hifo pē ia he timi ko ia Ngeleʻia. ʻIo, toe takai mai pē Sopu ia ʻo hamusi e pulu ka nau lova atu pē tafaʻaki fakahihifo. Tuli hopo atu pē ki he tuli ki fuka fakahihifo ʻo tataʻo. ʻUluaki poini ia ʻuluaki vaʻinga ʻo e ʻaho ni. 5 Sopu, kei Halakai. ʻI foʻi fehālaaki e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Sopu ia huka ke ʻalu ki he tuʻunga huka ko ia pē ʻoku meʻa. ʻOua ʻe ʻalu ia ki mui, ʻe tonu e mavahe ia ki he mita ʻe 10, ʻe mita ʻe 2 pē. Tolopu māʻolunga mai, ʻalu pē ʻo ʻikai ke ola lelei. Tuʻu mai pē kai 5 Sopu. Kei Halakai ʻa Ngeleʻia. Tolopu māʻolunga mai ʻa Sopu. Haʻu pē tafaʻaki fakahahake, hapo atu pē Ngeleʻia. Toe kiʻi feinga ʻakahi fakatō. Nau faliki atu ʻi lalo. Holomui mai ki ai ʻa Sopu. ʻI lako atu ki loto malaʻe. ʻI lakolako atu e timi ko ia Sopu. Takai e tafaʻaki fakahihifo. Toʻo mai ia ʻe Moala Matangi. Hafe atu. Feinga vaʻinga ʻe te pulu ʻi tafaʻaki fakahihifo. Te maʻu pē Sopu. Lako mai ki loto. Kia ʻUluaki Havea. Hofoki atu kae huʻi atu ia ʻe Sopu. ʻIo, ʻikai ke toe felāve. Hangē kiate au ko ʻUluaki Havea. ʻUnu hake kai ko ia Sopu ʻo 10. ʻAkahi ʻa hū, ʻunu hake pē ʻa Sopu ʻo 12. Ki he kei noa pē ʻa Ngeleʻia. 12 ki he 0. Teuteu mai ʻetau vaʻinga ko, Muʻa Saints, pea mo Vātā Koula. Tolopu māʻolunga atu ʻa Sopu kae ʻalu pē pulu ki tuʻa ʻo ʻauti. Timi ko ia Sopu ki he ʻaho ni, Sione Fīnau, Paula Manoa, Tokoni Kapiteni, Vaka Malamala, Moale Matangi, ko Tau Uafu, ʻUluaki Havea, ʻOtufangavalu Kivalu ko e kapiteni ia, Jay Malamala, pehē foki kia Mosese Kula, Longinusi Kula, Hope Sant, pea mo Keio Lavemai, kae kehe tolonga ki loto. ʻE feinga atu ʻa Ngeleʻia ʻo maluʻi e pulu. Tami pē kae huʻi mai. Tali pē Sopu tuku ki lalo. Ngeleʻia, takai atu pē ki kō, tafaʻaki fakahihifo. Kae tautea fakamaau ʻe Sopu. Maaka ai pē Ngeleʻia kae ʻikai ki tuʻa ʻauti. Timi ko ia ʻa Ngeleʻia, ko Lisiate Mafileʻo, Lio Fanguna, Kelemete Olosoni, ko Tupou Savieti, Niko Soane, Mani Filikitonga, Tevita Faupula mo Sane Nonu. Nau ʻunu atu ki he laine ʻauti he tafaʻaki fakahihifo. Mei vahaʻa ko ia e laine hāfoi, mei laine mita 10 ko ia ʻa Sopu. Pulu Ngeleʻia. Talango mei loto, kaihaʻasi ia ʻe Sopu, fakafoki mai. Toe huʻi atu pē ia e fōueti ko ia ʻa Sopu, lakulaku mai pē Sopu ko eni kuo ʻatā mai, tokotaha ni ki tuʻa, toe atu ai pē ai ʻa e fika 9. Nau tuku tataʻo atu ai pē ki he lalo kolo ʻo tataʻo ai ʻa ʻOtufangavalu Kivalu ko e kapiteni ia. Toe ʻunu ʻaki e kai ko ia ʻo Sopu ʻo 17. Kei noa pē Ngeleʻia. Ko e kumi eni faingamālie ki he kuata fainolo ʻapongipongi. ʻAkahi pē ia ʻe Kivalu ka ʻikai ke ola lelei. Tuʻu mai pē kai ko e 17 ki he noa. Foki mai ki laine hāfoi ke kamata mai meia Kivalu. Tolopū māʻolunga atu ʻa Kivalu. Holomui mai ki ai e suipa ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻI vilo takai mai. ʻI lele fakapapa e feinga kalofi. Hao atu. ʻIkai ʻomai ki ai e toko ua ʻa Sopu. Feinga ke tuku hifo ka toe vilohi atu pē. Lako mai ki loto. Siʻi ʻi ai ʻa Mafi Filikitonga. Mani Filikitonga. ʻAkahi fakatō ka tuli atu ki ai ʻa Lisiate Mafileʻo. ʻIkai ke ne maʻu lelei e pulu pea fakamaau naʻe knock on. Ko e te nau sikalamu ai ka e pulu ia ʻa Sopu. Lisiate Mafileʻo ko e kapakau tutuku ia ʻe Ngahau Koula. Naʻe ʻikai ke tuli naʻe livi, lolotonga livi. Ka ko e kapakau ia ʻa e Warlords mei Ngeleʻia. Fakamaau sikalamu. Tuku mai pulu ki loto. Toe takai mai pē hafe ko ia ʻa Sopu, feinga ke ne toʻo e pulu ka ʻoku tautehe fakamaau ai ʻa Sopu. Ifi atu mo e taimi kakato mei tuʻa, kei taki ʻa Sopu ko e 17 ki he noa. Tepi pē ʻa Ngeleʻia. Kumi ʻa e faingamālie ke fokotuʻu ha poini he konga ʻuluaki. Feinga ʻafe ki loto. Toe fakafoki mai. ʻAi foʻi ʻaka fakatō. Maʻu pē ʻa ʻOtufangavalu Kivalu. Kalo atu ʻa Kivalu. Toe offload mai. Feinga lakulaku atu e timi ko ia ʻa Sopu. Hangatonuʻi atu. Taliʻi pē atu ki lalo. Tautehe fakamotuʻa fakamaau faingamālie ʻa Sopu. Ifi pē fakamaau tautehe ʻa Ngeleʻia ko e tali māʻolunga. Maaka ai pē Sopu. ʻAkahi māʻolunga atu ʻo ʻalu ʻo hifo atu e tafaʻaki fakahihifo. Kuo sifi atu e taimi kakato mei tuʻa, toe pē eni e taimi ko ē fakamaau. Mālō. Mālō Toloa, siʻi mai ko e pulu. Lele atu pē ʻa Sopu ʻi he tafaʻaki fakahihifo, kei taki pē ʻa Sopu ʻi he 17 ki he noa. Laku mai timi ko ia ʻa Sopu. Takai atu ia e tafaʻaki fakahihifo. ʻAsi ange pē mo Moala Matangi. Vave pē te tauhoa mai kia Ngeleʻia. Ifi pē fakamaau, tau mālōlō ai pē he konga ʻuluaki. Kei taki ai ʻa Sopu ko e 17 ki he noa ʻa Ngeleʻia. Teuteu mai pē Muʻa Sing. ʻUluaki vaʻinga ia ʻo e ʻaho, Sopu Sharks mo Ngeleʻia, ka hili ʻe hoko mai pē Muʻa Saints mo e Vaotā Koula. Vaʻinga fika tolu ko Kolofoʻou ia mo e Sopu Sharks fika ua. Vaʻinga fika fā mai ʻa e Saint John's Marist pea mo Hihifo 2. Vaʻinga fika nima ko e Toloa Old Boys mo e Houma Tigers. Vaʻinga fika ono ko e Marist pea mo Hihifo ʻUluaki. Vaʻinga fika fitu, Fasi Maʻufanga ia mo e Toa ko Maʻafu. Vaʻinga fika valu mai Haʻateia Spartans mo e Liahona fika ua. Ka ko eni kuo ifi mai e taimi mei tuʻa, te tau hoko atu ai pē ki he konga fakaʻosi. Mālō ki heʻetau kau sponsor ʻo ʻetau Kolomotuʻa Sevens. Hangē pē ko ia ʻoku tuku atu ʻi he live stream pea mo e ngaluope. Tau teuteu atu ki he konga hono ua, maluʻi mai ʻe Ngeleʻia e tafaʻaki fakatokelau. Timi ko ia Sopu e tafaʻaki fakatonga. Tolopu māʻolunga mai ʻa Sopu. Hifo pē he kapakau ko ia Ngeleʻia. ʻI he ngaahi paasi ʻa float atu ki loto. Kiʻi tolongi hifo ki he fesi. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa ia. Ko ia te nau sikalamu ai ka pulu ia ʻa Sopu. Fakamaau e sikalamu. Holomui mai ki ai ʻa Sopu, ke feinga ke sokaʻi atu e pulu ka ʻoku tautehe fakamaau ʻa Sopu. Ko e teke he ruck. Kei taki pē Sopu ko e 17 ki he 0 Ngeleʻia. Tepi mai pē Ngeleʻia. Hangatonu ʻo teki saisaiti. Afe atu ki ai ʻa Sopu tuku hifo ki lalo. Lako atu ʻa Ngeleʻia. Afe ki he kiʻi meʻa fika 11. Naʻe tuku hifo ki lalo. Feinga toʻo fakaʻaho mai pē ia ʻe Ngeleʻia. Takai atu ki loto pea mo fika valu ko e kei ʻi heni hingoa. Kelemete ʻOlosoni. Toe fakafoki mai kia Mani Filikitonga, ʻa eni feinga ʻaka fakatō. Toe takai mai pē ʻa Mani. Tali ia tuku ki lalo. ʻIfe pē fakamaau. Tautea ia Sopu ko e tali māʻolunga. Tepi pē ʻa Ngeleʻia. Hangatonuʻi atu. Tuku hifo ki lalo. Lako mai e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻAi ke foʻi ʻaka fakatō kae tuli ʻaki ki ai e fika 15. Mālohi e foʻi ʻaka ko eni ʻalu ia ʻaoti. Tono pitopito pē fakakaukau. Fealaki e pāuni ko ia ʻo e ʻaka. Ko ia te nau laine ʻaoti ai he tafaʻaki fakahihifo, kae pulu ia ʻa Sopu. Tolongi mai ki loto, heu hifo pē ia he kau puna pulu. Takai mai pē ʻa Sopu ia, ʻio ʻikai ke toe felave. Kapiteni ai pē kiʻi valu. Siʻi tōtō atu mo toutou ʻofa Vea hono tuʻa. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe felave hono tuli ʻo e kapiteni kiʻi valu. Vau ki laine tataʻo, tataʻo. ʻUnake kai ʻo 22. 24 ki he 0. fā Sopu kei noa pē ʻa Ngeleʻia. ʻIkai ke fuʻu fakapapau ʻi halfway. Kapau ʻe ʻiloʻi ʻe he kau vaʻinga ko e feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e loli ko e Komisoni Fakamafola Lea, ko e laine halfway tonu ia. ʻO ne saluni ia mo ʻene timi. Ka ke hapo pē e timi ko ia ʻa Ngeleʻia, feinga vilo takai atu ke kumi ha poini. Takai atu e tafaʻaki fakahihifo, ʻai ke feinga offload. ʻIkai ke toʻo ia he taha, ka ʻoku pehē fakamaau. Nau foki mai ki he sikalamu kae pulu ia ʻa Sopu. Fakamaʻu e sikalamu. Hafe tuku mai pulu ki loto. Lako mai e timi ko ia ʻa Sopu. Taimi monoʻi mai. ʻOsi vave ʻaupito mo e tule te kapakau kae hangē naʻe knock on e pulu ia. Fiefia ke talitali lelei mo e seniale Tonga ʻEi. Matāpule konga Fisi ko ia ko Patelesio ʻOneʻone Kaitapu. Teuteu atu e Tonga ʻEi ki he vaʻinga fakaʻosi mo Siapani. Foki mai ki he sikalamu, pulu ia ʻa Ngeleʻia. Fakamaʻu e sikalamu. Tautea free kick fakamaʻu ia ʻa Ngeleʻia. Tepi ia ʻa Sopu. Takai atu. Toʻo hake ia e fika 5. Feinga ke huʻi atu. Takai atu pē ʻa Sopu ia ki he loto laine tata ʻo vilo mai pē ki lalo kolo. Ko e kiʻi taimi ai. ʻO tataʻo. ʻUnu hake Kaio 29. ʻAkahia ʻo hū, ʻunu hake pē ʻa Sopu 31 ki he 0. Faiako ko ia e timi ʻa Sopu ko Pila Nuku. Fai fakamālohisino ko Ula Paletuʻa pea ko e pule Sione Kivalu. Hangē ni ko e timi ko e Taika he feʻauhi liiki. Teunga ko ia ʻa Sopu. Tolopu atu ʻa Sopu. Holomui hifo ki ai ʻa Ngeleʻia. Kiʻi taimi pē kae kiʻi fakatō mai. Holomui mai ki ai e suipa ko ia ʻa Ngeleʻia, toe feinga sokaʻi mai ʻa Ngeleʻia. ʻA Sopu eni, toʻo atu ʻe Sopu. Takai atu ki loto pea mo Keio Lavemai. Tautea pē fakamaau ʻa Ngeleʻia. ʻOange mo e kaati engeenga. Toko taha e timi ʻa Ngeleʻia. Tautea ia ʻa Ngeleʻia ko hono taha pulu. Tepi fakavave pē ʻa Sopu. Takai mai. Puke ai pē ia ʻo tuku hifo ki lalo. Tautea ai pē fakamaau ia ʻa Ngeleʻia. Holomui atu. Mita 10, kae kehe. Lako mai ʻa Sopu. Fakaʻilonga ʻaka kae ne huʻi atu. ʻIo, haʻu mai ki ai e tau hoa offload. ʻI ai e faingamālie ʻa Sopu. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai e fika 5. Jay Malamala. Takai atu pē Jay. Fakaofi atu pē ʻi he lalo kolo. ʻOku pehē fakamaau naʻe knock on e pulu. Ifi pē taimi kakato. Ikuna pē timi ko ia ʻa Sopu. Ko e 33 ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Tau hoko atu pē ki heʻetau vaʻinga fika 2. Pea ko e ikuna ʻe Sopu ia, vaʻinga ko ia pea mo Ngeleʻia, ko e 31 ki he 0. 31 ki he 0. Tau hoko atu pē kitautolu ʻi he game hoko, tau hake pē ki tuʻa kātaki. Tau toe pē ki heʻetau vaʻinga fika ua, Muʻa Saints mo e Vaotā Koula. Maluʻi mai Vaotā Koula tafaʻaki fakatokelau, timi ko ia ʻa Muʻa tafaʻaki fakatonga. Tolopu kamata mai ʻa e Vaotā Koula, haʻu nounou pē. Feinga mai Vaotā Koula ke vaʻingaʻi, ka maʻu ia ʻe Muʻa. Pea fakamaau foki mai ki he sikalamu, kae pulu ia ʻa e kau sangato Muʻa. Tau foki mai ki he sikalamu, pulu ia ʻa e Muʻa Saints. Fakamaau e sikalamu, takai mai pea mo e hafe. Toe fakafoki atu e vaʻinga ki loto, senitā. ʻI taimi pē ai, toki monoʻi atu ki he kapakau. Haʻu ki ai e tau hoa ko e Vaotā Koula. Tali e tuki lalo. Feinga laku fakavave mai timi ko ia ʻa e kau sangato. Afe ki loto, timi ko ia ʻa e Vaotā Koula, holomui mai ki ai e sweeper. Lokotui Foliaki. Siaosi Paongo. Tolongi atu he tafaʻaki fakahihifo, Viliami Paongo. Tui foki ki lalo. Takai atu ke toʻo mai pulu kae tautea e fakamaau ʻa e Muʻa Saints. Kiʻi taʻofi taimi ua e toko taha e timi ko ia kau sangato ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Timi ko ia Vaotā Koula, ko Lofa Taukei, tokoni kapiteni, Andrew Tonga, Siaosi Malimali, tokoni kapiteni fika ua. Siaosi Paongo, Lokotui Foliaki ko e kapiteni, Timote Lutua, Kivalu Tupou Junior, ko Heston ʻAisea, Sione Tamale, Sione Tupou Junior, Fetuʻutaki Vunipola, Viliami Paongo, pea ko e faiako Siaosi ʻAtiola. Pule leva ʻa Siu ʻi Vahamamaʻo Fangupō. Timi ko ia ʻa e Muʻa Saints, ko Vaivalo Tuʻakalau, Kelepi Moala, Tevita Tongia, Maniola Tuʻa, ko Tevita Paongo, Matealona Moala, ko Taukave Felemi, Filia Felemi, Piula Maʻumalanga mo Pulonga Leha. Faiako ko Kelekolio ʻIlaiū, fai fakamālohisino ʻa Lekini Lokosuka, pea foki e pule ko Sione Misini. Kae kehe, lakulaku mai timi ko ia ʻa e Vaotā Koula. Haʻu mai ki ai e tau hoa, kaihaʻasi ʻa e Muʻa Saints. Feinga kalo mai ki loto. Hangatonu atu pea mo Taukave Felemi. Felemi, ʻi nounou ʻi hake. ʻOsi ʻi ai pea mo e tau hoa ko ia ʻa e Vaotā Koula, ka ʻoku nau haʻu pē ki tuʻa ʻo ʻauti. Laine ʻauti eni he tafaʻaki ko ia timi Sianemani. Feʻunga tonu mai pea mo e maka ko ia veʻe laine mita 10. Pulu ia ʻa e Vaotā Koula. Tolongi ki loto, toe takai atu pē ʻa Lokotui Foliaki ʻo toʻo. Laku atu ki he kapakau. ʻAi e step ka takai, takai ʻe te pē tafaʻaki fakahihifo. ʻIkai ke toe maʻu. Haʻu ai pē ki he lalo kolo. Pea mo Kivalu Tupou Junior ʻo tataʻo. Fuofua poini ia he tau hono ua. 5 e Vaotā Koula ki he 0 ʻa Muʻa. ʻAkahi ʻa hū, ʻunake pē Vaotā Koula ʻo 7 ki he 0. ʻAkahi māʻolunga mai. Toe tuli mai pē ʻe Vaotā Koula ia ke vaʻinga e pulu. Takai atu, tolongi atu ai ki he fika 8 Sione Tamale. Toe fakafoki mai Tamale. ʻI feinga tami mai pē ai pea mo e kapiteni, Lokotui Foliaki, kae tali atu ki lalo. Feinga toʻo fakavave atu ia ʻe Andrew Tonga. Andrew Tonga ki he lalo kolo ʻo tataʻo. ʻUnu hake ai ko ē Vaotā Koula ʻo 12. Hangē ni ha foʻi luelue atu pē ʻa Andrew ia tataʻo. Ka ia hū, ʻunu hake pē kai ko ia ʻa e Vaotā Koula 14 ki he noa. Foki mai ki he laine hāfoi. Kamata mai mei a Lokotui Foliaki. Lokotui, tolopu lōloa mai ʻa Lokotui. Hapo atu pē ia ʻe Muʻa Saints. Feinga hoʻi mai ka kuo siaʻo mai ki ai Tauhoa. Tautea he fakamaau ʻe Vaotā Koula ko e tali māʻolunga. Tepi pē ai ʻa Filia Felemi. Takai atu tafaʻaki loto malaʻe. Toa fakamaau fakamālie, ko hai pē te ne maʻu e pulu, ko ena maʻu mai ʻe Muʻa Saints. Nau lova atu ai pē ia, ʻio ko ena motu mānoa atu, pea mo Matealona Moala. Matealona Moala, ʻi fakaofi mai pē he lalo kolo tataʻo. 7 ʻa e Muʻa Saints ki he 14 ʻa e Vaotā Koula. Toe ne aka fakahū. ʻAkahi māʻolunga atu ia. ʻIkai ke ola lelei, tuʻu maʻu pē kai ko e 14 ki he 5. 14 ʻa e Vaotā Koula ki he 5 ʻa e Muʻa Saints. 14 ki he 5. Tau kei ʻi he konga ʻuluaki pē eni. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē. Mou meʻa mai he ʻaho ni, ʻaho hono ua ʻo e Kolomotuʻa Sevens. Foki mai ki he laine hāfoi, kamata atu mei ai Hili ange ʻaho ni. ʻA e Saints. Tolopu māʻolunga atu ʻa Maniola Tuʻa. Toe takai atu pē ki ai ʻa Tuʻa ne toʻo e pulu ʻa Kelepi Moala. ʻAkahi fakatō mai. Toe tuli mai pē ki ai Vaotā Koula ka kuo vave ʻaupito e kolosi atu ki ai ʻa e, hangē te u ko Tuʻa. Ko Pulonga Leha. Feinga ke vaʻinga e pulu, toʻo mai pē ia he Vaotā Koula. Paasi mai ki loto. Toe vave ʻaupito hono tauhoaʻi, mole pulu ia ki he Muʻa Saints. Sitepu pē ke hangatonuʻi mai. Lako atu, toa fakamaau fakamālie ʻo e Vaotā Koula, ʻio ko ena ko ē ke toe felave, toe aʻu ai pē ai ʻa Kivalu Tupou Junior ki he laine tataʻo, ko e tataʻo hono ua eni. ʻAkahi ia ʻo hala, tuʻu maʻu pē kai ko e 19 ki he 5. 19 ʻa e Vaotā Koula ki he 5 ʻa e Muʻa Saints. 19 ki he 5, tuʻu ia ʻetau kai ʻi he taimi ni. Foki mai ki he laine hāfoi. Hifo atu mo e temi kakato mei tuʻa. Tolopu māʻolunga mai pē ʻa Foliaki. Tuli atu ʻa Felemi ke ne toe maʻu pē ia ʻe Tupou Junior. Tonu ʻaupito ʻaupito ʻene tuli mai ʻo toe tataʻo. ʻUnu hake kai ko ia Vaotā Koula 24 ki he 5. ʻAkahi ia hū, ʻunu hake pē kai ʻo 26 ʻa e Vaotā Koula ki he 5 ʻa e Muʻa Saints. Mālōlō ai pē mo fetongi malaʻe, ʻoku ou fiefia ke talitali atu māfana kimoutolu ki he Paʻake Halano, pea mo ʻetau ʻaho hono ua ʻo e feʻauhi talatuʻofitu ko ia Kolomotuʻa, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ngāue ʻe fakahoko he ʻaho ni, ʻa ena ʻoku sai ke ke ʻeveʻeva mai. Ka ko e fakahoko fatongia mei he Paʻake Halano eni. ʻAho ni te tau fononga mo e ngaahi teimi ʻe 26. Tau mālōlō e konga ʻuluaki ko e 26 ʻa e Vātakula ki he 5 ʻa e Muʻa Saints. Tau teuteu atu pē ai ki he konga hono ua, ko eni kuo ifi mai mo e taimi mei tuʻa. ʻA e taimi ko eni kuo ifi mai pea mo e fakamaau mei loto, Kemipolo Tongotongo. Maluʻi mai ʻe Muʻa e tafaʻaki fakatokelau, timi ko ia ʻa Toloa e tafaʻaki ʻa e Vātakula e tafaʻaki fakatonga. Tolopu kamata atu ʻa e Muʻa Saints. Toe tuli hake pē ʻo feinga fakafekiki e pulu. Haʻu maʻu pē ia ʻe Vātakula. Laku mai. ʻI te halu pē. Pea mo Kivalu Tupou Junior. Ko ʻene tataʻo hono tolu ē. ʻOna kai ʻo 31. 31. ʻI laveʻi hake pē ʻo hū. ʻOna kai ʻo 33 ki he 5. 33 ʻe Vātakula ki he 5 ʻa e Muʻa Saints. Foki mai ki laine haafe, tolopu māʻolunga atu mei ai e fenisi ko ia ʻa e Vātakula. Loto mita 22. Kakalo mai ai e Muʻa Saints. Afe atu. Ki offload atu pē ki he senitā, toe fakafoki mai ki loto malaʻe. Kapiteni ʻalu atu mei ki tuʻa, ki he kapakau. Takai atu e kapakau e tafaʻaki fakahihifo, toe offload hake. Tonu ʻaupito ʻaupito e muimui pulu ko ia ʻa e Muʻa Saints. Ko eni laku mai pē ʻa Muʻa Saints. Ka kuo knock on e pulu ai. Toʻo mai ia ʻe he Vātakula. Feinga mai pē ʻo tuku hifo ki lalo. Laku atu ki loto. Feinga lakulaku atu ai pē timi ko e Vātakula. Toe fakafoki mai ki loto malaʻe. ʻAi kiʻi foʻi ʻaka fakatō. Toe tuli mai pē Vātakula maʻu e pulu. Haʻu mai ke mo e tauhoa ko ena kuo monoʻi atu ki he fika 7, ko ena lova. ʻIo. Toe kiʻi feinga atu ʻo puketuʻu ai pē tuku hifo ki lalo. Toe tuʻu hake pē toʻo e pulu, toe tali pē tuku ki lalo. Toe toʻo hake pē pulu, mate ngataʻa moʻoni moʻoni. ʻO tataʻo. Andrew Tonga. Tui pē ko e kāinga eni ʻo Andrew Nekambula ko ʻAfisi. Ka ko Andrew Tonga foki eni ia. ʻE fika 7 ia ʻa e Vātakula. ʻE mo e ngaahi fetongi. Tolopu māʻolunga atu pē Andrew Tonga ʻo hala. Tuʻu mai pē kai ko e 38 ki he 5. ʻIo, ʻoku ketuketu mai ki tuʻa ʻa Maniola Tuʻa. ʻE mo e ngaahi fetongi ki loto, tōtō atu ʻa Pulonga Leha ki loto. Fetongi mai pea mo Vaivalo Tuʻakalau. Tolopu māʻolunga atu, hapo mai pē ʻe Matealona Moala. Feinga takai atu. Tuku hifo pē ki lalo. Feinga atu ʻa Muʻa, takai mai, toʻo hake. Tuku hifo ki lalo, feinga atu ʻa Vātakula ke taki mai pulu. Maʻu pē ia ʻe Muʻa Saints. ʻAkahi māʻolunga atu e tafaʻaki fakahihifo. Takai mai, ʻoku ifi fakamaau naʻe knock on. Ko ʻene nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa e Muʻa Saints. Ngeʻe pē mo e ngaahi fetongi, Vātakula. Hō mai ki tuʻa Andrew Tonga. Teuteu e sikalamu ko eni, ʻoku ongo mai pea mo e ambulance mo e tāmate afi ʻi tafaʻaki. ʻIo, tā ko e ambulance. Fou fakatokelau. Kae kehe, takai atu, toʻo mai pē ia ʻe Moa Saints. Mona Tioto ʻosi faʻaki atu ki ai e tauhoa ia ʻa e Vavataha Koula. Lova atu ki ai, toʻo mai Moa Saints. Takai atu. Toki holomui hifo ki ai ʻa e haafe. Haku homo e pulu ia. Toe toʻo atu pē Vavataha Koula kae toe knock on pē ai. Pea fakamau foki mai ki he sikalamu. Kae pulu ia ʻa e Moa Saints. Tuku ia atu. Toʻo hake pē Moa Saints, feinga ʻakahi. ʻIkai ko ha ʻaka lelei eni. Ka feinga pē Vavataha Koula ia toʻo mai pulu. Feinga takai atu ka pē fakamau naʻe knock on. Ko e tenau sikalamu kae pulu ia ʻa e Moa Saints. Sikalamu ko eni loto mita 22 konga kelekele ko ia ʻo Moa Saints. Feinga atu e Vavataha Koula ia. Kae ʻasi mai pulu. ʻI tami pē kae huʻi atu. Offload hake. Takai mai ki loto pea mo e fika 11 ko ia Vavataha Koula. Toe kiʻi offload mai. Ka ʻoku ifi fakamau naʻe pass muʻa. Tauteʻi pē fakamau ai ʻa e Moa Saints. Tepi pē Vavataha Koula, lako mai, mono mai pē ki loto, ʻalu atu pē ki lalo kolo ʻo tataʻo. ʻUnaki kai ʻo 4-3 ki he 5. ʻAkahi ʻa hū. Mo ʻinikuna ai pē ʻa e Vavataha Koula ko e 4-5 ki he 5 ʻa e Moa Saints. Ko e kakato ia vaʻinga hono ua, ikuna ai e Vavataha Koula ko e 4-5 ki he 5. 4-5 ki he 5. Hoko atu e tau hoko, Kolofoʻou, Sopu Sākaku. ʻAlu hake pē ki loto, manatuʻi ko e taimi ia, ko e tali ia, ko e Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga fika tolu, Kolofoʻou ia mo e Sopu Sharks 2. Kolofoʻou ki loto. Toki lau ke lau loto mai mei loto. Sopu, lava hifo pē ki loto ka tau hoko atu. Tōtō atu Kolofoʻou. Mālō, mālō, Vavataha Koula. Timi ʻa Kolofoʻou ʻi loto malaʻe mo e Sopu Sharks fika 2. Kau tali pakia ki heni, pea ko e faiako mo hoʻo English. Ko e kakato ki heni. Maluʻi mai e timi ko ia ʻa e Sopu Sharks ʻi tafaʻaki fakatonga, timi ko ia Kolofoʻou ʻi tafaʻaki fakatokelau. Tolopu. Faʻahinga tolopu eni ia ʻoku ʻikai ke kei ngāueʻaki ʻe he ngaahi timi tangata. Tolopu he laine hāfoi, pea ʻikai ke ʻalu ki muʻa. Kae holomui mai pē ia ki he vaha ko e laine mita 10 ʻa e Sopu Sharks. Ko e timi fika 2 foki eni ʻa Sopu. Kolofoʻou, tepi pē Kolofoʻou, ʻi feinga lakulaku atu. Toe fakafoki mai ki loto. Laku vave ʻaupito pē ʻa Kolofoʻou. Holomui mai ki he fika 7. Takai mai tafaʻaki fakahake. Aʻu ʻi keve mo e tauhoa. Mālie ʻaupito e fakafekiki ʻa Kolofoʻou ko ena. Nau lova atu. Toe offload mai, fika 7. Haʻu mei ai ki he 19. Nounou mai pē ki he kapakau. Kiʻi tami pē toe fakafoki mai ki loto ki he fika 19. Hangatonu atu pē, ʻoku teʻeki aʻu ki he laini tataʻo. Mole ia ki he Sopu Sharks 2. ʻIkai ke ne fakatokangaʻi he fika 19 ko ia Kolofoʻou e laini tataʻo. He konga ia e ngaahi ngāue te mau sio ki ai mo ʻEva Mafi mo e timi, ke fakaleleiʻi ʻemau malaʻe. Takai pē fika 19 ia ʻo tataʻo e mita 5 ki he laini tataʻo. Mālie ʻaupito ʻaupito e ongo vaʻinga ko eni. Kick off pē, afe pulu ia mei heʻene ʻalu ki muʻa ʻo kiʻi vilo fakaholomui. Ko eni, tataʻo ko eni, tataʻo e mita 5 ki he laini tataʻo. Kae kehe, sikalamu ko eni te feinga fakafekiki atu pē ki ai ʻa Kolofoʻou. Tali ia ʻo tuku ki lalo. Toʻo hake, touchdown ia Kolofoʻou. Tautea pē fakamaau ai ʻa Kolofoʻou. ʻIkai ke tuai e mavahe ko ia mei he ruck. ʻAkahi mai ia e Sopu, holomui foki e fika 7 ko ia Kolofoʻou. Kiʻi takai atu pē mo ia ʻi loto malaʻe. Aʻu mai ki he laini mita 10. Kei kalo mai pē fika 7. Kau eni fika 7 vaʻinga mālie moʻoni ʻa Kolofoʻou. Fakafoki atu mai ki loto ki he fika 6. Toe fakafoki mai. Ko e 7, siʻisiʻi ʻapakihikihi. Ko ena mono atu pē ki he fika 6. Fika 5 toki, ko ena toki aʻu moʻoni ki he laini tataʻo. 5 Kolofoʻou ki he 0 e Sopu Sharks. Ka ko e senior eni ʻa Kolofoʻou ʻakahi e pulu ʻo hū. 7 ʻa Kolofoʻou, 7 he taimi ni ki he halakai ʻa Sopu. Teuteu mai ʻa Samson, pea mo Hihifo 2. ʻE hoko mai ai pē ʻa Toloa. Tolopu māʻolunga atu ʻa Kolofoʻou. Hifo pē he laini mita 10 kae ʻikai ke kakato e mita 10. Hifo pē mita 9. Ko ʻenau foki mai ʻo tau toe fekiki fakamaau ʻa Kolofoʻou. Tepi ai ʻa Sopu ʻi he laini halfway. Kei taki ʻa Kolofoʻou ko e 7 ki he 0 e Sopu Sharks, fika 2. Tepi mono atu ki he fika 7. Hangatonu atu, mole pulu ia. Takai mai pē mo e timi ʻa Kolofoʻou, ʻi feinga tami pē ka ne huʻi mai. ʻIo ko ena te nau lova. ʻE, ko ena motu mānava, ko e fika 19 ai pē. Ko ena, heke atu ai pē he mita 5 ki he laini tataʻo, meimei aʻu pē ki he laini tataʻo, offload hake. ʻE feinga atu ke toʻo mai pulu. Fafakiki atu ʻa Kolofoʻou, takai atu ai pē ki he veʻe laini tataʻo ai pē. Toe pē ena ha mita ʻe 2. Ko ena, ohofi atu e laini tataʻo. Meimei pē, mono atu pē ki he lalo kolo. Toki aʻu moʻoni e fika 19 ki he laini tataʻo. Tataʻo e mita ʻe 5 ʻanenai. Toe ʻai ʻene foʻi lele mālie, meimei aʻu ko eni toki fakaaʻu pē he fika 19. ʻUnu ki kai ko ia ʻa Kolofoʻou. 12. Toe ʻaka fakahū. ʻIa. Tataʻo loto kolo ʻoku hala e ʻaka ia. Tō mai pē kai ko e 12 ki he 0. Kamata mai ʻa Kolofoʻou mei laini halfway, tolopu māʻolunga mai. Hifo atu maʻu e fika 16 ki feinga lakulaku mai e Sopu Sharks. Takai mai loto malaʻe, kalo atu ki loto. Holomui mai, toe offload mai pē ʻa Sopu, ʻio. Ko e timi iiki ʻa Pakihikihi eni ʻa Sopu. Laku atu. Feinga takai mai. Tuku hifo ki lalo. Sopu fika 2. Kaihaʻasi ʻo pulu ʻe Kolofoʻou. Tauteʻe fakamaau ia Kolofoʻou. ʻOku ʻikai ke vaʻinga e pulu he kelekele. Pea toe ʻofisaiti. Tepi mai pē ai ʻa Sopu, ʻai e foʻi ʻaka fakatō ka nau tuli ki ai. Holomui foki ai ʻa Kolofoʻou ia. Takai atu. Huʻi hake mo e fika ʻuluaki. Ifi fakamaau naʻe nokoni. Kei tuʻu maʻu pē kakai ko e 12 Kolofoʻou ki he 0 e Sopu Sharks. Ko te nau foki mai ai ki he sikalamu. Pulu ia e Sopu Sharks fika 2. Tauteʻe fakamaau ia Kolofoʻou. ʻIkai ke ne kau ke matuʻuaki sikalamu. Tepi pē e Sopu Sharks. Lako mai. ʻI taimi, tolongi lōloa mai. Haʻu ia ʻo meimei ʻauti. Ifi fakamaau, tauteʻe fakamaau ia Kolofoʻou. Tautea ko eni ʻoku ofi atu ʻi he laine mita 10. Pe ko e vahaʻa ko e laine mita 10. Mita 22 ko ia Kolofoʻou. Tepi pē ʻa Sopu. ʻAi ki he feinga ʻaka fakatotolo. Holomui atu pē ki ai ʻa Kolofoʻou ʻo maʻu e pulu. Tautea fakamaau ai ʻa Sopu. ʻAlu lova atu pē ai ki he laine tataʻo. Hangē naʻe ʻikai ke maʻu lelei. ʻIo, ʻo tataʻo. Tukituki pē timi iiki ko ia ʻa Sopu ʻo aʻu ki he laine tataʻo. ʻAkahi ʻoku ʻikai ke ola lelei. ʻOsi ifi foki he taimi kakato mei tuʻa. Tō ia e kai, ko e 12. ʻIo, tau mālōlō ai pē, kei taki ʻa Kolofoʻou, ko e 12 ki he 5 ʻa Sopu. Ke teu mai, ke vaʻinga hono hoko, Kento, pea mo Hihifo. Tau teuteu ai pē ai ki he konga hono ua. Timi ko ia ʻa Sopu Sharks, Paulu Kivalu ko e kapiteni, Maʻu Taufa, Ula Paletuʻa, ko Dave Fatafehi, ʻIsitolo Hefa, ʻAkuila Feʻiloaki, ko Henele Fesiʻihoi, Watesoni Kalonihea, ʻAvoki Naufahu, Sisilili Pauʻu, ʻOfeina Kivalu pea mo Siua Leni. Timi ko ia Kolofoʻou, ko Uate Moala, Latu Manu, Foti Kalonihea, Uikilotu Pousini, Sebastian Afeaki, Roki Taukeiʻaho, Penaia Tupou, Uili Tupou, Mosese Foliaki, mo Paea Hafoka. Tau foki mai ʻo maluʻi atu e Kolofoʻou ʻi he tafaʻaki fakatonga. Kei taki pē ʻa Kolofoʻou ko e 12 ki he 5 ʻa e Sopu Sharks. Fika 2. Taimi pē. Heke mai mo e pulu, nounou ʻi loto. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa ia. Tonu pē fakakaukau ai. ʻIkai ke taimi e headgear ko ena ʻa Sopu. Ua ma pē meimei hangē pē ha foʻi flat pass ia. Kiʻi oma mai e headgear ko ena ʻa Sopu ko eni, ko ia pē fakamaau naʻe kiʻi ʻengikolo ki muʻa. Paasi muʻa ia, te nau sikalamu leva kae pulu ia ʻa e hafe ko ia Kolofoʻou. Toʻo hake, tolongi mai ki he fesi. Fesi naʻe kiʻi feinga helekosi ai. Nounou ki he kapakau, mālohi e kiʻi paasi ko ia. ʻAlu e pulu ia ʻo ova ki he laine ʻauti. Nau lova hake pē taimi ni pea mo hekea pea Sopu. Laine mita 10 ko ia ʻo Kolofoʻou. Toʻo mai Kolofoʻou. Kalo mai ki loto. Afe mai. ʻOku knock on e pulu ia. Pea fakamaau foki mai ki he sikalamu. Feinga paasi atu e timi ko ia Kolofoʻou. Fakafoki mai ki loto. Kalo mai, holomui mai ki he fika 15, toe kalofi atu. ʻI taimi pē ua e tautea. Tautea, fakamaau ai e timi ʻa Sopu. Toe ʻange mo e kāti engeenga ko e tali māʻolunga. Pau pē foki pehē, kiʻi kauleka iiki, ko ʻene nounou ange, ko e feinga ko ē ke tali ʻi pau pē ke kiʻi hē ki ʻolunga. ʻE lava ke tuhu hifo, fakafukau sainiti ko ena Kolofoʻou. ʻAi mo e fetongi e timi ko ia Kolofoʻou. Atu ki he tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Tolonga mai ki loto. ʻAkahi mai, lako mai timi ko ia Kolofoʻou. Holomui mai ki ai. ʻE kiʻi feinga offload. Lako mai ki ai pea mo Uikelotu Posini. Fakafoki atu Kolofoʻou ki he tafaʻaki fakahihifo. Lako atu Uate Moala. ʻAlu atu pē ki he kapakau. Feinga atu Sopu ke taʻofi ka ʻikai lava taʻofi. ʻA e fika 8. Paea Hafoka. Toki tuhu hifo pē ai ki he laine tataʻo. Hono ke kai ko e Kolofoʻou 17, ki he 5 timi ko ia ʻa Sopu. Fika 8 ʻa Sopu, kiʻi mālōlō mai ki tuʻa. Makai, ʻakahi, ʻei, ʻakahi pē ʻo hū. Tonu ʻaupito ʻa Uate Moala. Te pē ko e talēniti eni ʻo Uate Moala. Ke pukepuke, fika 7 ko ia Kolofoʻou. Mau, ʻai ke toko ono. Lea. Lea, ia te toko ono. Mālō. Hono ke kai ko ia ʻo Kolofoʻou ʻo 19 ki he 5, tolopu māʻolunga atu. Holomui atu ki ai e suipa ko ia Sopu. Taʻofi kiʻi pē mei aʻu ki he laine tataʻo e foʻi tolopu ko eni. Tali atu ki lalo, maʻu pē ia Kolofoʻou. Kiʻi feinga saisaiti, monoʻi atu. Ka pē fakamaau ʻe paasi muʻa. Ko e te nau foki mai ki he sikalamu, kae pulu ia ʻa Kolofoʻou, naʻe ʻuluaki paasi muʻa foki, knock on foki ʻa Sopu. Ko ia pē fakamaau foki mai ki he ʻuluaki maumau lao. Takai atu pē ʻe Kolofoʻou e tafaʻaki fakahahake, ʻuluaki taukei ʻaho. Pea fakamau foki mai ki he sikalamu. Pulu ia Sopu Sharks. Fika 2. Tekelekele atu e kolo foʻou ia sikalamu ko eni, toʻo mai pē ia Sopu. Feinga takai mai ki ai, foʻi ʻaka fakatō. Ko eni kuo tuli mai ki ai kiʻi kapakau ko ia ʻa Sopu. Toe ʻano fuʻu sokaʻi ka nau lova mai ki ai. ʻI afe atu ki he laine mita 10 toki toʻo e pulu. ʻIo, offload atu ko eni, ko e talavou eni pea mei he Sopu Taufa. ʻOiauē. Ko e ke siʻi tukuange pē ke lele, ē. Homo e pulu ia. Ko e tali māʻolunga. Fika 5 ko ia ʻa Sopu, matāpule ko ia ko ʻOfeina Kivalu. Mo e tautea ʻi Tataʻo loto kolo. 12 ai pē ki he 19. ʻIa ko e ikuna kolo foʻou, ko e 19 ki he 12 e timi ko ia ʻa e Sopu Taufa Hau. Ko ia te tau teuteu atu pē ki he vaʻinga fika 4, Saint John Marist, pea mo e Hihifo 2. Saint John Marist, Saint John's Marist, pea mo e Hihifo fika 2. Maluʻi mai timi ko ia ʻa e Saint John's Marist ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Timi ko ia Hihifo fika 2 ʻa e tafaʻaki fakatonga. Tolopū māʻolunga atu ʻa e Marist. Saint John's. Fakafoki mai ki loto kae noko ʻeni e pulu. Pea fangatua ke nau sikalamu, kae pulu ia Hihifo fika 2. Foki mai ki he sikalamu ko ia, pulu ia ʻa Hihifo fika 2. Takai mai hafe, toʻo hake, mono mai. Senitā. ʻI he taimi ko eni ʻakahi fakatō. Holomui mai ki ai e Saint John's Marist. Takai mai e Saint John's, toʻo e pulu, tuku hifo ki lalo. ʻI lakulaku atu e timi ko ia ʻa e Saint John's Marist. Holomui atu. Takai atu ʻa Hihifo, fakafepakiʻi. Tali ai pē ai, feinga ke tuku ki lalo. Laku atu e timi ko ia ʻa e Saint John's. Kelo. Malisi ena. Tali atu ki lalo, tautea fakamaau ia Hihifo. Ko e tali māʻolunga. Kei malanga pē ko e tauʻaki noa. Tepi pē Saint John's. Laku mai. Feinga kalo atu ki loto. Offload atu pē timi ko ia ʻa e Saint John's. Tuku atu. Kelo ena, toe fakafoki mai. Tauhoaʻi pē ia e Hihifo fika 2, feinga ke tuku ki lalo. Toʻo hake ia Saint John's. Feinga ke vilo atu ki muʻa. Tuku ki lalo, toʻo fakavave mai pē ia. Tali pē tuku ki lalo. Laku mai Saint John's. Tolongi lōloa mai, kiʻi tami. Hū ia tai pē. Hangatonu atu, aʻu ki he toko ua, tuku ki lalo. Fakatataʻo. Fuofua poini ia. nima ʻa e Saint John's Marist. ʻE Noa Hihifo, toe ʻene ʻaho fakahū. Hakahi, ʻalu atu ʻo hū. Mālō pē ʻene hē tolo atu he funga crossbar. 7 ki he 0. Tolopu māʻolunga atu ʻa e Saint George. Maʻu pē ʻe Hihifo fika ua. Takai ʻe he tafaʻaki faka-Hihifo. Nono ʻe pē ki he kapakau ka nau kiʻi feinga tuku taʻataʻa mai ai. Toe kalofi mai pē kapakau, mona mai ki loto. Senitā, fakafoki mai. ʻI ai e fesi, toe mona ki kapakau. Maʻa lahi ʻaupito e muimui pulu. Toe toʻo mai, laku lōloa mai ʻosi ʻatā ʻaupito pē ʻa e tafaʻaki fakahahake ia. ʻIkai ke toe felave. Aʻu atu pē ʻa Hihifo ki he laine tataʻo. ʻIate au ko Sione Lelenoa. ʻO tataʻo ai ʻa Hihifo fika ua. Taimi pē ka ʻakahi ʻo hū. ʻUnu hake Kaiona, māhanga ko e taʻoki fitu. 7 ʻa Hihifo, 7 mo e Saint John's Marist. Tolopu māʻolunga atu ʻa Hihifo. Holomui mai ki ai Saint John's. Maʻu atu ki ai pē tauhoa. Tuku ki lalo kae tautea e fakamaau ʻa e Saint John's, ko e ke tukuange pulu. Ko e tekoloʻi pē. Faingamālie. Tukuange pulu. Hoko atu e vaʻinga tepi pē ʻa e Hihifo. Kami, afe ki loto. Nau tuku taʻataʻa atu pē. ʻE au toki tautaofi mai ʻa Kafa Vaea mei he lalo kolo. ʻUnu hake Hihifo 12, teʻeki ke lau ke meʻa fakahū. Hihifo fika ua eni, pea mo e Saint John's Marist. Tataʻo lalo kolo pē ia, ʻakahi ʻo hū, ʻunu hake Kaiona 14 ki he 7. Kae ʻunu hake ʻa Hihifo 14 ki he 7 ʻa Saint John. Tolopu kamata mai Hihifo. Toe feinga volipoloʻi pē ʻe Hihifo ʻa e pulu ki loto. Toe takai mai ʻe Sokaʻi. Fakafoki mai he tafaʻaki fakahahake. Hangatonu atu. Tautea e fakamaau ai ʻa Hihifo. Fiemaʻu ke tekoloʻi, tukuange pulu. Pea ke toki tuʻu hake ʻo toe toʻo, ē? Tautea ko eni mākaʻi pē ia. Saint John's Marist, ʻakahi ke ʻauti ia. ʻAlu, ʻalu atu e pulu, ʻalu atu e pulu. Kae ʻikai he loto laine tataʻo, toʻo mai pē ʻe Hihifo. Takai mai. Haʻu atu ki Saint John's, puke. Kiki ʻo feinga ke haʻaki lalo. Ke maʻu pē ia ʻe Hihifo. Tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, tuku hifo pē. Feinga atu ʻa Hihifo ke vaʻinga e pulu. Takai atu, toe fakafoki mai ki loto malaʻe. Haʻu ai pē tafaʻaki fakahahake. ʻE maʻu pē ia ʻe Hihifo, kau pē fakamaau naʻe nokoni. Ko ia te nau sikalamu ai, kae pulu ia ʻa e Saint John's Marist. Ifi mai taimi kakato mei tuʻa. Kei taki ai ʻa Hihifo. Ko e 14 ki he 7. Kātaki, 21 ki he 7. Tuku ʻe te pulu ki loto, toʻo hake pē hafe. Feinga tami pē Veesi ka ne toki maluʻi atu. Ko ena kuo tafoki mai ki ai e kapakau. Toe haʻu mai pulu numela 5. Takai atu e kelo. Toʻo pē ki taitaimi. ʻAlu atu pē tafaʻaki fakahihifo. Nau ʻalu pē ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻauti. Ife pē ʻa Fangatua, nau mālōlō ai pē. ʻOi, tā ko e 14 ki he 7. 14 Hihifo ki he 7 ʻa e Saint John's Marist. Hili e vaʻinga ko ia ʻe hoko mai ʻa Fasi Maʻufanga, Toa ko Maʻafu. ʻAte ʻi ho Spartan, Liahona 2. Vaini Town, Superstar ʻuluaki. ʻA ia ko e ngaahi vaʻinga ia ʻe hiva ʻi he ʻaho ni. Kei fakafofongaʻi atu ʻe he kōmiti. He taimi ni tau pē ko e ʻa e talitali lelei kimoutolu ki heʻetau ʻaho hono ua. Timi ko ia ʻa Hihifo ʻoku ʻi ai ʻa Kofiki, fika 21, 17 ʻa Sione Lelenoa, 10 ʻa Kafa Vaea, hake ai Sofilisi, fika 7, 14 Ray Manupuna, 15 ko Soane Langi, 9 Mulinuʻu Tuineau, 11 mai ʻa Kanavale Sekona, 22 Siate Langi, 13 mai ʻa Nela Afemui, fika 3 ko Siupeli Taholo. Timi ko ia ʻa Saint John's, 13 mai ʻa Peni Tafea, 12 Tominiko Leone, fika 5 ko Meteli Taufa, fika 7 ʻa Lepolo Lepolo, fika 11 ko Vehi Kioa, 6 ʻa Leki Palavilala, Lemeki, ka ko eni kuo kamata e vaʻinga. Holomui mai ki ai ʻa e Saint John's Marist. Takai mai ʻi he veʻe laine ʻauti fakahake Mona Loto. Holomui foki ai e kau fōueti ko ia ʻa e Saint John's. Haʻu pē he fakamaau laine ʻauti naʻe ʻauti e pulu. Ko e timi ko ia ʻa e Marist, ʻa Saint John's, 15 ko Lātū Vailala, ʻuluaki ʻa Nio ʻUlavalu, fika 3 ko Setifani Kava, Kama Kataki, 18 mai ʻa Faransisi Pahulu, fika 8 ko ʻUnaloto Taulava. Laka e timi ko ia ʻa Hihifo. Haʻu ai pē pulu ki tuʻa ʻauti. Foki mai ki he laine ʻauti. Pulu ia ʻa e Saint John's Marist. Tolongi mai pulu ki loto. Pea fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu e tolo pulu. Kei taki pē ʻa Hihifo 2, ko e 14 ki he 7. Foki mai ki he sikalamu. Kalo mai pē ʻa Hihifo, nau tuku tatau. ʻAlu atu pē ki he laine tatau, tatau. Takai atu ki ai e fika 17. ʻIo, ko eni toe fakafoki mai pē ki he fesi. ʻUnu ke kai ʻo 19. ʻAkahi, vilovilo atu tau e pou hala. Tuʻu mai pē kai ko e 19 ki he 7. 19 ki he 7. Foki mai ki he laine hāfoi ke kamata mai e timi ko ia ʻa Hihifo. 19 Hihifo ki he 7 ʻa e Saint John's Marist. Laveʻi mai pē ki loto. Toʻo mai pē Hihifo. Takai mai, aʻu mai ki he laine mita 10 kei vaʻinga mai pē Hihifo. Hihifo, tolo lōloa mai mei ai ki tuʻa ki he kapakau. Takai mai, naʻa lova mai ai pē ka ke toe felave. Veʻe vave ʻaupito, ʻaupito e fika 9 ia ʻa Hihifo. Naʻa toe lova atu pē ki lalo kolo ʻo taʻo. ʻUnaki e kai ko ia ʻa Hihifo 24 ki he 7 ʻa e Saint John's Marist. ʻA ia mo e fetongi loto timi ko ia ʻa Hihifo. ʻAkahi atu ʻo hū. ʻUnaki e kai ko ia ʻa Hihifo 26 ki he 7. Foki mai ki he laine haafe ke kamata e timi ko ia ʻa Hihifo. Tolopu māʻolunga atu ʻa Hihifo, tafaʻaki fā Hihifo, hapo mai pē ia ʻe Saint John's. Tolopu mai ki loto, ʻikai ko ha laku lelei eni, paasi lelei eni. Pea fakamaau naʻa foki mai ki he sikalamu, kae pulu ia ʻa Hihifo 2. Takai atu ki loto, toʻo mai. Hika ʻaki ki lalo. Tautea pē fakamaau ʻe Saint John's, tali māʻolunga. Kalo atu pē ʻa Hihifo. Fakafoki mai. Fesi, tolongi mai ki he senitā, ʻio, aʻu mei he suipā ka ke ne maʻu lelei pulu. Pea fakamaau ʻena knock on. Hangē naʻe knock back pē. 26 ki he 7. 26 Hihifo, 7 ʻa Saint John's Marist. Foki mai ki he sikalamu. Pulu ia Saint John's. Tuku atu e pulu ki loto e haafe. Takai atu toʻo hake ki heʻene fesi. Taimi pē fesi ke ne ʻakahi māʻolunga atu e pulu. Hifo laine haafe, teka atu ai. Holomui hifo ki ai ʻa Hihifo, ka kuo vave ʻaupito tuli ki ai ʻa e Saint John's. Naʻe toe kiʻi lova mai e tafaʻaki faka-Hihifo, ʻakahi fakatō mai ki fesi. Takai atu pē fesi e tafaʻaki faka-Hihifo, offload mai ki heʻene kapakau. Tali pē feka pē ai naʻa feinga ke tukuʻi ki tuʻa ki laine ʻauti. Offload mai. Tonu ʻaupito e paasi mai timi ko ia ʻa e Saint John's. Takai atu. Toʻo mai, tali pē atu ki lalo. Ifi atu mo e taimi kakato mei tuʻa. Tautea fakamaau ʻe Hihifo. Tepi pē ʻe Saint John's. Kei vainga pē pulu toʻo hake lako mai ki loto. Tautea pē fakamaau ʻa Hihifo. Kei taki pē ʻa Hihifo ko e 26 ki he 7. Tepi pē kae hū atu. Toki tuku hifo ki lalo ʻo tataʻo. Kei taki pē ʻa Hihifo ko e 26 ki he 12, teʻeki ke lau ki ai meʻa ka fakahū. 26 Hihifo ki he 12 ʻa e Saint John's. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga ʻo hala. Tuʻu mai pē kai ko e 12 ki he 26. Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga fika 4. Fika 5 ko e Toloa Old Boys. Pea mo e Timi ko ia ʻa e Houma Tigers. Fefeka e talitali lelei pē ʻa Kevin Lea. Hoko atu pē ʻetau feʻauhi toko fitu ki he ʻaho hono ua. Mālō Kevin. Mālō ʻaupito pea ʻoli. Tau teuteu atu pē tautolu ki he vaʻinga hono hoko. Timi ko ia Houma pea mo e timi ko ia Toloa. Toloa Old Boys. Drop māʻolunga mai, toe tuli atu pē Toloa, tepi mai ki mui. Foki mai ki ai ʻa Sione Tafelungakise. ʻA hono sokosoka ia, toki tō mai ʻe Sonasi. Toe tuku mai ki tuʻa ki he kapakau, fika 12, toe fakafoki atu ki loto, kau toʻo atu e fika 2 ko ia Houma. Toʻo ia pē Houma, offload atu ki he fika 12. Laku atu Houma ki loto. Heni pē fika 5. Kae ke maʻu lelei he fika 4 ko ia Houma. ʻA hono ʻakahi atu e Houma, ʻalu atu māʻolunga pē pulu ko eni. Foki atu ki ai ʻa Toloa. Toʻo pē ia e leʻo kolo ko ena Toloa, ʻo takai atu e tafaʻaki hifo. Nau tuku tataʻo mai ai, falaka mai laine mita 10, toki tuku hifo ki lalo, foki mai Toloa. Tei koloʻi, ʻolunga e fuka fakamaau laine ʻauti, ʻauti. Te nau laine ʻauti ai, pulu ia ʻa Houma. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi loto mita 10 ko ia Houma. Fakamaau sikalamu, tolongi pē Samisonasi, takai ia tai pē tafaʻaki fakahifo, nau toki tuku tataʻo atu ia ʻi ka ʻoku ʻikai pē ke toe maʻu atu e timi ko eni ʻa Houma, ʻa Sonasi, kae aʻu ai ʻa Soni ia ki he laine tataʻo. Fuofua poini ia he vaʻinga ko eni. 5 Toloa. ʻIkai. Toe fakafoki mai fakamaau hangē naʻe homo. Hangē naʻe homo e pulu ia. Feinga atu ko ia Sonasi ke lomiʻi hifo laine tataʻo. Pulu ia Houma. Mita 5 ki laine tataʻo ko ia Houma. Tolongi atu ki loto. Toʻo mai pē ia ʻe Houma. ʻA hono tei koloʻi homo pulu pē fakamaau hoko atu pē vaʻinga. Feinga atu ʻa Houma. Takai atu he hafe. Laku mai pē ʻa Houma ia. Kae ke maʻu lelei fakapaasi mai Toloa ia. Fute atu, toki tuku hifo e mita 5. Nounou. Takai atu ki ai Toloa. Laku mai pē fika 14. Tolo fakalaka mai pē. Kae ke maʻu lelei e Tafelungaki. Toe foki mai pē ʻo toʻo. Ka ne saiti atu takai mai pē. Hafe atu ki loto, tei koloʻi, tuku hifo ki lalo. Kiʻi offload ia ki loto ki he fika 14. ʻIkai ke lava e timi Houma ʻo taliʻi e lele fefeka ko ia e fika 14 Toloa. Aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo. 5, te ke lau ki ai ka fakahū meia Sonasi. ʻAkahi ʻe Soni ʻo hala. Tumau e kai ko e 5. 5 ki he 0. Soni, tolopu māʻolunga mai ʻa Soni. Toe tuli pē Toloa maʻu. Nau offload mai, laku mai ki loto kia Sonasi. Haʻu pē ki he fika 12. Kae ke foʻi paasi ko eni, fuʻu māʻolunga. ʻA ia ko Sione Taufeʻungaaki foki ko e kiʻi pukupuku. Ka ko e foʻi paasi ia ʻoku hē mai ia māʻolunga. Teka mai pē ʻo ʻauti. Pea toki nau line out ki he pulu ia Houma. Fika 12 ko ē Houma. ʻE lī atu e pulu ki loto. ʻE line out ko eni. Tepi pē ia ʻe Naisa. Paasi atu kia Sonasi, Sonasi ki he fika 14. Pampa ʻe he tokotaha. Lako atu ai pē, fika 15 ena, 15 ki he 22. Takai atu ai pē ia ʻe Taufeʻungaaki e tafaʻaki fakaifo. Toki fakafoki mai ki loto. Lomiʻi foʻi pō tataʻo. Mālie ʻaupito e ngaahi tekiniki ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Sonasi hono fakatangaʻi ʻa e tokotaha line out ko eni ʻa Houma. Te u ne lī atu e pulu kia Kaila Soni. ʻOleva, ʻoleva. Kae kehe. Haka hia hala, tuʻumaʻu e kai, 10 ki he 0. Foki mai ki he halfway. Kamata atu e vaʻinga mei ai. Hapoʻi lelei pē ia, fakafoki mai, Houma, kae kehe maʻu lelei, noko ni ai e fika 10 ia. Pea toʻo mai pē ia ʻe Naisa. ʻAkahi mai ki mui ka nau toki tuku tataʻo mai ki ai. Toʻo e pulu ni Mafua, foki mai ki ai Houma, toʻo mai pē he fakafoki mai Houma. Feinga takai mai kau te koloʻi fefeka pea tuku ki lalo. Lako atu Houma ki loto, offside, tauteaʻi, tauteaʻi, tauteaʻi fakamaau ʻe Toloa. ʻIo, toe fakamatalaʻi atu kia Sonasi mo meʻa. Tepi pē ia ʻe fika 15 Houma. Tuku atu ki he veʻe halfway. Kakato ai pē konga ʻuluaki. Toloa 10, Houma 0. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni, ko ʻetau vaʻinga fika nima eni. ʻI he efiafi ko eni Kolomotuʻa Sevens. Fakamālō ai pē ki he kōmiti ʻakapulu ko ia Kolomotuʻa. Angalelei fakapaʻanga kae malava ko ia fakamafola atu ʻetau efiafi Kolomotuʻa Sevens, ʻa eni kamata ʻaneafi. Hoko mai pē ki he ʻaho ni. Ko e toe pē fainolo ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻaneafi foʻi vaʻinga ʻe 26, ʻaho ni toe foʻi vaʻinga pē pea mo ia ʻe 26. Fetongi malaʻe ai ʻa Toloa kae pehē foki timi ko ia Houma. Maluʻi mai Houma tafaʻaki fakatokelau. Toloa, nau ʻi he tafaʻaki fakatonga. Houma, teuteu ke nau kick off atu. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, hapoʻi lelei pē ia ʻe Sione Taufelungaki. Offload mai kia Sonasi, fakafoki mai ʻe Sione ki tuʻa ki he tafaʻaki fā hake. Nau toki tuʻu tataʻo atu e fika 15 ki pop-up hake pē ki he 12. Toe fakafoki atu ki loto, toʻo mai he Houma. Takai mai pē he fika hiva ko ia Houma. Nau te koloʻi fefeka pē ia ʻe Taufelungaki, tuʻu hifo ai pē. Tohoʻi mai pē ki tuʻa ki he line out ʻo ʻauti. Soni, line out vave pē. Teuteu ke nau line out ai. Pea laine mita 10 ko ia Houma. Sonasi. Pulu ia Toloa. Toloa. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Naisa. Lako atu pē ki he 14. Takai atu. Hao atu e tokotaha. Kei futi atu pē fika 14 ko ena Toloa. Tuku atu vaʻinga. Veʻe laine mita 22. Takai atu ki ai. Toʻo atu pē ia ʻe he fika 10, lako atu kia Soni, Soni ki he 15. Tuku atu pē ki tuʻa ki he kapakau kia Taufeʻungaʻaki. Toe fakafoki mai. Toloa. Lako mai, 14 ena. Toe fakafoki atu ki loto ki he fika 10. Saiti atu ai pē. Feinga lako atu ʻa Toloa ke tavaku ai hifo. Toe fakafoki mai Taufeʻungaʻaki kia ʻAsi. Lako mai kia ʻAtonaisa. Tatai Lakepa, naʻe ʻikai ke helekosi ai ka ke maʻu lelei fika 14. Toe feinga mai Toloa ke nau tō e pulu. Tuʻu ake fakamālō mai timi ko ia Toloa. Tolo fakalahi ki tuʻa. Kia Taufeʻungaʻaki, tavaku ai hifo. Tā ki tuʻa, afe mai ki loto. Haʻu mai ki he tifeni ʻoi. Offload atu pē kia Naisa. Afe atu Naisa. Toe support atu pē fika 15 ʻo aʻu ai pē ki he laine taʻo tataʻo. Aʻu ʻa Toloa. Hala kakai ʻo 15, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. Lako atu pea mo e kau fetongi ko ia e timi ʻa Toloa. Hangē pē eni ha foʻi timi kakato pea mei tuʻa ʻoku hū atu ko ē ki loto, fakatokangaʻi atu ko Manase Pōnove. ʻE foki ʻa Huihui. Fetongi atu pea mo Houma. ʻE ko Huihui foki, fakafofongaʻi atu e timi. Sonasi, pea mei he halfway, tolopu māʻolunga atu. Toʻo mai pē ia ʻe Houma, hangatonu mai. Tali pē atu ki lalo. Toʻo ia ʻe Toloa. Mole pulu ki Toloa. Lako mai pē ʻa Toloa, tukuʻi mai pē kia Huihui, takai atu pē Huihui, fika 13. Aʻu atu pē ki he laine tataʻo. Tataʻo. Toe aʻu e timi ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. Laka kai ʻo 20, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. Sonasi, ʻakahi māʻolunga atu ia hala. 20, timi ʻa Toloa Old Boys, ki he 0 e timi ko ia Houma Taika. Sonasi. Ko e toko taha e kau vaʻinga ko ia Houma. Tō atu ʻi loto malaʻe. Ko ena, toki fakangofua atu ʻe Soni Anderson Sam ke kamata e vaʻinga. Sonasi. Tolo māʻolunga atu. Tepiʻi hifo pē Toloa. ʻIkai ke mita ʻe 10. Foki mai pē ʻa Houma, tepi pē mei halfway. Tali fefeka. Homo pulu ia. Toʻo atu ia ʻe Pōnove. Manase. Tukuʻi atu ki he fika 23 na. Takai atu ta fakafai foki hao pē fika 23 ko Toloa. Fakafoki mai ki loto. Toloa. Afe atu pē ʻa Toloa ia. Haʻu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻA e kakai ʻo 25. 25 ki he 0. ʻAkahi pē ia ʻe Soni. Tau ia he fuʻu pou ʻo hala. Tuʻu mai kai 25 ki he 0. ʻO tā ko e 27. 27 ki he 0. Sonasi, tolopu nounou pē. Hapoʻi pē ia ʻe Houma. Takai mai pē hafe toʻo. Feinga huʻi mai ka ʻosi tuli mui ʻa Huihui. Tuku hifo he laine mita 10 kia Toloa. Toʻi mai pē ia ʻe Houma. Tuku atu e vaʻinga ki he loto mita 10. Ka ʻosi kaihaʻasi mai fika 20 ko ia Toloa. ʻA e pulu. Kei hao pē fika 20 kia Toloa. Toloa. Naʻe toki tuʻu tataʻo mo e leʻo kolo. ʻIkai pē ke toe maʻu he toko taha e timi ko Houma e 20 ko ia Toloa, kae takai hifo pē ki he loto kolo tataʻo. Hala kakai ʻo 32. Kakahi pē ia ʻo hala. 21 e kaveinga Houma, tokoto he loto mita 10 ʻa Toloa. Faʻitoka ki he kau Mētiki. Pulu ko eni ʻe Toloa Old Boys, ke pulu ʻe ia, ʻa ia ko ia Toloa, Vaini. Pehē foki he timi ko ia e Sopu Sharks, fika ʻuluaki, Houma, pea mo Ngeleʻia. ʻA ia ko e pulu ʻe ia ʻoku ʻi ai e ongo timi ko eni. ʻE fakaafe kiate kimoutolu fie lava mai ko ē ke paaki halano. ʻOku kei ʻatā pē ke ʻeveʻeva mai. Soni, telio ke kick off atu. Sonasi. Tolopo māʻolunga atu ʻa Soni. Feinga kakapa atu ki he kapakau ʻa Toloa kae ʻalu ia out. Pea mo Hihifo. Laina atu vave pē ʻa Houma. Toloki mai pē Houma, hapoʻi, lelei pē ʻi loto. Havaki mai tautoa ko ia Toloa. Loto mita 10 ko ia Houma, feinga atu ʻa Toloa. Tautea fakamaau. Tautea fakamaau e timi ko ia Houma. Sonasi mākaʻi pē. Tuku ʻe te pē ki tuʻa ke laina atu tafaʻaki fakahihifo, mita 5 ke laina tatau ko ia Houma. Teuteu ke nau laina atu ai. Kakato e taimi mei tuʻa, tuku e kai 3-2. Timi e Toloa Old Boys ki he 0 Houma. ʻE tau vaʻinga fika 5. Toe tau foʻi vaʻinga 21. Toloki atu ki loto, tō lelei hifo pē ia ʻe Toloa. Feinga nau molo ai, nau lue atu. ʻAlu atu, mole pulu ia ki Houma pea mo e kakato ai pē ia taimi ikuna ʻe Toloa. ʻAki e kai ko e 3-2 ki he 0 e timi ʻa Houma. Tau teuteu atu pē tautolu ki he vaʻinga fika 6 ʻo e timi ʻa Marist pea mo Hihifo fika ʻuluaki. Pea mo e timi ko ia Hihifo, lava hake ki loto, Hihifo, tōtō hake ki loto ka tau hoko atu. Malisi, pea mo Hihifo ʻuluaki, Hihifo, tōtō hake he ko e tōmui ki loto ʻoku kau pē mo ia ki fo. Tōtō hake ka tau hoko atu. Teuteu atu pē ki he vaʻinga ko eni, ʻi he vahaʻa ko e timi ʻa Marist pea mo Hihifo fika ʻuluaki. Ko e vaʻinga eni ʻi he Pool B, ʻa ia ko e timi Marist, Hihifo fika ʻuluaki, Muʻa Saints, Vaotā Koula pea mo Liahona fika ʻuluaki. ʻA ia ko e Pool B ia. Hihifo fika ʻuluaki. Tolopo māʻolunga atu e Marist. Toe feinga atu pē timi ko ia Marist maʻu e pulu ko eni ʻi loto mita ʻe 10. Nau lakulaku mai. Kae ke hapoʻi lelei, toe foki atu ki ai ʻo fakalelei. Tukuʻi mai pē ki tuʻa kia Sailosi. Takai mai pē Lolesio Sailosi, hao mai. Takai atu ai pē ʻa Lolesio Sailosi ia. Hangatonu atu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Pakakai ʻo fitu. Vai, Kula. Tolopu atu. Toe feinga atu pē Paris ʻo maʻu e pulu ko eni. ʻAtonio. Fakafoki mai ki loto. Oneone. Laku mai pē ki tuʻa kia Lolesio Sailosi. ʻIkai pē ke fika 17 ena Hihifo. Ko e loto ia pe fakakaukau ke te maʻu ʻa Lolesio Sailosi. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ia. ʻAkahi pē ia ʻe Sailosi. Hū. Taha ki kai ʻo Tava. Tava ia ki he Noa. Kula. Tolopu māʻolunga atu ki loto mita 10. Kae ke maʻu lelei. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Marisi. Fā ai pē ʻa toutou Favea ki he kato. Kāti e ngeʻi mai pē ki tuʻa. Hangē kiate au ko Kaianuanu. Mākaʻi pē ia ʻo ʻakahi atu ki tuʻa ʻalu ʻauti. ʻA ia ko Hihifo, teuteu ke nau laine ʻauti he tafaʻaki fai Hihifo pē. Fakamaau ko ia ʻo e vaʻinga ko eni ko Toutou Favea. Hihifo. Tolongi atu. Toʻo lelei pē Hihifo ka ʻoku pehē fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu. Te nau sikalamu ai. Pulu ia Oneone. Rico. Fakamaau e sikalamu. Tolongi atu, takai mai ʻa Oneone. Hao ai pē kia Kula. Lako mai kia Sailosi. Toe takai mai pē Lolesio Sailosi. Nau toki tuku tataʻo atu ai. Lolesio Sailosi. ʻIkai pē ke toe maʻu ia e timi ʻa Hihifo ka ne toki paasi atu kia Oneone. Takai mai pē ʻa Oneone ki he loto kolo ʻo tataʻo. Taha ki he kai ʻo 19. 19. ʻAkahi pē ia hū. Taha ki he 21. 21 timi ko ia Marist ki he 0 timi ko ia Hihifo fika ʻuluaki. Tolopu māʻolunga atu ʻa Marist. Hapoʻi lelei mai pē Hihifo he loto mita 10, aʻu ki ai pē mo e tifeni ko ia ʻa Marist. Lako mai Hihifo. Feinga side step mai. ʻAno side pē hangatonu atu ki he tangata. Toʻo mai pē ia Hihifo. Toe hifo ki lalo, feinga atu ʻe Marist ke nau taʻaki e pulu. Mole pulu ia. Toʻo mai ʻe Marist. Feinga float mai, kei hao atu pē. Tukuʻi mai pē ki tuʻa kia Kula. Ene pē ne pē paasi, ka ne toki feinga float. Tuʻa ke fakamaau, fakamālie mai timi ko ia ʻa Marist. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Hihifo. Tepiʻi pē ia ʻe Kula. Tuku hifo. Toe tauteaʻi. Tausi e vaʻinga. Ui atu e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Hihifo. Haʻu ki heni. ʻAlu ki tuʻa ki mālōlō. Holomui mita ʻe 10. Kehekehe. Tepiʻi pē ia ʻe Rico. Kakapa tai pē ʻi he laine tataʻo tataʻo. 26. Teuteu ke fakahoko e ʻafa hū. 26 ki he 0. ʻAkahi pē ʻe Sailosi ʻOhala. Tuʻu maʻu pē kai 26. 26 e timi ko ia ʻa Malisi ki he 0 Hihifo fika ʻuluaki. Ko e konga ʻuluaki pē eni. Kula. ʻAkahi māʻolunga atu, holomui mai ki ai Hihifo. Nau lako mai. Feinga takai mai hangatonu ia atu. ʻOsi atu ki he toko tolu. ʻA e Marist. Mole pulu ia. ʻAsi mai tafaʻaki ko ia ʻe Marist. Toʻo mai pē ia. Feinga haʻu pē tafaʻaki vāhake. Tukuʻi mai kia Lolesio Sailosi. Tō atu ai pē ʻa Lolesio Sailosi ia ʻi he laine tataʻo, loto kolo pē. Tā ke kai ʻo tau taha. ʻAno kiʻi tukuʻi atu ki loto. Hū. 33. 33 ʻa e timi Marist ki he 0 Hihifo. Foki mai ki he halfway. Kakato atu e konga ʻuluaki mei tuʻa. Tolopo atu, feinga atu kia Kai Anuanu, mole pulu ia. Ka takai atu e timi ko ia, tautea e fakamaau e timi Marist. Tautea e fakamaau e timi ko ia Malisi. Nau lako mai. Tuku mai ki fika 17, meimei homo e pulu. Toki fakalaka mai eni he laine mita 10 pē ko ia ʻa Hihifo, feinga mai ki ai. Hihifo, lako mai pē ki fika 17, haʻu pē ki kapakau tafaʻaki fāhake. ʻOsi aʻu ki ai ʻa Sailosi. Feinga puke tuku ʻi ʻolunga. Toki tuku hifo ki lalo. Lako atu, fika 17 ena. Tuku hifo pē ki lalo, feinga atu ki ai ʻa Kai Anuanu, taʻaki mai pulu, toʻo mai pē Kai Anuanu. Tukuʻi mai ki tuʻa, ʻosi offload atu, nau toki tuku tataʻo atu. Aʻu atu ai pē ʻa Marist ia, ʻi laine tataʻo. ʻAlu hake kai ʻo 38. Te ke lau ki ai ka fakahū. ʻAkahi pē ia. Hē atu foʻi ʻaka ko eni tuʻa pou ia hala. 38. Ko e mālōlō ia ko 38 ʻa e timi Marist. Ia 0 ʻa e timi ko ia Hihifo fika ʻuluaki. ʻE fakamālō ia pē ʻetau ngaahi sponsors, ko e Komiti Akapulu ko ia Kolomotuʻa, pehē foki High Commissioner Nuʻusila ki Tonga ni, Tonga Sport Association, ʻIunioni Akapulu ʻa Tonga, Kautaha Keipolo ʻa Tonga, Pangikē BSP, ko e Sikaiola Motors, ko e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, pehē foki e tangikē vai ko ia MJ Water Tank, pea mo e WCCC, Women and Children Crisis Centre, pea mo e kautaha langa ko ia Puloka Construction. ʻA ia ko e ngaahi kautaha sponsor ia ʻoku nau fetākinima fakataha. Kae malava ʻo fakahoko ko ia e feʻauhi toko fitu ko ena Kolomotuʻa. Foki mai ki he konga hono ua. Hihifo. Tolopo māʻolunga atu. ʻAlu atu ki he mita 10. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Sailosi. Mei he timi Marist. Naʻe lako mai, tolo fakalaka mai ki loto. Feinga vaingaʻi mai e timi ko ia Marist. Haʻu ai pē nautolu ia. Tukuʻi mai ki he kapakau tafaʻaki fāhake. Feinga takiʻi mai. Tuli mai ki ai ʻa Hihifo. ʻIkai ke ne maʻu lelei. Fika 21 ena ʻe Marist. Moko atu ai pē ia ʻana ki he loto kolo. Tataʻo. ʻAkahi ia hū, ʻalu hake kai ʻo 45. 45 timi Marist ki he 0 timi ʻa Hihifo fika ʻuluaki. Foki mai ki he halfway. Fatongia e talavou Fisi ko eni hū atu. Timi ko ia Marist. Fika 3 ena Marist, tō mai ki he tokangaʻi. Kae kehe, Sailosi. Tolopu māʻolunga atu, hifo hifo ʻi loto mita 10. Hapoʻi lelei pē fika 17 ko ia hifo. Nau lako mai. Faʻo paasi atu ai e fika 3 ko eni ʻa Marist, tukuʻi mai pē ki tuʻa. Aʻu atu pē ʻa Marist ia ki he laine tataʻo, tataʻo. Tā ke kai ʻo 5-0, toe ʻaka fakahū. 5-0. Kakahi pē ia ʻe Sailosi ʻo hū, 5-2. 5-2 timi ʻa Marist ki he 0 e timi ʻa Hihifo fika ʻuluaki. Kamata atu e vaʻinga. Ka ke maʻu lelei Hihifo. Teka atu ai pē ʻalu ʻauti. Laine ʻauti tafaʻaki fai Hihifo. Pulu ʻa Marist. Teuteu ke nau laine ʻauti ai. Tolongi atu ki loto, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Marist. Nau lako mai pē. ʻOneʻone, heni pē ke ne paasi kae hangatonu ia atu, kei hao atu pē ʻa ʻOneʻone. Maʻu atu e hangatonu, Rico. ʻOneʻone ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. 5-7, toe ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia ʻo hū, 5-9. 5-9 timi ʻa Marist, ki he 0 timi ʻa Hihifo fika ʻuluaki. Marist. Tolopu māʻolunga atu, tō e pulu ko eni, teka atu ai pē ia. Nau toki tuku tataʻo, tuli atu pē Marist ʻo maʻu e pulu ko eni, toe fakafoki mai ki loto. Fika 21 ena, hangatonu ia atu e toko ua, feinga offload atu ki tuʻa, toe foki mai pē Marist. Lako mai pē ki loto. Marist, fakafoki atu ki loto. Maʻu ai pē hangatonu ki he laine tataʻo, tataʻo. Ko e 6-4 ena. ʻAkahi pē ia hū. 6-6. Ala ke kai ʻe Marist ʻo 6-6. Ki he 0 e timi ko ia ʻa e Hihifo fika ʻuluaki. Tolopu māʻolunga atu ʻe Marist. Hapoʻi lelei pē ʻe Hihifo, hangatonuʻi mai. Offload atu ai pē, nau vaingaʻi mai tafaʻaki fai Hihifo. Eni pē 17, tekelele atu e toko taha, fakafoki mai ki loto, support atu pē toenga timi ko ia ʻa Hihifo, tuku hifo ki lalo. Takai atu ki ai hafe ʻa Hihifo. Lako mai. Hano kiʻi tukuʻi ki mui ka nau toki tuku tataʻo atu. ʻO Sailosi ena foki atu pē ʻi timi ko ia ʻa Marist, toʻi pē ʻe Hihifo, mole pulu ia. Toʻo mai ʻe Sailosi. Feinga saitiʻi mai, tukuʻi mai ki he fika 3. Haʻu ai pē, ka ko e foʻi laku ko ia ki ʻOneʻone ko e paasi muʻa ia. Te nau sikalamu. Mita 22 ko ia ʻa Marist. Sikalamu kae pulu ia ʻa Hihifo. Fika 2 ko ia ʻa Hihifo. Set. Tō ia atu pē. Toe fakafoki mai e toutou ke nau toe sikalamu foʻou. Ke fiemālie ki ai ʻa toutou ʻa Favea. Fakamaau e sikalamu. Toe mai pē ia ʻe Hihifo. ʻAi ko e timi foki ʻa Marist, ko ia ʻAtonio Kulitapa, Sione Kaianuanu, Loti Kauvaka, ʻOtoʻota ʻOneʻone, Mataiasi ʻOneʻone, Vaʻikula Lolesio, Sailosi Lemisio Lolesio, pea mo Riko ʻOneʻone. Tautea free kick ke fakamaau. Feinga hangatonu mai. Lako mai pē timi ʻa Marist. Kaianuanu, tukuʻi mai ki tuʻa kia Lolesio Sailosi. Takai atu pē Lolesio Sailosi tafaʻaki fakahahake. Tuli mai pē ki he fika 14. ʻIkai pē ke toe felave. Takai atu pē ʻa Sailosi ki he loto kolo. Tataʻo. Laka kai ʻo 71. 71 teʻeki ke lau ki ai ka fakahū. ʻAkai pē ia ʻo hū. Kakato pē ia vaʻinga ko eni, ikuna ʻe Marist ʻaki e kai ko e 73 ki he 0 e timi ko ia ʻa Hihifo fika ʻuluaki. Tau teuteu atu pē ki he Ikuna ai e vaʻinga ko eni, ʻe Marist, ko e 73 ki he 0 ʻa Hihifo. Tau hoko atu pē ki he vaʻinga hoko, ko Fasi Maʻufanga ia mo e timi ʻa e Toa ko Maʻafu. Teuteu pē ki he timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu pea mo Fasi Maʻufanga. Ko e fakamaau heni ko Campbell Tongotongo. Ko e seniale ena, ʻAlipate Uluiviti, tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē he timi ko ia Fasi Maʻufanga. ʻIkai ke taliʻi, ka ʻoku kei maʻu pē ʻe Fasi Maʻufanga. Tolo fakalaka mai kia Sione Toki, afe atu ki loto ʻa Toki. Toe laku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki faka-Hihifo. Tō hifo ai pē fusana lahi ko eni e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Hano kiʻi langaʻi mai, hano toki tuku tataʻo atu. Humu atu. Meimei aʻu pē kae humu. Takai mai ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Feinga pulu vave mai e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Haʻu pē ki he tafaʻaki fakahahake. Laku atu ai pē. Feinga atu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu e timi ʻa Fasi Maʻufanga ki he laini tataʻo, tataʻo. 5. 5 ki he 0. 5 ki he 0. ʻAkahi. ʻAlu atu ia hala. Tuʻu maʻu e kai 5, timi ʻa Fasi Maʻufanga ki he 0, timi Toa ko Maʻafu. Fasi Maʻufanga, tolongi atu. Takai mai pē hafe, tō mai pē pulu ko eni. Kiʻi ʻeve pē ke paasi kae maʻu pē angatonu ki he loto kolo, tataʻo. 10, timi ʻa Fasi Maʻufanga ki he 0. ʻAkahi pē ia hū. 1 ke kai ʻa Fasi Maʻufanga, 12. 12 ki he 0. Hangē pē ko eni fakaongo atu pulu ko eni. Ko e pulu sī ia, ko e Kolomotuʻa, Fasi Maʻufanga, Kolofoʻou, Sopu Sharks fika 2, pea mo Toa ko Maʻafu. ʻE ko e vaʻinga eni he pulu sī. Tolopu ko eni, ʻikai ke mita ia 10. Fakafoki mai. Ke tepi ʻe Toa ko Maʻafu. Lako mai ko e seniale ena, ʻAlipate ʻUluiviti. Kiʻi foʻou ʻe hū e hetikāti ʻa ʻAlipate he ʻaho ni. ʻAlipate. Vaʻinga atu pē tafaʻaki fakaifo, fika 7 ena, ʻalu ki fakatotolo ki he kapakau, nau toki lova mai ki ai. Foki atu ki ai Fasi Maʻufanga. Tō e pulu mai atu e tifeni ko ia ʻa Toa. Feinga atu Toa ko Maʻafu ke nau kataulaki. Kae tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIkai. Tau hala e lī e nima Kemipolo, tā ko e tautea e timi ko ia ʻa Toa. Tepiʻi pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. Nau lako mai pē nautolu ki loto. Helekosi, Sione Toki. Ko Sione Toki ena, lako atu ki tuʻa ki he kapakau, kae paasi muʻa ia. Hē foʻi paasi ko ia ki muʻa. Fakafoki mai ke nau sikalamu, kae pulu e timi ko ia ʻa Toa ko Maʻafu. Ko e sikalamu ko eni, mita 22. Konga kelekele ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Hū atu e sikalamu. Tolongi atu pē hafe. Toʻi, takai atu pē tafaʻaki nounou, tafaʻaki fakaifo. Tukuʻi atu ki tuʻa kia Luiviti. Aʻu ki he tifeni ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Nau tekelele atu pē nautolu ia ʻalu ki tuʻa ki he laine. ʻIo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa e Toa ko Maʻafu ia ki he laine tataʻo, tataʻo. Taha ke kai, ko e fuofua poini ʻa e Toa, 5 ki he 12 ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e seniale pē ena ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAlipate Luiviti. ʻAkahi atu. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ē meia Luiviti. Ko e timi ko ia ʻa e Vikings ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa Tuikepalau Filimoehala. Pea ke tolopu atu ko eni, feinga atu pē ʻa Fasi Maʻufanga ʻo toʻo mai pulu. Lako atu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ia. Tuku ia atu ki he fika 7. ʻA ia ko Solomone Fono. ʻAno kiʻi fakatotolo ki tuʻa. Toe toʻo mai pē ia e kapakau ko eni ʻa e Toa. Hangatonu mai. Feinga mai, offload mai ki he fika 17 pē ko ia e timi Toa ko Maʻafu. ʻAno ʻakahi. Foʻi ʻaka paasi. Kau hapoʻi lelei pē kapakau tafaʻaki fakahahake. Afe atu e fika 23. ʻA ia ko Paula. Toʻi mai pē ia e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Takai atu, ko e fika 18 ena ʻoku kei hao atu pē, Pauli Uasi, Pauli Uasi. Lako atu ki loto. Feinga atu ki ai. Ko e fika 7 ena, Solomone Fono. Hangatonu ia atu pē ia e Solomone, ʻano toe pop up. Kae pehē fakamaau naʻe knock on ai ʻa Solomone Fono. ʻAno tā ia laʻi vaʻe. Pea mo e tatangi atu e meʻa ifi ko ia kōmiti. Mālōlō ia e keimi ko eni, kei taki pē ʻa Fasi Maʻufanga ko e 12. Mālōlō ai. 12 Fasi Maʻufanga ki he 5. Mālie ʻaupito e kiʻi fakafepaki ko ē pea mei he timi ʻa Toa ko Maʻafu. Ko e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻa Tuʻi Filimoehala, ʻIlaisa Lātū, Tino Fakatava pea mo Pauli Uasi. Pea foki ʻa Junior Folau, Sēkope Vunga, Solomone Fono, Seluini Lavakeiʻaho, pea mo Sione Toki. Ko Veliani Lavakeiʻaho, Taniela Fanua, pea mo ʻAminiasi Vakalahi. Pule timi, Christopher ʻAli, ko e faiako Tesi Lavakeiʻaho. Timi ko ia ʻa ʻA e toa ko Maʻafu ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa Tautonga, Salesi Polo, ko Paula Fakakua Moeʻanga, ʻAlipate ʻUluiviti, ʻAisake Manofetoa, pea Fakamano Mangimangivou, pea kia Paula Tonga, Tevita Holani pea mo Fehikitaki ʻUnga, pea kia Sione Taione. Pule timi Lolohea Lātū, faiako Laisa Kava. Tolopu māʻolunga atu ʻa Sione Toki, hapoʻi lelei mai pē ia e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Hangatonu mai, offload mai. Kio Mangimangivou ena. Fakafoki atu ki loto. Tuku atu e vaʻinga. Haʻu kia ʻUluiviti. Tolo fakalaka mai ki tuʻa. Haʻu ai pē ki he fika 20 ko eni Toa. Hangatonu atu, tukuʻi mai ki he fika 23. ʻA ia ko Paula. Takai atu pē ʻa Paula ia. Haʻu ki he laini taʻo tataʻo. ʻOua. 1 ke kai ʻo 10, kei taki pē ʻa Fasi Maʻufanga. 12, 10. Toe ʻaka fakahū pea meia ʻUluiviti. ʻA ia ko e toe ʻaka fakahū. ʻIkai. Kiʻi fetoki ʻe Seniale. Kia Manu Mangimangivou. ʻAkahi atu ʻe Mangimangivou ʻo hala. Tuʻu maʻu pē kai kei taki pē ʻa Fasi Maʻufanga ko e 12 ki he 10. ʻIo. Teleu ke nau ʻaka, ke nau kamata atu e vaʻinga. Fetongi. Hū mai kau fetongi. ʻAlipate ʻUluiviti. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Seluini. Lava kei ʻaho. Hangatonu mai. Kei hao mai pē. Hao mai ki he laini halfway. ʻI heni pē ke pasi. Ka ne kei takai atu pē tafaʻaki fakahihifo. ʻAuti. ʻOlunga e fuka. Fakamaau laini ʻauti tafaʻaki fakahihifo. ʻAi naʻe humu. Lolotonga pē ʻene mohemohe atu. ʻO vale pē ʻo tō ki lalo. Te nau laini ʻauti. Pulu ia Toa ko Maʻafu. Laini ʻauti ko eni e vaha ko e laini. Tō. Takai atu ai pē, feinga atu, mita ʻe 10, takai atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Laku mai pē kia Solomone Fono, ʻene pē ʻa Mone, ka ne lomiʻi fai pē he laini tataʻo tataʻo. 1 ke kai ʻo 17. 17. 17 ki he 10. 17 ki he 10. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ʻa Latu Māʻolunga, hala. Tuʻu maʻu kai, 17 ʻa Fasi Maʻufanga, 10 e timi ko ia Toa ko Maʻafu. Sione Toki. Tolopo māʻolunga atu ʻa Sione Toke ki he tafaʻaki fakahihifo. Hangē ʻoku ʻalu atu pē ia ʻova. Fakafoki mai ki he laine hāfoi ke nau tepi mei ai. Pulu ia ʻUluiviti. Tepi pē ia ʻe ʻUluiviti. Fakafoki atu ki loto. Mole pulu ia. Ko e sikalamu ko eni, pulu ia Fasi Maʻufanga, Sione Toke. Sione Toke, tolongi atu ki loto. Toʻo pē ia ʻe Toke, nau laka atu pē tafaʻaki fakahihifo. Tuku atu ki tuʻa. Ave mai ki loto. Hangatonu mai. Toe saiti mai pea mo e leʻo kolo, Sione Toke. Hangatonu atu pē ia ki he laine tautau tatau. ʻAki kai ʻo ua. Kakai pē ia hū, 1 ki he 24. 1 ki he timi ko ia Fasi Maʻufanga, 24 ki he 10 e timi ʻa e Toa ko Maʻafu. Ke unu hake poini ko ia Fasi Maʻufanga, 24 ki he 10 ʻa e Toa ko Maʻafu. Lako mai kau fatongia ko ia Fasi Maʻufanga. Tolopo māʻolunga atu ʻa Sione Toke. Hapo lelei mai pē ia e Toa ko Maʻafu. Hangatonu mai. Tauteaʻi fakamau e timi ko ia Fasi Maʻufanga. Tauteaʻi fakamau e timi ko ia Fasi Maʻufanga. ʻOsi tepi pē ia ʻe ʻUluiviti. Lako mai pē ʻa ʻUluiviti ia. Kae ke maʻu lelei ʻe Mangimangivou. Foki mai kia ʻUluiviti. Tuku hifo. Feinga atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Mole pulu ia. Lava Keiʻaho, saiti atu. Tuku atu ki tuʻa. Mole pulu, pea mo e kakato atu e taimi mei tuʻa. Toʻo pē ia ʻe Toa ko Maʻafu, hangatonu atu. Takai atu ai pē, hao atu e kapakau ko eni, timi ʻa e Toa ko Maʻafu. ʻIo ko Fehikitaki ʻUnga. 15, 24. Ua ke pē timi ko ia Hatino, pea mo Liahona. Lava pē aka ko eni, ko e kakato ia taimi, ko e vaʻinga ʻi loto. ʻAkahi ʻe ʻUluiviti ʻo hangē ha ʻaka fakahū ko ha soka. Hū ʻi lalo e kolo ʻi lalo. Tuʻu maʻu pē kae 15, ikuna ʻe Fasi Maʻufanga ka ko e 24 ki he 15. Teuteu atu pē ki he vaʻinga hono hoko. Hateiho Spartan pea mo e timi fika ua ko e Liahona. Maʻu pē, Fomau, kamata. Ko e fakamaau ko ē ʻi loto. ʻOsi maau mai e fakamaau. Spartan, tafaʻaki fakatonga. Ko e timi fika ua ko e Liahona, tafaʻaki fakatokelau. Tolopu ko eni, fehālaaki ko e kamata pē timi e Spartan mo e fehālaaki ko ia. Tepi ai ʻa Liahona ia. Nau lakulaku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki faifo. Taliʻi lelei pē ia ʻo tekelele mai ki mui. Feinga atu ki ai e timi ʻa Spartan. Tautea fakamaau e timi ko ia Spartan. Tepi pē ia ʻe Liahona. Lako mai, ʻosi oma ʻaupito e pressure atu ko ia e tifeni. Kae kehe. Kei maʻu pē ia e timi ko ia Liahona. Toʻi pē Liahona. Lako mai ki loto kia Lisiate. Hano kiʻi fakatoʻi mai ki he kapau kia ʻOfa Taufa. Takai atu ʻe ʻOfa. ʻOsi tafe mai ki ai e tifeni. Taliʻi. ʻO ʻauti. ʻOsi ʻolunga e fuka ko ia Campbell. Campbell Tongotongo. Teuteu ke nau laina ʻo e pulu ia ʻa e Spartan. Timi ko Liahona ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa Kauata Lauaki, Niko Falatau, Sifa Fetuani, Lisiate Tuita, Salesi Manakofua, Teu Matangi, ko Filiso Nuʻu Vaiomoʻunga, pehē foki ʻa Takelesi Fatani, ʻOfa Taufa. Pea ko e pule timi, Manoa Tupou, faiako pē ʻa Luani Tuifua, ko e trainer ʻUnaloto Fai. Kae kehe, tolongi atu pē he Spartan. Lako atu pē timi ko ia ʻa e Spartan, tukuʻi atu ki he kapakau ko e tafaʻaki faifo, feinga takai mai kei hao mai pē kapakau, falaka mai laine mita 10, toki tali atu ki lalo, halfway. Offload mai ki he sapoti, kau tautea e fakamaau. Fiemaʻu fakamaau ke tukuange pulu, te mo te kolo ia ko ē. Liahona, tepi pē ʻa Liahona ia. Lako mai pē nautolu ki loto. Fakafoki atu e vaʻinga ki loto ʻe Lisiate Tuita. Tuku atu ki tuʻa ki he kapakau ko e tafaʻaki faifo. Feinga takai atu. Toe mai leva kolo, hano kiʻi fakatoʻi mai ki mui. Tautea e fakamaau. Timi ko e Spartan. Mita 22. Teuteu ke tepi ʻa Liahona ia. Tepi pē Liahona. Haʻu ai pē fika 19. Lako mai. Hūʻi atu pē Lisiate. Kei hao atu pē ʻa Lisiate ia ki he laine tataʻo tataʻo. Lisiate Tuita. Nima. Toe ʻaka fakahū. Takelesi Fatani, teuteu ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻe Takelesi ʻo hala, tuʻumaʻu e kai ko e nima. Timi ko e Spartan ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻa Sione Havilihavili, ko Sifa Vatuvei, ko Maama Tonga, Peli Balei Nataupa, Poasi Tonga, Junior ʻIloa, Fotu Filimahe, pehē foki ʻa Tāvō Kaufusi, Viliami Kātoa, Tualau ʻOfa, pea mo Latai Fanga ʻAtoa, mo Vaha Koinoa. Faiako Cliff Latu. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia. Timi ko ia ʻa e Spartan, hangatonuʻi mai. Aʻu ki he tifeni ko ia ʻa Liahona, feinga kau tavaki. Toʻo ia ʻe timi ko e Spartan. Feinga offload atu. Kei hao atu pē timi ko e Spartan. Fakafoki mai ki loto ʻosi kaihaʻasi, ka ʻoku tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Tali māʻolunga. Tautea e fakamaau e timi ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. Makaʻi pē ia ʻe Spartan, ʻakahi māʻolunga mo lōloa atu ʻo ʻalu atu ʻo ʻauti. Vē laine mita 22 ko ia ʻa Liahona. Pulu pē ia ʻe Spartan. Tolongi atu ki loto. Tepi hifo pē ia. Spartan. Lako mai ke ko ha paasi lelei. Kae sokaʻi mai e timi ko ia ʻa Liahona. ʻIo, fakafoki mai ke nau sikalamu. Paasi ko ia ke maʻu lelei ia ʻe Junior ʻIloa. ʻIa ko Fakamaau ē. Toe filikiki. Tepi pē ia. Hangatonu ia atu. Fakafoki mai ki loto. Laku mai pē Spartan. Tuku mai kia Poasi Tonga. Hangatonu ia atu pē Poasi. Nounou. Kae pehē fakamaau naʻe tēkoloʻi pē ia homo e pulu. Fakafoki mai ki he Advantage. Teuteu ke tepi ai e Spartan. Tepi pē ia e timi ko ia Spartan. Laku mai pē kia Poasi. Haʻu ai pē kia Maama Tonga. Takai atu pē Maama. Haʻu atu pē Maama Tonga ia ki loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Māhanga 5, 5. Toe ʻaka fakahū. Māhanga ai, timi ʻa Liahona pea mo Spartan. ʻAkahi pē ia hū, taha ke kai ko e Spartan ʻo fitu, taki, fitu ko e fitu Spartan ki he nima. Mālōlō ai pē vaʻinga ko eni, taki Spartan ko e fitu ki he nima e timi ʻa Liahona fika ua. Teuteu mai Vaini Downs mo Sopu Park ʻuluaki. Hoko mai ki ai ʻa Muʻa Saint Liahona ʻuluaki. Kolomotuʻa Sopu Park ua. King Sunia Mafileʻo Saint John. Hoko mai leva vaʻinga ʻe ua ʻa e fānau ko e ongo timi ko eni ʻoku na ʻi he Pool D naua. Ko e Pool four ko eni ʻoku ʻi ai e Gym Sunia Mafileʻo, Hateʻiho Spartan, Saint John Marist, Hihifo fika ua. Pea mo Liahona fika ua. ʻA ia ko e pulu ia ko eni. Taimi tatau pē, ko e Paʻake Halano, kiʻi ulo lelei mai e laʻā. Hangē kiʻi angiangi fakatonga e matangi. Heni pea mo e kau ʻōfisa melino. Feinga pē ke pukepuke melino. Nau ʻi he tavalu fakatokelau nautolu he malaʻe pē Paʻake Halano. Kamata pē ke kiʻi tokotokolahi. Lava pē ke ke ʻeveʻeva mai, tau kau fakataha. Tolopu atu. Liahona, kamata atu e vaʻinga. Konga hono ua eni. Laku mai timi ia e Spartan. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu ai pē kia Poasi, ʻikai ke maʻu lelei Poasi. Noko ni ʻa Poasi Tonga ia. Teuteu ke nau sikalamu pulu ia Liahona. Hafe ko ia Liahona. Ko e hafe ko ia Liahona, ʻoku ʻikai ke, ʻio, ko ena, ko Teumatangi. Teumatangi pea mei Liahona. Tolongi atu pē ki loto e Teu. ʻAsi mai tafaʻaki ko e Spartan. Toʻo mai pē Spartan. ʻAno kiʻi tukuʻi mai ki mui ka nau toki tuku tataʻo mai mei ki ai. Aʻu atu ki ai pea mo e tokotaha ka vaʻinga ko e Spartan. Ka ko Liahona ena. Helekosi ai e timi ko ia Liahona. Feinga ke nau laku atu. ʻO Liahona. Haʻu pē tafaʻaki fakahake, tukuʻi atu ki loto, fakafoki atu ki loto. Kia Takelesi, taliʻi pē atu ki lalo e halfway. Offload atu ki loto. Kia fika 20, Lisiate. Tukuʻi atu pē kia Teu, Teumatangi ena. Takai atu Teu. Feinga paasi atu pē ki tuʻa kia ʻOfa. Taliʻi fefeka pē atu ki lalo. Feinga atu ki ai Teu. Naʻe kiʻi helekosi ai naua pea mo Filiso Nuʻu. Liahona, tukuʻi atu ki tuʻa ki he kapakau. Paasi muʻa. He foʻi paasi ko ia ki muʻa. Paasi muʻa. Tele ke nau sikalamu, pulu ia Spartan. Toloki atu ki loto. Ko Peli Nautaupa. Poasi Tonga. Nau lako mai. Tukuʻi mai ki he kapakau. Feinga atu ki ai ʻo Poasi Tonga. Peli. Nau lakolako atu pē timi ʻa e Spartan. Tukuʻi atu ki he kapakau, afe mai kapakau ko Spartan. Pōpapo hake. Lako mai ki loto kia Peli Nautaupa. Tukuʻi hifo he laine hāfoi. Haʻu ai pē tafaʻaki nounou. Haʻu ki ai pē tifeni ko eni ʻa Liahona. Feinga ke nau puke tuʻu ʻi ʻolunga. Tautea fakamaau. Tautea fakamaau e timi Liahona ko Tali Māʻolunga. Poasi Tonga. Tepiʻi pē ia e Poasi, langaʻi atu. Tuku atu vaʻinga ki loto mita 10. Offload atu ki he fika 10 ena. Lako atu e Spartan ki he tafaʻaki fakahihifo. Takai atu ai pē ʻa e timi ko ia Spartan. Haʻu pē ki he laine taʻotaʻo loto, veʻe loto kolo. Taʻotaʻo. Takai ʻo 12. 12 ki he 5. Toe ʻaka fakahū. ʻAka ia ʻo Hala. Tuʻu maʻu kai, 12 ki he 5. Ki he taki Spartan, 12 ki he timi Liahona. Poasi Tonga, teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai ʻa Poasi Tonga. Kae ke hapo lelei ia ʻe Liahona. Toʻo mai e fika 21 ko ia ʻa Liahona. Tautea fakamaau e timi ko ia Spartan. Tepiʻi pē ia ʻe Teu. Lako atu ki loto kia Falatau. Niko Falatau. Hangatonu ia ʻe Niko. Tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Takai mai kapakau, afe mai ki loto. Sitafi ki ai e tifeni ʻa e Spartan. Takai mai ki ai ʻa Falatau. Tuʻu hafe, lako mai kia Teu Matangi. Teu. Heni pē ki heʻene paasi mai kae feinga huʻi atu. Vai e kola. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa e Spartan. Tepiʻi pē ia ʻe Salesi Manakofua. Tuku ia atu pē ki tuʻa ki he kapakau. Afe mai ki loto kapakau. Tali fefeka. Feinga atu ki ai ʻa Liahona. Toʻi. Toe offload atu pē kia Niko. Kae he noko ni ʻa Niko he loto laine taʻotaʻo. Mole faingamālie ko ia ʻa Liahona. Fakafoki mai ke nau sikalamu, pulu ia ʻa e Spartan. ʻA ia ʻoku 12 ʻa e Spartan ki he 5 timi ʻa Liahona. Sikalamu ko eni mita 5, laine taʻotaʻo pē ko ia Spartan. Hū atu e sikalamu. Toʻi pē ia ʻo lako mai kia Poasi Tonga. Feinga hē tolo mai. Ke offload hake. Sapoti mai e tokotaha kaveinga ko ia Spartan. Fakafoki mai kia Poasi. Poasi Tonga. Tukuʻi mai. Kae ke maʻu lelei. Foki mai ki he tokotaha kaveinga ko ia Spartan. Takai mai pē he tafaʻaki fakahahake. Heni pē ki heʻene paasi. Aʻu mai ki ai e tifeni. Peli Nanitaupa. Peli. Tukuʻi mai pē ki he fika 4. Naʻe toki tuku taʻotaʻo atu pē mo e fika 12 ko ia ʻa Liahona. Kae ke toe maʻu. Afe atu pē ki he laine taʻotaʻo. Kavo Kaufusi. ʻO taʻotaʻo. 17. Pea mo e kakato atu ko e taimi mei tuʻa. Toe ʻaka fakahū. 17. ʻAkahi pē ia hū, kakato pē taimi, ikuna e Spartan ʻaki 19. ki he 10 e timi ko ia ʻa Liahona. Fika 2. Teuteu atu pē ki he vaʻinga hono hoko. Ko e ikuna ai ʻe Hateisō ia vaʻinga ko ia, ko e 19 ki he 5 ʻa Liahona. Hoko atu pē vaʻinga hoko, ko Vaini ia pea mo Sopu. Maʻu pē ko maʻu, kamata. Kick off atu e timi ko ia Vaini, ʻalu ia ʻauti. Vaini. Lako mai timi ko ia Vaini. Tuku mai ki he fika 11. Paasi mai pē kia Lātū Selu, langaʻi mai. Tuku mai pē ki he kapakau. Tafafa ki he fika 6. Hao e fika 6 ko ia Vaini. Foʻi. ʻIo, tautea fakamaau e timi ko ia. Kae kehe. Lako atu e timi ia Vaini. Tuku atu ki loto. Ko e paasi ko ia, fao paasi mai timi ia Sopu. Ka te ngeʻi mai pē ki tuʻa e fakafofonga ko eni pē mei he timi ia Sopu. Ko e timi ko ia Sopu ki he ʻaho ni. Kae kehe, lako mai ʻa Tepi ʻa Vaini. Lako atu pē timi ʻa Vaini. Fakafoki mai kia Lātū Selu. Foki mai kia Selu. Hao atu. Lātū Selu Vailea. Saiti mai toko taha toko ua. Kei hao mai pē ʻa Selu. Lako mai pē ʻa Vaini. Hao pē ki he fika 11. Ko e fika 11 ena ia. Tua Vailea. Junior. Juni Vailea. Hao ʻa Vaini ki he laini tatau tatau. Ka ko e 5 tokelau ki ʻakafakahū. Akahi ʻalu atu māʻolunga ia ʻo hala. Tuʻu maʻu pē ka ko e 5 Vaini ki he 0 Sopu. Foki mai ki he laini halfway, kamata atu mei he vaʻinga. Tau vaʻinga fika 9 foki eni. Ko ia ko Lātū Selu, Vailea. Tolopu māʻolunga atu ʻa Selu. Mālōlō ia e keimi ko eni, naʻa tau ʻaki nima. Mahuʻinga ʻaupito e vaʻinga ko eni, koeʻuhi ko e puka e sea ki he kuata fainolo. Teuteu mai ʻa Muʻa Saints, pea mo Liahona ʻUluaki. Hoko mai pē ʻa Kolomotuʻa, Sopu Sā. Ua. Hoko mai pē Kim Junior, Mafileʻo, mo Saint John. Teuteu mai pē mo e vaʻinga e fānau fefine, vaʻinga ʻuluaki mo e ua ʻa e fānau fefine ki he ʻaho ni, Haʻateiho Haʻalalo, Sioko Veiongo, Kim Junior Mafileʻo. Maʻu pē fakamaau. Thank you. ʻOsi mei he taimi kakato mei tuʻa. Tolopu atu, ʻikai ke aʻu ia mita 10. Mei he fēfē fakamaau kakato pē taimi ko e ikuna Vaini. Ko e 15 ki he 10 e timi ko ia ʻa Sopu. Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga fika 10, Moʻa Saints mo e Liahona fika ʻuluaki. Maʻu pē kamata. Fakamaau laulōtaha ʻi he kolope Anderson Sent. Maluʻi mai ʻe Liahona tafaʻaki fakatokelau, timi ko ia ʻa Moʻa tafaʻaki fakatonga hapoʻi. Takai atu pē mo ia tafaʻaki fakahihifo. Taʻofi tuʻu mai pē ʻe Liahona. Tolongi mai, takai mai ai kapakau ko ia Moʻa. Haʻu atu ai tauhoa ko ia ʻa Liahona tuku hifo ki lalo. Tuʻunga fakamau fakamālie ʻo Liahona. Takai atu pē Liahona. Tuku taʻofi tuli atu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko Christopher Tamifuna ia. Mei he timi ko ia ʻa e Liahona Old Boys. ʻAkahi, vilovilo atu e pulu ʻo kiunga ʻo fahulu. Teuteu atu ai ki he kick off mai pea mei Liahona. Kātaki Liahona ko e 7 ki he 0 ʻa e Muʻa Saints. Tolopu māʻolunga mai Liahona. Hapo mai pē ʻa e Muʻa Saints. Feinga vilo takai mai mo e pulu. Pea fakamaau naʻe paasi muʻa, ko ʻene ʻalu sikalamu ko e pulu ia ʻa Liahona. Haafe ko ia ʻa Liahona, kiunga ʻofa hulu. Ko e timi ʻosi ngaahi ʻataʻatā eni ʻa ʻAfilika Tonga eni. Liahona Old Boys. Kei maʻu mai pē timi ko ia Muʻa Saints e teunga ko ia e Warrior. Ka ke tolongi atu loto. ʻOfa hulu. Laku lolo atu mei kia Kelea Moli. Feinga taivaʻi mai pē toe haʻu mai pē Christopher Tameifuna. ʻO toe tataʻo. Tataʻo hono ua ʻe Tameifuna. ʻAkahi pē Tameifuna hū, ʻuna ke kai 14 ki he 0. Ka hili eni hoko mai leva Kolomotuʻa mo e Sopu Sharks fika ua. Ka ke laku atu e timi ko ia Muʻa. Holomui mai pē. Lele fakapapau, tolongi mai. Loto mita 22 pē eni ka ke maʻu lelei kapakau. Haʻu e pē pulu ʻauti. Lele ʻauti fakavave pē ʻa Liahona. ʻE maʻu ke foki mai. Foki mai ki he nokoni ko ia, kae sikalama pulu ia kiunga ʻofa hulu. Mai timi ko ia ʻa e Liahona Old Boys. Tō hake ʻofa hulu, laku atu mei ki loto. ʻI lele takai, tolongi fakalaka kae ke maʻu lelei ia taha. ʻAlu e pulu ia ʻauti. Fakamaau e sikalamu teke mālohi ʻaupito ia ʻe Liahona, ko eni laku mai Liahona. ʻI feinga tami pē, kae huʻi atu pē ai ki lalo kolo. ʻO tataʻo mokomoko ʻaupito pē ʻa Kelea Moli. ʻAkahi pē ia ʻe Tameifuna toe hū. ʻUna kai ko ia Liahona Old Boys ʻo 21. Kei 0 pē Muʻa Saints. Loto hake poini ʻo Liahona, 21. ʻE halakai pē Muʻa Saints. Foki mai ki he laine halfway. Kiunga ʻofa hulu, tolopu māʻolunga mai. Hapo mai pē ia. ʻI feinga lakulaku e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Tō fakamaau faingamālie, maʻu pē ia ʻe Liahona. Tautea e fakamaau ʻa e Old Boys. Toe mavahe ko ia mei he tangata ʻa e tēkolo. Tō fakamaau faingamālie Muʻa Saints. Taife pē fakamaau, tautea. Kai ke 10, holomui mita 10 e timi ko ia ʻa Liahona. Tepi pē Muʻa Saints. ʻI taimi lele fakapapae mai. Feinga huʻi ka mono ʻi mei loto. ʻAsi ia ia Christopher. Laku ki lele fakapapae mai ʻa Taukave Felemi. Tau fakalaka ki Fato. Vaʻo atu ki he fika 7 ka kuo ʻosi tau hoa mai ʻa Liahona. ʻO float mai pulu ki loto. Pea fakamaau naʻe forward pass. Toa ʻi pē lele mai e fakamaau ia ka ʻoku tonu ʻaupito ʻene vakai mai ki he foʻi knock on ko eni. Fakamaau e sikalamu ki ʻunga ʻofa hulu. Feinga lele takai mai ki ʻunga ʻofa hulu, haʻu mai e tifeni, ko eni naʻa lova mai pea mo e fika 4 ko ia ʻa e Muʻa Saints. Naʻa ʻoatu pē ki laine tataʻo, tataʻo. ʻUna ke kai e 26. Te ʻafahu. Ki ʻunga ʻofa hulu, ʻaka ia hū, ʻuna ke kai e 28, ki he 0. Kakato e konga ʻuluaki, tau teuteu atu pē ki he konga hono ua. Mālōlō ia ko 28 ʻa Liahona, 28 ki he 0. Fakamālō pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha pisinisi. Pea hono talitali atu māfana kimoutolu, mou toki meʻa taumuʻa mai. Ko e mālōlō, teuteu ki he konga hono ua. Fāmili Shenton, fāmili fakamaau mo Fangatua ia mo Anderson mo Kemipolo. Foki mai konga hono ua, kei taki pē ʻa e Liahona Old Boys ko e 28 ki he 0. Tolopu māʻolunga atu e Muʻa Saints. Takai mai, tuku hifo ki lalo ʻa Veuki Halaʻofia. Toe toʻo hake pē ʻa e Liahona, laku mai. Holomui mai Makafi. Fakafoki mai kia Kiunga ʻOfahulu. Fakafoki atu kia Toetuʻu Makafi, kiʻi tami pē ʻa Makafi. Hūʻi atu, ʻosi puketuʻu mai ia ʻe Muʻa Saints. Tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, laku atu pē tafaʻaki fakaifo. ʻI tami pē kae hūʻi. ʻIo, ko ena, ko e kapakau ena. Fiu hono taʻofi mai. ʻIkai pē ke toe lava ʻo tuli. Sake fakatau. ʻUna ke kai ko ia Liahona Old Boys ʻo 35 ki he 0. Ko ena ʻoku laku mai pē mo e ngaahi fetongi ki loto mei he timi ko e Muʻa Saints. Toetuʻu Makafi. Tolopu māʻolunga atu. ʻIkai ke maʻu lelei. Toe takai pē Liahona ia ʻo fakafikiki e pulu. Maʻu ʻe Liahona ko ena, fiu hono taʻofi. Vilo atu pē mo e pulu ke tuli ki fuka ʻo tataʻo. ʻUna ke kai ʻo 40, teʻeki lau ke meʻa ka fakahū. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga. ʻAlu atu ʻo hū. ʻUna ke kai ʻo 42 ki he 0. Foki mai ki laine hafu ʻi he kamata mei he timi ko e Liahona Old Boys. kalapu māʻolunga atu. Feinga heuʻi mai ia muʻa. Takai atu, toʻo hake, nau ʻalu atu pē ki he tafaʻaki fakahihifo. Ofi atu e laine ʻaote fakahihifo. Foki mai e vaʻinga ki loto. Kelo, ʻai ki fuʻu ʻaka fakatō mai Kelo. Maʻu pē ia ʻe Makaafi. Tami pē ke ne hū mai. Paku lolo mai ki he feinga kalo atu pē mo e fika 13. Tau fā atu ki ai e toko ua ko eni ʻikai ke maʻu lelei. Pea fakamaau naʻe ʻikai ke hola lelei e foʻi lele ko ia ʻa Kelea Moli. Knock on e pulu ko eni nau sikalama kae pulu ia ʻa e Muʻa Saints. Sikalama ko eni mita 5 ki he laine tautau ko ia ʻa e Muʻa Saints. Fakamaau e sikalama. Lele takai atu. Kiʻi taimi. Feinga atu ʻa Makaafi ʻo tali atu ki lalo. Ke fakafekiki atu, ʻio, feinga mai pē muʻa ke maluʻi e pulu. Toʻo hake. Kei fute mai pē. Aʻu ki he toko tolu, tuku hifo ki lalo mai Houma e pulu mei hono nima. ʻE tautea e fakamaau ai ʻa Liahona. Tautea ʻa Liahona ai. Mākaʻi pē ke ʻakahi fakafoki mai. ʻIkai pē ke ʻauti e pulu ia. Toe tuku ʻa Makaafi. Takai ʻa e tafaʻaki fakahihifo. Mono mai ki loto, toe kiʻi feinga afe mai. Haʻu mai pulu ia. Toʻo hake ia ʻe he taha kau fōueti ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻIate au ko Setaleki Fukafuka. Tali atu ki lalo. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. Tepi pē ʻa e Muʻa Saints. Tolo mai ke knock on ia. ʻE fakamaau foki mai ke sikalama kae pulu ia ʻa Liahona Old Boys. Mai mo e fetongi ki loto, fetongi tuʻa timi ko ia ʻa Liahona. ʻA ia ʻoku foki tuʻa Kelea Moli. Ngali hū atu ʻa Lani Taupeamuhu. Kae kehe, ʻofa hulu, laku mai kia Kalamafoni. Tolongi fakalaka mai kia Taʻa Vailea. Haʻu pē ki tuʻa ki he kapakau. Kalo ki loto, kiʻi kalo atu pē. Tuku hifo ki lalo. Takai atu e hafe, ʻofa hulu, tolongi mai kia Makaafi. Makaafi, fute atu ʻa Makaafi mo e pulu, ʻa e kiʻi foʻi tami. Tolongi atu pē ki tuʻa, ʻosi ʻi ai ʻa Sake Fakatau ʻo tataʻo. ʻUnu ke kai ʻo 47. ʻAkahi ʻa hū, 49. Kakato ai pē ʻa e taimi ʻi he vaʻinga fika 10 ʻo ʻetau feʻauhi ko ia mo e Kolomotuʻa Sevens ki he ʻaho hono ua. Tau teuteu pē ki he vaʻinga hono 11. Teuteu atu pē ki he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa pea mo e Sopu Sharks fika ua. Tau kolosi pē kia Karen Lea. Hoko atu ʻetau vaʻinga fika 11. Mālō ʻaupito Karen. Tau teuteu atu pē tautolu ki he vaʻinga hono hoko. ʻA ia ko Kolomotuʻa pea foki e timi ko ia ʻa fika ua ko ia Sopu. Mau pē Maluʻi mai e kolomotuʻa e tafaʻaki fakatokelau. Sopo e tafaʻaki fakatonga. Fiefia pē ke talitali lelei kimoutolu, pea ki he hala ano. ʻAho hono ua ko e feʻauhi toko fitu ko ia kolomotuʻa. Teuteu atu. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu. ʻAuti lelei pē. Laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. Feinga laine ʻauti vave pē ʻa Kolomotuʻa. Pea fakamaau ke nau foki mai. Timi ko ia Kolomotuʻa. ʻIa Hokiasi Tofoi, Justin Vailala, Joe Naiso Moeti, pea ko Willie Hill, pea mo Sefo Setefano, Filipe Tongamoa, Savelio Saia, pea foki ʻa Poasi Uitalia, pea mo Sailosi Faingaʻa, mo Angatua ʻAmanatoa, pea mo Nehumi Tuihalamaka. Kolomotuʻa, loto mita 10 pē ʻa Kolomotuʻa. Nau laku mai. Joe, ʻo afe atu ki loto Joe. Feinga takai atu e tafaʻaki fakahihifo. Kei hao atu pē ʻa Joe. Naʻe toki tuʻu tatau atu pē fika 12 ko ia ʻa Sopu. ʻOku ʻikai pē ke maʻu ʻa Joe. Takai hifo pē ʻa Joe ia ki he loto kolo ʻo tatau. Hao ai ʻa Kolomotuʻa ia ki he laine tatau, tatau. Nima, Tokelau kia Kafahu. Fakahi ʻa hala. Tuʻu maʻu pē kai ia. Nima Kolomotuʻa ki he noa timi ʻa Sopu. Timi ko ia ʻa Sopu ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa Tei Fatafehi, Paholu Kivalu, Mone Lauola, ʻAkuila Feiloaki, ʻAvoki Naufahi, Sitolo Hefa, Maʻu Taufa, Soselili Pauʻu, pea mo Siua Lui, pea foki ʻa Henry Levi Sihoi, pea mo Feina Kivalu. Tolopu atu, maʻu pē ʻe Sopu. Toi atu pē ia ʻe ʻAvoki. Lako atu pē timi ʻa Sopu, he tafaʻaki fakahihifo. Tuku atu ki he kapakau, ʻikai ke maʻu lelei kapakau ko ia ʻa Sopu. Kae pehē fakamaau naʻe nokoni. Foki mai ke nau sikalamu, vahaʻa ko e laine hāfoi pea mo e laine mita 10, pulu ia Kolomotuʻa. Hokiasi tolongi atu ki loto, takai atu e tafaʻaki nounou. Kei hao mai pē ʻa Kolomotuʻa. Toki tuʻu hifo he loto mita 10, ka ko e feinga mālie mai timi ʻa Kolomotuʻa. Toi pē Joe, haʻu ki loto, Hokiasi. Tuku mai Kolomotuʻa vainga. Saiti atu pē ʻa Nehumi ia. Toe fika fitu, ʻano tekelele atu pē fika fitu. Takai atu pē ʻa Nehumi he loto kolo ʻo tatau. Fakahi pē ia hulu, ʻalu ʻa Kolomotuʻa 12 ki he noa e timi ʻa Sopu. Foki mai ki he laine hāfoi, teuteu ke kamata atu e vainga mei ai. Nehumi Tuihalamaka. Tolopu māʻolunga mai ʻa Nehumi. Tautea filiki ke fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Sopu, tepi pē ia ʻe Sopu. Tuku ia atu e fika 11. ʻIkai ke ko ha paasi lelei eni. ʻAlu e pulu ko eni ʻo ʻauti. Teuteu ke nau laine ʻauti ai. Pulu ia Kolomotuʻa. Teuteu e filikiki fakamaau ʻa Sopu. Kolomotuʻa, tepi pē ia ʻe Kolomotuʻa. Lako mai ai pē. Homo e pulu ia mei Kolomotuʻa. Nau sikalamu, pulu ia Sopu. Hafe ko ia Sopu. Hafe foki Naufahu. Tolongi atu e hafe. Teke lele atu pē ia Kolomotuʻa. Toe fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu foʻou. Crouch. Set. Hū atu e sikalamu. Teke lele atu ia Kolomotuʻa. Tō ia atu pē he hafe ʻa Kolomotuʻa. Hao atu e toko ua. Tuku atu ki loto. Nehumi. Saiti atu ʻa Nehumi. Tuku atu ki tuʻa ki he kapakau. Takai atu pē kapakau ʻo pampa ia atu e tokotaha. Mita 5. Tautea e fakamaau ia e timi ʻa Kolomotuʻa. Makai pē ʻa foki ʻo ʻakahi ʻo ʻalu ʻauti. Nau laine ʻauti ʻo fakafai ifo. Teuteu ke nau laine ʻauti ai, pulu ia Sopu. Tolongi atu ki loto. Tō lelei ifo pē ia ʻe Sopu. Tautea e fakamaau timi ʻa Kolomotuʻa ko e saiti. Tepi pē ia ʻe Sopu. Lako mai. Kau tō mai e hokeasi. Takai atu ai pē ʻa Kolomotuʻa. Tuku atu kia Joe. ʻOsi tuʻu kapakau mai tafaʻaki fai ifo. Takai atu ai pē ʻa Joe ia ʻi he tuliki fuka ko ia ʻe tafaʻaki fai ifo. ʻO tataʻo. Laka kai ʻo 17. Tokelau ki ʻaka fakahū. ʻAkahi mai ʻa Hala. Ko e mālōlō ai pē vaʻinga ko eni. Kei taki ʻa Kolomotuʻa ko e 17 ki he 0 e timi ko ia Sopu. Teuteu pē tautolu ki he konga hono ua. Pea foki fakamālō lahi ki he kau sponsor ʻo e feʻauhi ni, ʻa ia ʻoku tuku atu ia ʻi he live stream. Pea fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau sponsor ʻi he kau feʻauhi. ʻApongipongi ko ʻetau ngaahi vaʻinga kuata fainolo ia mo e semi fainolo. ʻOku mahino ai pē ʻetau ʻalu ki he fainolo. Kamata ʻi he taimi 10 ʻapongipongi. Teuteu pē ki he konga hono ua. Sopu. Nau maluʻi mai tafaʻaki fakatokelau ko Kolomotuʻa tafaʻaki fakatonga. Nehumi Tuʻihalamaka, pea mei he halfway. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Nehumi, tautea free kick ke fakamaau, ko e ʻofasaiti. Tuʻo ua eni tautea ʻa Kolomotuʻa. Tepi pē ia ʻe Sopu, hangatonu ia atu. Pāhulu. Maʻu e pulu ia ʻe Kolomotuʻa. Feinga hui atu, tuku ia atu kia Joe. Fakafoki mai ki loto. Tolo fakalanga mai ki tuʻa kia Hokeasi. Haʻu pē ʻa Nehumi ia. Haʻu pē ki he fika nima ko ena ʻa Kolomotuʻa. Kapakau, aʻu ki he fika 20, fakafoki atu kia Nehumi. Humi. Tā ki loto, toe tā ki tuʻa, pea ʻalu atu e toko ua e timi ʻa Sopu, tuku hifo pē ki lalo. Mita 5, toʻi pē ia, kakapa atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Haʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo, tataʻo, ala kaikai ʻo 22, tokelau ki ai ka fakahū. Haʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻAkahi ʻalu atu. ʻO hū. Ala kaikai ʻo 24. 24. Timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kia Noa. Tolopo atu. Justin. Hapo lelei mai pē timi ko ia Sopu. Lako mai pē timi ia Sopu. Haʻu atu ki ai timi Kolomotuʻa, mole pulu ia. Toʻo mei Kolomotuʻa. Loto mita 10. Tuku ia atu ki tuʻa kia Joe, ʻosi tuʻu kapakau mai tafaʻaki vai. Fo takai atu ia Joe ia. Afe mai ki loto. Tō mai pē. Feinga mai ki loto kolo. ʻO tataʻo. Ala kaikai ʻo 29. ʻAkahi pē au, taha kaikai ʻa Kolomotuʻa, 31. 31 kia Noa. 31 Kolomotuʻa kia Noa, timi ʻa Sopu. Justin Vailala. Tolopo māʻolunga atu. Kae kei feongoongoi ʻa Sopu, kae knock on ia Sopu ia. Haʻu pē Kolomotuʻa ia, toʻo e pulu ko ē. Sokaʻi mai. Sokaʻi mai ia ʻe Sopu. Feinga atu kae toʻo mai ia ʻe, faʻa mai ia ʻe Joe maʻa Kolomotuʻa. Haʻu pē kia Justin Vailala. Feinga offload mai ʻa Kolomotuʻa. Hokeasi, tolo fakalaka mai pē ki tuʻa. Ki he kapakau tafaʻaki fakahake. ʻAmani ʻAtoa. Takai atu pē ʻAmani ʻene hoa, ʻalu hifo pē ki he loto kolo tataʻo. 36, tokelau ki ai ka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 38 ki he 0. 38 Kolomotuʻa ki he 0 e timi ko ia Sopu. Justin Vailala. Kamata atu e vaʻinga. ʻAlu atu. Kae kei maʻu lelei Kolomotuʻa kae knock on, fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu kae pulu ia Sopu. Sikalamu pulu ia timi ʻa Sopu. Mita 10 ko ia Sopu. Tolongi atu pē hafe. Takai mai. Feinga atu ki ai Kolomotuʻa. Tē koloʻi pē Kolomotuʻa. Feinga atu ke nau taʻaki e pulu. Kei maʻu pē Sopu. Tautea fakamaau e timi ko ia Kolomotuʻa. Sopu. Makahi mai pē Sopu. Haʻu ia ʻauti. Laine atu ʻi tafaʻaki fai fo ai pē. Teuteu ke nau laine atu ai, pulu pē ia Sopu. Ko Pahulu Kivalu ke ne lī atu e pulu. ʻO Siua Lui leva hua. Ka ke tolongi atu. Pē fakamaau naʻe nokoni. Fakafoki mai ke nau sikalamu, pulu ia Sopu. ʻAi ko ʻetau vaʻinga fika 11 eni. Tautea filikiki fakamaau. Tautea filikiki fakamaau. Tepiʻi pē ia ʻe Sopu. Hangatonu mai. Kei fute mai pē ʻAlo. Tali fakatuʻutāmaki ko eni. ʻOi atu ai pē fika 7. Ko e kakato atu e taimi mei tuʻa. Kāti kulokula mai pē fika 7 ia. Fika 7 pē mo e fika 15 ko ena Kolomotuʻa. Sopu. Toʻo atu. Tali fefeka pē ia tuʻa kae fakamaau fakamālie mai timi ko ia Sopu. Tautea fakamaau, kāti ngenge mai pē ki tuʻa. Tautea fakamaau e timi ko ia Kolomotuʻa. Tepiʻi pē ia ʻe Sopu. Fakatoʻi mai ki mui ka nau toki tuku tatau mai ki ai. Feinga atu ki ai kapakau ko ia Sopu. Ka ke ne maʻu lelei. Hala atu ai pē pulu ia ko eni ʻo ova. Lava ai pē ia e vaʻinga ko eni. Ikuna e Kolomotuʻa ke kai 38. Ke noa e timi ko ia Sopu. Hoko atu ki he vaʻinga fika 12. Jimmy Sunia Mafeleo pea mo e Saint John Morris. Fai ko ena Kolomotuʻa ena. Marekamu. Toe Lelevai pea toe trainer. Tau teuteu atu pē ki he Saint John's Morris pea mo e timi ko ia Jimmy Sunia Mafeleo. Tolopu atu ʻa e Saint John's pea mei he tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi mai Jimmy Sunia Mafeleo tafaʻaki fakatonga. Takai atu toʻo mai ʻi lakulaku e timi ko ia ʻa e Sunia Mafeleo. Kalo mai ki loto. Taʻofi pē mo feinga ke taʻaki e pulu, mole pulu ia ki he Saint John's. ʻE knock on ia. ʻIkai ke feongoongoi. foʻi lako ko ia, ko ʻene nau foki mai ki he sikalamu, kae pulu ia ʻa e Jimsoni ʻa Mafileʻo. Fakamaʻu e sikalamu. Tuku ʻete pulu ki loto, takai mai mo e hafe. Fesi. ʻI hafe atu ki loto. Tuku hifo ki lalo. Takai mai, haʻu e tafaʻaki fakahake. Vutulongo, puloka, ʻai ko fakatō atu. Holomui atu ki ai e Saint John's. ʻI takai mai. Tuku hifo ki lalo. Takai toʻo hake ʻakahi fakatō ka nau tuli mai ki ai. Vave ʻaupito mo e tuli mai ki ai e Saint John's. Fika 14, toʻo hake pulu. Tōtō atu pē mo ia ki he lalo kolo ʻo Tataʻo. Fuofua poini ia. Saint John's Marist 5 ki he 0, teʻeki lau ke meʻa fakahū. ʻAkahi ia ʻo hala. Tuʻu maʻu pē kai ʻi he 5 ki he 0. Timi ko ia ʻa e Jimsoni ʻa Mafileʻo, Vutulongo Puloka, ʻOto ʻAlamoti, Taniela Fuka, AJ Ongosia, Filipo Taumalolo, Sinisa Fifita, Posesi ʻIliʻota, ko Lia Savieti, pehē foki kia Nua Taipe, Popi, mo Tevita Sotia. Kae kehe takai atu maʻu pē ʻe Jimsoni ʻa Mafileʻo, tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, tolongi mai ki loto. ʻI feinga papahasi mai e timi ko ia ʻa e Jimsoni ʻa Mafileʻo. Tuku hifo ki lalo, laine mita 10, toʻo hake. Toki feinga takai mai Fihi. Haʻu pē fika 22. ʻOsi ia ia Taipe. Tuku hifo ki lalo. Toʻo hake ia ʻe ʻOto ʻAlamoti. Tauteʻi pē fakamaau ʻa e Jimsoni ʻa Mafileʻo. Vē laine hāfoi. Mākaʻi pē e fika 11 ko ia ʻa e Saint John's. Vehi Kioa, ʻakahi mai pulu ʻauti. Tōtō mai ki ai ʻa Lepolo, Lepolo. Tolongi atu, hifo pē ia, lako atu ki loto, kia Vehi Kioa. Tolongi atu ʻosi ia ia Leki Palavilala. Kalu atu pē ʻa Leki, takai mai pē ki he laine tataʻo ʻo Tataʻo. Toe ʻuna ke kai ko e Saint John's ʻo 10, kei 0 pē ʻa e Jimsoni ʻa Mafileʻo. Toe haka fakahū. Takai mai ki ai ʻa Leki, ʻakahi kae ʻikai ola lelei. Timi ko e Saint John's ko Peni Tafea, Metui Taufa, Tominiko Leone, Lepolo Lepolo, Leki Palavilala, ko Lemeki Papa, Vehi Kioa, Nio Ulavalu, ko Sitefani Kama, Lotu Tufailala, Tevita Heitonga mo ʻUnaloto Taulava. Takai mai ke moloʻi mai ki loto, maʻu ia ʻe he Jimsoni ʻa Mafileʻo, tuku hifo ki lalo. Tauteʻi pē fakamaau ʻe Saint John's, ko e tali māʻolunga, tepi fakavave atu pē ʻa Tevita Sotia. Vilo takai mai, moloʻi mai pē ki he fika 22 Taipe. Nau tuku tataʻo atu. Haʻu mai ki he tauhoa Saint John's, tali atu ki lalo. Fakafika ki loto kia ʻAlamoti. Moloʻi mai pē, kalofi atu ia ʻe fika 8. Haʻu mai ki he tauhoa ko e Saint John's, tuku hifo. Loto mita 22 ʻa e Saint John's ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tauteʻi pē fakamaau ai ʻa e Saint John's. Kalo atu. Holomui mai. ʻAlu atu pē ki he laine tataʻo. ʻAlamoti ʻo Tataʻo. ʻO Hoto Alamoti, 5 ki he 10. Toe aka fakahū. Kulupu foki ko eni ʻoku kei taki ai ʻa e Hihifo fika 2 mo e poini ʻe 9, fika 2 atu ʻa e Hateʻiho Spartans, poini ʻe 6, fika 3 James Hunia Mafileʻo mo e poini ʻe 5. ʻI he Pool D. Fakamuimui taha ai ko e Saint John's. Kae ke foki mai ki he laine hafu ʻi he taki Saint John's, ko e 10 ki he 5 ʻa e James Hunia Mafileʻo. Tolopu māʻolunga, kae ko ha tolopu lelei ia. Feinga hapo pē ia he Saint John's. ʻE foki mai pē ki he sikalamu, kae pulu ia ʻe James Hunia Mafileʻo. Tonu pē tuli mai ki ai ʻa e kapakau ko ia ʻa e Saint John's, kae ke maʻu lelei. Fakamaʻu e sikalamu Sune Mafileʻo. Tolongi atu mai ki loto. AJ Ongosia. Laku atu. Kalofi mai pē James Sune Mafileʻo. Puke tuʻu pē ai ʻo tuʻu hifo ki lalo. Feinga offload mai. Holomui atu ki ai pea mo Taniela Fuka. Tuʻu hifo ki lalo. Te hafe ke toʻo mai kae tautea fakamaau ʻe Saint John's. Tepi fakavaha pē James Sune Mafileʻo kalo atu. ʻAlu atu pē ki he laine tataʻo, lalo kolo ʻo tataʻo. ʻUnu ange pē James Sune Mafileʻo 12, 10 kātaki. 10 ki he 10. Naumahanga toe ʻaka fakahū. Alamoti. Toe ʻaka pē ia hū. ʻUnu hake ai James Sune Mafileʻo 12 ki he 10. ʻIo, kātaki ko e 12, 12. Naʻe hū foki e ʻaka ʻuluaki. Ko ia, naʻe tau ki 12 taimi ni. Ko ia, ka hili vaʻinga ko eni. Fakafangaʻi pē fakamālō, moutolu kotoa pē mou meʻa mai. ʻAho hono ua Kolomotuʻa Sevens, 2024, māhina ko ʻEpeleli. Ko ʻapongipongi tau toki kamata pē ʻi he 10. ʻOku ʻi ai pē ʻetau keiti ke hū mai ki heni ʻi he hoko ko ia ʻa e 9. Tau teuteu atu ki he konga hono ua. Tolopu māʻolunga atu ʻa James Sune Mafileʻo, maʻu pē ia he Saint John's. Toe ʻakahi fakafoki atu. Tafaʻaki fakahifo ko ia malaʻe ʻenau vaʻinga he taimi ni. Teka atu e pulu, teka atu ai pē ʻalu ʻauti. Ko ia te nau foki mai ki he vaeuaʻanga mālie, laine mita 10, mita 22, konga kelekele ko ia ʻa Saint John's. Tafaʻaki fakahifo ki he laine ʻauti kae pulu ia ʻe James Sune Mafileʻo. ʻI ai pē mo e ngaahi fetongi ki loto. Tolongi mai pē kia Vutulongo Puloka. Toe foʻi puke tuʻu ia ʻe Saint George ʻi ʻolunga. ʻAlu atu pē ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻo ʻauti. Pulu ia ʻa e Saint George. Tolongi mai ki loto, mole ia kia Jim Sune Mafileʻo, laku mai ʻe Jim Sune Mafileʻo. Haʻu ki he senitā, ʻosi ʻemu e kapakau. Feinga vilo takai he kapakau. Haʻu toe lova ai pē, toe fiki lalo. Tauteʻe fakamaau ʻe Saint George. ʻE tali māʻolunga. Loto mita 22 ko ia Saint George. Tepi ʻe Jim Sune Mafileʻo. ʻI nounou mai ki he fika 20. ʻAlu atu pē ʻo tataʻo. ʻUnu ke kai ko ia Jim Sune Mafileʻo, 17. Teʻeki lau ke meʻa fakahū. Holomui mai ki ai ʻa Lelei Savieti. ʻAkahi ʻalu atu ʻo hala. Tuʻu mai pē kai ʻe 17 ki he 12. Laine hafu ia ke tolopu kamata mai meia Savieti. Tolopu māʻolunga atu. Tafaʻaki fakaʻifo, hapo mai pē ia ʻe Saint George. Feinga lele takai ai ka kuo ʻauti e vaʻe. Ko ia pē fakamaau laine ʻauti, foki atu pē ki he laine ʻauti. Pulu ia ʻa e Jim Sune Mafileʻo. 17 ki he 12. Tolongi mai ke hangatonu e tolo pulu. Saint George. Tauteʻe filikiiki fakamaau ai ʻa e Jim Sune Mafileʻo. Toe mo e holomui, ko ena, tahi vaʻe ʻi he tafaʻaki fakaʻifo. Toʻo hake. Feinga vilo takai, tolongi fakafoki mai ki loto. Laku mai ʻa e Saint George. Nounou mai pē ki tuʻa ki he kapakau. ʻA e knock on e pulu ia. Ko e pē fakamaau ke foki mai. Kae kiʻi feinga mālie lelei ʻa e Jim Sune Mafileʻo. Kei taki pē Jim Sune Mafileʻo, ko e 17 ki he 12. Fakamaau e sikalamu. Tauteʻe filikiiki pē fakamaau ai ʻa e Jim Sune Mafileʻo. ʻI tolonga ofi e pulu ʻi loto sikalamu. Tepi pē ʻa e Saint George. Tevita Hitonga, lakulaku ki loto. Pasi fakalaka atu ki he kapakau Tohema. Nau lova atu pē tafaʻaki fakaʻifo, tuku hifo ki lalo. Toʻo hake, takai atu. Toe tali pē atu ki lalo. Toe kiʻi tami pē kae huʻi atu. Tuku hifo ki lalo. Lako mai ʻa e Saint George. Tolongi lōloa mai kiʻi kalo atu pē ki loto. Heke, ʻalu atu pē ki tuʻa ki he fika ʻuluaki. Takai atu pē ki loto laini tataʻo. ʻAlu atu pē ki he lalo kolo ʻo tataʻo. Una ke kai ʻena māhanga. Toʻaki 17. ʻAka fakahū ko eni lalo kolo. Totonu pē ke ʻoatu e hala. Ka hia ʻo hū, ʻunu hake ʻa e Saint John's ʻo 19 ki he 17. Ifi atu mo e taimi kakato mei tuʻa. Tolopu māʻolunga atu e Saint John's. ʻAlu atu pē ʻauti. Ifi pē ʻa Kemipolo, ko e kakato e taimi. Kuo ikuna e Saint John's, ko e 19 ki he 17. 19 ki he 17. Tau teuteu atu pē ki heʻetau vaʻinga hoko. ʻA ia ko e hokohoko atu pē foki ʻetau ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Fānau fefine eni. Haʻateiho mo Haʻalalo. Tau kolosi pē ki he faiako e timi fefine ko ia Vaini, Karen Lea. Tau hoko atu pea mo e fetaulaki ko ia Haʻateiho pea ki he pea maʻu e funga fakaʻala pea mei Haʻalalo. Mālō Karen. Mālō ʻaupito Pia. Tau teuteu atu pē tautolu ki he ʻa ia ko e vaʻinga ni vā ko e timi ʻa Haʻalalo kae pehē foki Haʻateiho. ʻA ia ko e vaʻinga fika 13 eni. Timi fefine eni. ʻA ia ko Haʻalalo. Maluʻi mai Haʻalalo e tafaʻaki fakatonga. Haʻateiho, tafaʻaki fakatokelau. Kamata atu e vaʻinga, toʻo mai pē ʻe Haʻalalo. Laku atu ki he fika 9, fakafoki atu ki loto, 17. Tuku ia atu ki loto ki he 18. Feinga ke nau pāpasi atu, timi Haʻalalo. Nau vavangi atu e laine tifeni. Tuku ia atu pē ki he kapakau ko ia Haʻalalo. Fika 5 ko ia Haʻalalo. Foʻi efu atu ki he loto kolo tataʻo. ʻAlu e timi Haʻalalo ki he laine tataʻo. 5. ʻAkahi ia, ko e pana ko ha soka, naʻe hū ia. Ka ko e ʻakapulu foki eni ia. ʻA ia ʻoku tuʻu maʻu pē kai ko e 5, ka ke ola lelei ʻaka ko ia. 5 Haʻalalo. Foki mai pē ʻa Haʻalalo ia ki he laine hāfoi. Nau kamata atu e vaʻinga. ʻAkahi atu, ʻikai ke hapoʻi lelei ʻe Haʻateiho, noko ʻa Haʻateiho ia. ʻEnau sikalamu. Pea nau sikalamu nautolu ia. Pulu ia Haʻalalo. Tolongi atu pē haafe ko ia Haʻalalo. Toʻi pē he haafe. Takai atu pē tafaʻaki fakahifo. Kei hao atu pē fika 9 ko ena ʻa Haʻalalo. Aʻu ki he tifeni, fakafoki mai ki loto. Sapoti atu e timi Haʻalalo. Tuku hifo pē he mita ʻe 22. Tuku mai pē. Tuku taau pē atu ai e tokotaha ko e vaʻinga Haʻateiho, tukuange fakamālie maʻa Haʻalalo. Pulu vave maʻa Haʻalalo. Nounou atu ke fuʻu lele paoa. Taliʻi pē atu ki lalo. Play on. Tukuange fakamaau, fakamālō mai timi ko ia Haʻa Lalo. Tuai e ʻasi mai pulu. Feinga atu ki he haafe. Tautea e fakamaau timi Haʻa, teʻeki hoko offside. Haʻa Lalo. Tepiʻi pē ia he fika 9, ʻohofi atu laine tataʻo, nounou. Haʻa Lalo, tukuʻi mai ki he fika 18. Haʻu ai pē ki he kapakau, ʻikai ke hapoʻi lelei he kapakau ko ena Haʻa Lalo. Kae toki toʻo atu pē he fika 18, pehē fakamaau naʻe knock back. Toʻo atu pē he fika 18 ʻo ʻalu atu pē ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Haʻa Lalo. Laka kai ʻo 10. Hala e ʻaka. Taki ʻa Haʻa Lalo ko e 10 ki he 0. Timi Haʻa Teiho. Toki māʻopoʻopo mai eni e timi Haʻa Lalo, pea mo ʻenau feongoongoi ʻaneafi. ʻIkai ke fuʻu longomoʻui e vaʻinga ko ia e timi Haʻa Lalo. Ka ko e ʻaho ni, kamata ke hā mai e ola lelei e feongoongoi. ʻIkai ke te tolopo atu ʻa Haʻa Lalo. Hapoʻi lelei mai pē Haʻa Teiho. Feinga atu ʻa Haʻa Teiho. Offload mai. Tuku mai ʻikai ke maʻu lelei. Sokaʻi mai pē he tokotaha kaveinga ko ia Haʻa Teiho ka ne toe tuliʻi mai. Toʻi mai pē ia. Feinga atu ʻa Haʻa Lalo. Tuku hifo e vahaʻa ko e laine haafe mo e laine mita 10. Takai atu ki he haafe ʻa Haʻa Teiho. Toʻi pē fika 19. Lako atu ki loto. Aʻu atu ki he tifeni ko ia Haʻa Lalo. Foʻi paasi ko ia ʻikai ke maʻu lelei he tokotaha kaveinga Haʻa Teiho. Feinga atu Haʻa Lalo. Foki atu ki he fika 22 mo e aʻu atu ki he 18 ko ia Haʻa Lalo. Feinga ke ne taʻeʻasi e pulu. Kau tautea e fakamaau timi Haʻa Teiho. Loto mita 10 ko ia Haʻa Teiho. Loto mita 10 ko ia Haʻa Teiho. Tepiʻi pē fika 18. Lako atu ki he 17. 17 ki loto ki he fika 6. Tolo fakalaka ki tuʻa. Feinga atu ki ai ʻa Haʻa Lalo. Toʻo mai pē fika 17 ko ia Haʻa Lalo. ʻOsi feinga atu ki ai. Tautea e fakamaau timi ko ia Haʻa Lalo. Tepiʻi pē ia ʻe Haʻa Teiho, hangatonu ia atu. Tukuʻi atu ki he kapakau ko ia Haʻa Teiho. Feinga atu e fika 5 ko ia Haʻa Lalo ke ne toe tuku hifo ki lalo. Mita 10, tukuange fakamaau fakamālō mai Haʻa Teiho. Tautea e fakamaau Haʻa Lalo. Tali māʻolunga. Tautea e fakamaau timi ko ia Haʻa Lalo. Haʻa Teiho, tepiʻi pē ia ʻe Haʻa Teiho. ʻAno hangatonu ia atu, offload ia atu. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia Haʻa Lalo. ʻIkai ke nau holomui, mita 10. Fakafoki mai fakamaau ke tepi he maaka. Haʻa Teiho, mita 10. Tepiʻi pē Haʻa Teiho. Lako atu, toe knock on ia Haʻa Teiho ia. Sikalamu ko eni, pulu ia e fika 9. Haafe ko ia Haʻa Lalo. Tolongi atu ki loto. Foki mai ki ai haafe. Paasi ko eni ʻikai ke maʻu lelei ia. Kau tautea he fakamaau ia Haʻa Teiho. Lī ko ia nima e fakamaau. Lī ki he tafaʻaki ko Haʻa Teiho ka panana ki he tafaʻaki ko ia Haʻa Lalo. Kae kehe, tepiʻi pē fika 9 ko ia Haʻa Lalo. Haʻu ai pē nautolu ki loto. Mole pulu ia. Pea mo e kakato ai pē ia e konga ʻuluaki. Kei taki ʻa Haʻa Lalo ko e 10. 10 Haʻa Lalo ki he 0 timi ko ia ʻa Haʻa Teiho. Teuteu atu pē tautolu ki he konga hono ua. Fakamālō atu pē ki he kātaki pulu ko ia Kolomotuʻa ʻi he angalelei ko ia naʻe ʻikai malava ke fakamafola atu e feʻauhi toko fitu ko ena Kolomotuʻa. Kolomotuʻa Sevens. Pea foki e High Commissioner Nuʻusila ki Tonga ni, ko e Tonga Sport Association, National Olympic Committee, ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, Kautaha Keipolo ʻa Tonga, Pangikē BSP, Sikaiola Motors, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, pea foki MJ Water Tank, ko e Women and Children Crisis Centre, pe ko e WCCC, pea foki he Puloka Construction. Teuteu atu ki he konga hono ua. ʻA ia kuo maluʻi mai ʻa lalo e taki fetongi malaʻe. Tokelau ʻa Halalo kae Tonga Haʻateiho. Lako atu pē mo e kau fetongi ko ia Halalo. ʻAka ko eni. Kakahi atu. Toʻo mai pē ia ʻe Halalo. Toʻo atu e fika 6 ko ia Halalo. Fakafoki mai ki loto. Sapoti atu e timi ko ia Halalo. Kae kehe. Haʻu pē ki he kapakau ki he fika 9. Afe atu e 9 ki loto. Tuku hifo ki lalo. Toʻo pē, haʻu pē tafaʻaki nounou. Halalo. Takai mai. Kei hao atu pē fika 22 Halalo. Falaka atu e laine mita 22 naʻa toki tuku tatau atu. Pea mo e fika 23 ko ia Haʻateiho. Ka ʻoku afe atu e fika 22 ia Halalo ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻOno ʻaki e kai ko ia Halalo. 15 Tokelau ke ʻaka fakahū ki he 0. Fika 6 ena. Teuteu ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAka ia Hala. 15 Halalo, 0 Haʻateiho. ʻE angi mokomoko mai ʻa e fetuʻu ʻoku mau fakafatongia atu mei he houa ni. Te fakafahā hake. Ka hili eni hoko mai e timi fefine ko ia Siako Veiongo pea mo Jim Sotia Mafleo. Tolopu atu ʻa Halalo, ʻikai ke mita 10. Kau hapo lelei pē Haʻateiho. Tautea fakamaau timi Halalo ko e offside. Tautea fakamaau ʻa Halalo, offside. Tepiʻi pē ia ʻe Haʻateiho. Paasi ko eni, ʻikai ke maʻu lelei. Feinga atu ki ai ʻa Haʻateiho. Lako mai ki he kapakau tafaʻaki fā hake. Afe atu ki loto. Vela ʻi he hāfoi. Tautea fakamaau timi ko ia Haʻateiho. Ko hono puke pulu. Tepiʻi pē fika 9 ko ia Halalo. Haʻu he tafaʻaki fā hake. Feinga offload. Nokoni. Nokoni. Fetongi, fika 10 ko ia Halalo. Hū atu fetongi mai fika 8. ʻA e ʻikai, fika 9. ʻA e haafe. Fetongi mai pē ki tuʻa e fika 8, pea hū atu e fika 20. Tolongi atu. Toʻo pē fika 10 ko ia Halalo. Tuku tāupe atu e fika 22 Haʻateiho. Tuku hifo pē ki lalo, Halalo. Toʻo he 12. Hangatonu atu, feinga offload. Maʻu pē fika 4. Halalo. Nokoni ʻa Halalo. Tuʻu ko e kai 15 ʻa Lalo ki he 0 ʻa Hateiho. Tolongi atu ki loto. Pē fakamaau ʻe fakafoki mai ke nau toe sikalamu foʻou. Tolongi atu ki loto. Tō ia pē Hateiho. Tafe mai tifeni ko ia ʻa Lalo, maʻopoʻopo ʻaupito, tuku ange fakamaau fakamālie. Tautea e fakamaau timi ʻa Lalo. Tautea e fakamaau timi ko ia ʻa Lalo. Tepi pē ia ʻe Hateiho. Fakafoki mai ke tepi ke maaka. Tepi pē ia ʻe Hateiho, fika 6. Laku mai. Hateiho. Laku mai, noko ʻo ni ai. Fakafoki mai ke sikalamu. Sikalamu kae pulu ia Hateiho. ʻA Lalo kātaki. Toe mai pē ia. Laku mai ʻa Lalo. Haʻu mai ki he tifeni ko e foʻi tali māʻolunga ē. Tautea e fakamaau timi ʻa Hateiho. Tali māʻolunga. Feinga tepi vave. Kāti engenga mai pē fika 22 ko ena ʻa Hateiho. Ko e ʻofasaiti. Kāti engenga ko eni ʻikai ke hū ha taha, ʻalu ha taha ia ki tuʻa. Feinga atu. Toʻi pē he fika 6. Ko ena ʻoku kei vaʻinga toko fitu he timi ʻa Hateiho. Hoko atu pē vaʻinga ia, ʻikai ke fatongia he fakamaau. Paasi atu. Toʻo atu pē he fika 2. ʻAkahi atu ki mui. Ala toki tuku tatau atu ki ai. Takai atu ki ai e fika 5 ko ena ʻa Lalo. Takai atu pē. ʻOma ʻaupito, haʻu ai pē fika 5 ia ʻa Lalo. ʻIkai ke toe tuli atu ha taha e timi ʻa Hateiho. ʻA Lalo ena. Ki he laine tatau, ʻo tatau. 20, mo e kakato e taimi. 20. ʻAkahi ʻa Hala. Ikuna ʻe ʻa Lalo ʻa e kai ko e 20. Ikuna ai pē ʻa Lalo, 20 ki he 0 timi ʻa Hateiho. Teuteu atu ai pē ki he timi ko ia Jim Sunia Mafleo pea mo Siako Veiongo. Teuteu atu ai pē ki he timi ko ia ʻa Jim Sunia Mafleo pea mo e Siako Veiongo pea mo Pia Olie. Teuteu atu ki he fetaulaki ʻa e Siako Veiongo. Pea mo e Jim Sunia Mafleo. Ongo timi foki ena kolomotuʻa. Naʻa toe fehangahangai pē ʻi he vaʻinga ko eni. Maluʻi mai Siako Veiongo ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Jim Sunia Mafleo ʻi he tafaʻaki fakatonga. Tau pā tau pē fakamaau ke foki mai ki he maaka. Tolopu māʻolunga atu ʻa e Jim Sunia Mafleo. Maʻu mai pē Siako Veiongo. Fakafoki mai fika ʻuluaki. Holomui atu ki ai ka vave ʻaupito e tau hoa atu ʻa e Jim Sunia Mafleo. Pea fakamaau ke foki mai ki he sikalamu, kae pulu ia ʻe Jameson ia Mafileʻo. Vaeuaʻanga mālie e laine mita 10, mita 22, konga kelekele ko ia ʻa e Sea ko Veiongo. Fakamaau e sikalamu, tuku atu e pulu ki loto haafe. Toʻo hake, takai mai ke huʻi atu. Tautea e fakamaau ʻa e Sea ko Veiongo, ko e tali māʻolunga. Feinga tepi fakavavevave pea mo hono mai fika 16. Hangatonu atu. Laka mai ki loto fika 21. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki he fika 8 ka nau lova atu pē tafaʻaki fakahihifo. Tuku tataʻo atu ai, ʻalu atu pē mei he tēkolo. Tuku ia pē ki lalo. Loto mita 22 eni Sea ko Veiongo. Tepi pē ʻa e Jameson ia Mafileʻo. Toe fakafoki mai ʻalu atu pē ki he laine tataʻo. Nau lova mai pē ki lalo kolo ʻo tataʻo. ʻI he Sea ko Veiongo, ʻalu atu pē ʻo tataʻo. Ko Lavinia Manase. ʻIo, ko ʻInaise Fakahua ia. Kapiteni ʻa e Sea ko Veiongo. ʻAkahi, lave pē fuʻu pou hala. Naʻa māhanga ai pē ko e tauʻaki nima. Foki mai ki he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu e Sea ko Veiongo. Holomui foki ai ʻa e Jameson ia Mafileʻo. ʻI pāpasi mai ai. Afe mai ki loto. ʻOsi ʻi ai ʻa ʻOfa Tuʻeletoa. ʻI he feinga offload mai. Taʻofi tuʻu pē Sea ko Veiongo. ʻA Levini Lātū. Tuku ki lalo. ʻIo, ko Naua Halafi. Laku atu feinga hao mai ʻa Jameson ia Mafileʻo kae hamu e pulu. Foki foki ai ʻa ʻAki Lama. Laku atu tafaʻaki fakahihifo. Takai hake pē ai ʻe ʻUnaise fakahua ia. Fiu hono tuli. ʻI tōtō atu pē ki he lalo kolo ʻo toe tataʻo. ʻIa, ka ke tau ko Lesieli Tai. Fika 14. Ka ko ʻUnaise fakahua ena ka he pulu ʻo hū. ʻIo, Lesieli Tai ena ne fakahoko e tataʻo ko ia. ʻUnu hake Kaio 12 ki he 5. 12 ʻa e Sea Kofi Ongo ki he 5 ʻa e Jim Sunia Mafileʻo. Ifi atu mo e temi kakato mei tuʻa. Tolopu nounou mai pē Sea Kofi Ongo. Hapo atu pē ia ʻe ʻOfa Tuʻiʻonetoa. Ifi fakamaau. ʻOange mo e kati engeenga. Ko e tali fakatuʻutāmaki. ʻOange ia kia Pelenaise Sandy. Ko e timi ko ia Sea Kofi Ongo. Tokoto ai e tokotaha timi ko ia ʻa e Jim Sunia Mafileʻo ʻi loto malaʻe. Fai e toka mavahe ki ai e kau medic. Ngali e fetongi. Fakaʻilonga mai e fakamaau, Fangatua Tulahe. ʻE fetongi e timi ko ia Jim Sunia Mafileʻo. ʻIfi fakamaau ke hoko atu. Tepi fakavave pē ai ʻa e Jim Sunia Mafileʻo. Takai atu e tafaʻaki fakahihifo. Tali pē tuku ki lalo. Mole pulu ia ki he Sea Kofi Ongo. Laka mai ki loto, ʻAkilama. Kiʻi tamiʻi nounou mai pē. Nau lova mai ai pē ai. Pea mo e fika 2 e Sea Kofi Ongo. Veronica Havili, haʻu mai ki he tau hoa, tuku hifo ki lalo. ʻE takai atu pē Veronica ʻo toʻo hake pulu ʻo tataʻo. Foʻi paasi ko ia meia Veronica, meimei mole faingamālie. Ka ʻoku takai hake pē Veronica ʻo toʻo pulu ʻo tataʻo. ʻUnu hake kai ko e Sea Kofi Ongo 17. 17 ki he 5 ʻa e Sea Kofi Ongo. ʻUnaise fakahua, ʻakahi ʻo hala. Tuʻu mai pē kai ko e 19 ʻa e Sea Kofi Ongo ki he 5 ʻa e Sea Kofi Ongo ki he 5 Jim Sunia Mafileʻo. Teuteu mai ʻetau vaʻinga hoko ʻatautolu ko Vaini Dons mo Houma Tigers. ʻIo, ʻikai ke hū e ʻaka. Tuʻu mai pē ko e 17 ki he 5 ʻa e Jim Sunia Mafileʻo. Tau teuteu atu pē ai ki he konga hono ua. ʻI he taimi tatau pē ka hili e vaʻinga ko eni, teuteu mai leva Vaini Dons mo e Houma Tigers, pea ka hili ia ko e Marist, pea mo e timi ko ia ʻa e Liahona ʻUluaki. Lava pē ʻaho ni, mahino ai ʻetau ngaahi timi ki he kuata fainolo, ʻi he fānau tangata, pea ʻi he fānau fefine, mahino ai ʻetau ʻalu ki he semi fainolo. Maʻu pē ʻalu atu ki loto ka tau kamata ongo timi ko eni loto. Vave atu ki loto Jim Sunia Mafileʻo. Ka tau hoko atu. Tau teuteu atu ai ki he konga hono ua, kei taki foki ʻa e Sea Kofi Ongo ko e 17 ki he 5 ʻa e Jim Sunia Mafileʻo. ʻI ai pē mo e ngaahi fetongi ki loto. Foki mai ki he laine haafe, kamata atu mei he siʻa kovi ʻe 10 tolopu māʻolunga atu e tafaʻaki fakaifo. Teka atu e pulu ʻalu ai pē ʻauti. Tō pē loto malaʻe toki teka atu ki he laine ʻauti. Ko ʻenau foki mai ki he laine ʻauti. Kae pulu ia ʻa e timi Sune Mafileʻo. Tolongi mai ki loto. Lako mai e timi Sune Mafileʻo. Takai mai. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Siʻi tuʻu kapakau atu, tuʻu ki lalo. Maʻu pē ia ʻe he timi Sune Mafileʻo, tuʻu ki lalo. Tautea e fakamaau e timi Sune Mafileʻo. Tepi fakavavevave pē ʻaki Lama. Tolongi mai ki tuʻa kia Lesieli Tai. Lesieli Tai, takai mai pē tafaʻaki fakahahake, toki taimi afe atu ki loto malaʻe. ʻIkai ke toe felave, feinga ke taʻofi, ʻikai pē ke toe lava. ʻAlu atu pē ʻa Lesieli Tai ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu hake kai ko ia ʻa e siʻa kovi ʻe 12. Ki he nima ʻa e timi Sune Mafileʻo. ʻInaise Fakahua. ʻAkahi ʻikai ke ola lelei. Tuʻu mai pē kai he 22 ki he nima. Teuteu ki he tolopu kikofu. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu pē pulu ʻi he tafaʻaki fakaifo ʻauti. Laine ʻauti mai e timi Sune Mafileʻo mei he tafaʻaki fakaifo. Laine ʻauti kae pulu ia e timi Sune Mafileʻo. Tolongi mai ki loto. Lako mai. Pehē fakamaau naʻe knock on, ko ʻene nau sikalamu kae pulu ia ʻa e siʻa kovi ʻe 10. Ka ke fiemaʻu fakamaau ke toe fakafoʻou e sikalamu ko eni. Ka hili eni e teuteu mai leva ʻa e Vaini Doves mo e Houma Tigers. Takai atu pea mo e haafe, afe mai ki loto. Tepi fakavavevave pē siʻa kovi ʻe 10. Takai atu tafaʻaki fakaifo. ʻAlu hake pē pea mo e, ʻai kiate au ko Talita. Pe ko Sharon Mahe. Tepi pē, hangatonu mai. Lili Maʻafu. Lako mai pulu ki loto. Lakolako mai timi ko ia ʻa e siʻa kovi ʻe 10. ʻA e timi Sune Mafileʻo. Toe offload atu. Takai mai. paasi mai ki tuʻa kae ʻikai ke maʻu lelei. Foki mai kia Siakalamu, kae pulu ia ʻa e Siaosi ko Feiongo. Mai fakamaau ki he fakafoʻou ʻa Siakalamu. Tautea free kick fakamaau ʻa e timi ko ia Siaosi ko Feiongo. Tepi fakavavevave pē ʻa e Simisoni ʻa Mafileʻo. Paasi mai ki loto. ʻI taitaimi pē pea mo Lili Maʻafu, toki lako ki loto. Knock on ia, te nau Siakalamu kae toe pulu pē ʻa e Siaosi ko Feiongo. Fakaongamālie laine mita 10, mita 22, konga kelekele ko ia Siaosi ko Feiongo. Tuku atu e pulu ki loto, tō hake hafe, tolongi atu. ʻIunaise Fakahua. Takai ʻa e tafaʻaki fakahihifo, nau lova atu pē ai. Feinga hao atu ko ena ʻoku toe tulimui atu pē tokotaha timi ko ia ʻa e Simisoni ʻa Mafileʻo ka ko ʻIunaise Fakahua. ʻIkai ke toe felāveʻi. Tōtō atu pē ki he lalo kolo. ʻO tataʻo. ʻUna ke kai ʻo 27. Teʻeki lau ke meʻa fakahū. ʻIunaise Fakahua. ʻAkahi ia ʻo ʻikai ke ola lelei. Tuʻu mai pē kai he 27 ki he 5. Ikuna ai e Siaosi ko Feiongo. 27 ki he 5 ʻa e Simisoni ʻa Mafileʻo. Teuteu leva ki he timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Pea foki ki he fanga taika ko ia. Pea mei he Popua Puhi. Mei Houma. Tau kolose pē kia Kevin Lea. ʻO hoko atu ai pea mo ʻetau vaʻinga ko ia. Mālō Kevin. Mālō ʻaupito Pia Holi. Tau teuteu pē ki he fika 15 eni, fika 15 ko ia e fanga taika mei Houma. Pea foki fanga lope ko ē mei Vaini. Houma, teuteu ke nau kamata atu e vaʻinga pea mei he halfway. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei atu pē e talo, pea sisi. ʻI he loto mita 10 ko ia Vaini pē. ʻAu ke pē tifeni ko ia Houma. Tuʻu hifo pē ki lalo. Feinga atu ki ai ʻa Talanoa. Lako atu kia Latu Selu. Tuku atu pē vaʻinga ki he tafaʻaki fakahihifo Vaini. Feinga ke nau avangi mai tafaʻaki fakahihifo. Tuku ia atu ki he kapakau. ʻI hao mai pē kapakau ko ia Vaini, hangatonu ia atu, tuʻu hifo he mita 10 ʻa Houma, takai atu ki ai ʻa Latu Selu. Lako mai pē ʻa Selu ia, haʻu pē kia Maʻanga. Tuku mai kia Veasisi. Haʻu pē kia Juni Vailea, takai atu pē Juni. Fakafoki atu ki loto, fakapaasi mai ʻa Houma ia. Ngaofe mai, Houma. ʻOsi tau ai pē Selu. Lako atu ʻa Houma. Tuku atu ki he kapakau tafaʻaki fakahihifo. Naʻa ke helekosi ai kae ʻikai ke maʻu lelei. Sokaʻi atu e tokotaha kau vaʻinga ko ia Vaini. Feinga tuli ia fika ʻuluaki. Toe ʻalu ki sokaʻi atu. Fakafoki mai ʻe Henderson. ʻE knock on ko eni pē mei Houma. ʻE toe tau ko ena 16. Sikalamu ko eni, pulu ia Vaini. Toloki atu ki loto. Laka mai pē ki he kipa mai ni. Haʻu pē kia Latu Selu. Selu, takai mai pē taha fā hake. Hangatonu mai kei hao atu pē Selu, toki paasi kia Juni Vailea. Laka atu ki loto. ʻEneasi, Paongo, hangatonuʻi atu. Lotu atu pē kia Mahala, Talanoa. Tuku atu pē fika ʻuluaki. Haʻu atu pē ʻa Vaini ki he laini tatā ʻo tata. Semisi. Lavulo. Haʻu ʻa Vaini ki he laini tatā ʻo tata. Tipi ka Vaini ki he ʻapi ʻa Semisi Lavulo. Talo pē Sisi. Lama, Semisi Lama. ʻEneasi Paongo. ʻO pepa mo Mahala Talanoa ko Tauleva Kalemani. Kae kahe atu ia Tohala. Tupau pē kai ka nima ki he noa. Pepa Taniela Koka pē Junior Vailea. Pē ka Viki Taufa. Ko e pule timi, Venli Tatafu. Faiako ʻa ʻEmosi Tauhika. Selu. Latu Selu. Latu hapo lelei mai pē ʻa e homa. Out defense ko ia mai. Tauleva fakamaau e timi ko ia Vaini. Tepi pē ʻe Samson Tupou. Tuku atu ki loto. Hangatonuʻi mai, hao mai ʻa Hopa. Tuliʻi atu ʻe Latu Selu. Timi ko ia Hopa. Sia, ʻi he tifeni ko ia. Feinga ʻa Hopa. Haʻu e piki. ʻOva mai ʻa Hopa. Mole pulu ia. Tō mai ʻe Vaini. Maama. Ka fatu ki loto. Ia Latu Selu. Feinga atu ki ai ʻa Hopa. Toʻo pē ia. Haʻu pē ia ki ʻauti. Nau laina ʻauti ai, pulu ia Vaini. Tolongi atu pē ʻEneasi. Tepi hifo pē, takai atu kia ʻEneasi. Foki atu ki loto. Laka atu kia Latu Selu. Selu. Ngā saiti. Float mai, haʻu e pita fakavake. Tuku mai kia ʻEneasi. ʻEneasi. Kātenge ngā mai pē ki tuʻa e fika ono ko ia Houma. Ko ia ko Sione Pekehefe. Tepi pē Semisi. Takai atu pē ʻa Semisi ia, loto mita 10 pē ʻa Vaini. Feinga atu ki ai ʻa Tautea fakamaau e timi ʻa Vaini. ʻOma. Tepi pē ia ʻe Suli. Tepi Suli tafaʻaki fai hifo. ʻO tepi laini tatao, tatao. ʻO pē ʻa Suli Munai. Māhanga taimi ni. 5-5. ʻOma. Akahi atu. ʻO tuʻu maʻu ke kali. Māhanga. 5 Vaini, 5 Houma. Tō ia e poini he taimi ni, naʻa tau ʻaki nima he kai. Tau ʻaki nima he kai. Teuteu mai ʻa Maʻalifu Liahona. Tolopu māʻolunga atu ʻa Houma. Tō e pulu ko eni loto mita 10. Foki atu kia ʻEnesi. Pasi mai kia Laka mai kia Junior Vailea. Vailea. Junior. ʻAkahi mai ki mui, ka ne feinga tuli mai. Toe toʻo pē ia ʻe Junior. Feinga afe atu ki loto, offload mai kia Mahanga. Mahanga ki tuʻa kia ʻEneasi. Afe mai. Helekosi ai pē mo Mahanga. Takai ʻo toe pē Mahanga ia. Tafafai fō, afe mai pē ʻa Mahanga ki loto kolo tatā. Tā ke kai Vainī ʻo 10 ki he 5. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ko Mahanga foki, pe ko Sione, pe ko Mōsese. Talanoa. ʻAkahi pē ia ʻe Semisi Navulohu. Pea mo e kakato pē konga ʻuluaki, ke taki ʻa Vainī ko e 12. 12 Vainī ki he, ʻo, taha 10. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni, kei taki ʻa Vainī, ko e 10 ki he 5. 10 ki he 5. Ka hili pē eni ʻe hoko mai ʻa Mālisi, Liahona. Ka hili pē vaʻinga ko eni hoko atu ki he timi Mālisi pea mo Liahona. Ua e fānau fefine, ʻa ia ko Kolomotuʻa pea mo Vainī, hoko mai pē ʻa Havelu pea mo Hihifo. Mafonga e pē fakamālō, ko kimoutolu kotoa pē, kuo meʻa mai, ʻi heʻetau vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he ngaahi timi. Ko e foki e kau sponsor kotoa pē, ʻo e Kolomotuʻa Sevens. Fakamālō loto hounga atu kiate kimoutolu ʻi he fakafaingamālie kae tokoni mai ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. Hili pē ʻaho ni, ke tau mahino ai pē ngaahi timi ko ia, ke nau toe hoko atu ʻapongipongi. Foki mai pē ki he konga hono ua. Vainī, teuteu ke nau kamata atu e vaʻinga. Latu Selu. Tolopu māʻolunga atu. Hapai lelei mai pē ia ʻe Houma. Feinga offload atu ki tuʻa ki he kapakau tafaʻaki fakahihifo, hao mai tokotaha. Toki tali atu filalo vela ʻi he foʻi. Feinga atu ki ai ʻa Houma, nau kiʻi ʻakahi mai ki mui. Pea fakamaau naʻe nokoni ʻa Houma. Teuteu ke nau sikalamu kae pulu ia ʻa Vainī. Tuku e kai ni mālōlō, 10 ʻa Vainī ki he 5 e timi ko ia ʻa Houma. Teuteu sikalamu. ʻEneasi. Tolonga pē ʻEneasi. Toʻo mai ʻEneasi. Lako mai ki loto. Haʻu pē kia Latu Selu. Afe atu ʻa Selu. Paasi atu ki tuʻa. Toe fakafoki atu kia ʻEneasi. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. Situʻu kapakau maʻa Mahanga. Afe mai ki loto. Toki offload mai ʻEneasi. Haʻu pē Semisi. Tuku mai ki he fika 12 kia Viki. ʻOsi lako mai pē kapakau. Afe atu ki loto ʻa ʻAki. Toe fakafoki atu ki loto kia Semisi. Hangatonu ia Semisi. Offload mai kia ʻAki. Kia Viki. Viki kia ʻEneasi. Haʻu pē kia Latu Selu. Ano ke fakatotoloʻi. Toʻo mai ʻe Houma. ʻE Suli Muna. Tautea fakamaau. Tautea fakamaau ia e timi ko Houma. Teviʻi pē ia ʻe ʻAki. Lako atu pē ʻa Vainī ia. Hū ia atu. Talo, Veasisi. Mita 5. Feinga atu ki ai, tuʻu hafe ʻa ʻEneasi. Toʻo pē ʻEneasi. Ofi atu e laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Vainī ki he laini tataʻo, laka kai ʻo 15. Toe ʻaka fakahū. Hū atu ki loto ʻa ʻAuka Pepa. Hū atu ʻa ʻUkapepa ʻo fetongi mai ʻa Taloveasisi. Kakahi pē Sēmisi ʻo hū. 17. 17 ʻa Vainī ki he 5 ʻa Houma. Fetongi atu pē pea mo Mahanga ia ki tuʻa. Kamata atu vaʻinga. Toʻi mai pē ia ʻe Suli. Takai mai tafaʻaki ki Fahake. Foʻi paasi ko ia ʻa Suli ki he fika hiva kia ʻOva Leni. Noko ni ai ʻa ʻOva Leni ia. Te nau sikalamu. Te nau sikalamu. Pulu ia ʻEneasi, paongo mai timi ʻa Vainī. ʻEneasi, tolongi atu. Toʻi pē ia ʻe ʻEneasi. ʻAlu hangatonu mai. ʻOsi motu filo atu pē ʻa ʻEneasi ia. ʻIkai ke fatongia he timi ko ia Houma. Aʻu pē ki he laini taʻataʻa, taʻataʻa. Taha ke ka Vainī ʻo ua, te ke lau ki ai ka fakahū. ʻO ua. 22 ki he 5. ʻAkahi ia hala. Tuʻu maʻu pē kai 22 ki he 5. Teuteu mai e timi ʻa Liahona. Liahona fika ʻuluaki pea mo e Mālisi. Vaʻinga ia ka mālie, ko e ongo timi ko eni teʻeki ke na ʻulungia. Kae kehe, Latu Selu. Tolopu māʻolunga atu ʻa Selu. Tautea fakamaau timi ia, tautea filikiki, timi ʻa Vainī. Houma. Tepi pē ia ʻe Samisoni, ʻa hangatonu ia atu. ʻO float mai kia Pio. Tuku hifo pē loto mita 10. Toʻi pē ia Tame. Haʻu pē kia Suli. ʻOsi tauhoa atu e timi ko ia Vainī. Kae toʻo atu pē fika 21. Hangatonu ia atu. Float ko eni tō he tafaʻaki Vainī. Toʻo mai pē ʻAukapepa. Toe foki mai pē ʻAuka ʻo toʻo e pulu ko eni mai atu ʻo kia Houma. Laku atu ʻa Vainī, Selu. ʻAkahi māʻolunga mai Selu ki mui. Foki mai ki ai ʻa Houma. Toʻo e pulu ko eni, ʻeke maʻu lelei. Sokaʻi atu ai pē ia ʻe Vainī. Tuku taʻataʻa atu ki ai. Fika 20 ʻa Houma foki atu. Toʻo mai pulu. ʻO ia, atu ki ai ʻa Vainī. Tēkoloʻi ai pē. Te nau foki mai sikalamu. Sikalamu, pulu ia Vainī. Tuʻu ko e kai 22. 22 ki he 5. Timi ko ia Houma. Tolongi atu pē ia ʻe Vainī, toʻo, takai atu pē tafaʻaki nounou. Haʻu ai pē, feinga mai ki loto, ki loto kolo. Veʻe kolo pē, taʻataʻa. Toe aʻu ʻa Vainī ki he laini taʻataʻa, taʻataʻa. Taha ke kai ʻo 27. Toe ʻaka fakahū pē mo e kakato atu e taimi. Ko e fika 7. ʻAkahi ia hala. Kakato ai pē taimi. Ikuna ʻe Vainī e vaʻinga ko eni ʻa e kai ko e 27 ki he 5 e timi ko ia Houma. Ka tau teuteu atu ki heʻetau vaʻinga fika 16. ʻA ia ko Liahona fika ʻuluaki pea mo e timi ko ia Marist pea mo Pia. Holi. Fakatokangaʻi atu Kelvin ko e kapakau Fisi eni mei he lolo pāongo. Toe hū mai pē he timi ʻa e Marist, toe foki mai pē. Naʻe talamai foki e folau he vakapuna ko ē ʻaneafi ē, Loti Vunibaka. Ka ko eni ko Loti eni, toe foki mai pē he timi ko ē ʻa e Marist. Maluʻi mai e Marist e tafaʻaki fakatokelau, timi ko ia ʻa e Liahona Old Boys e tafaʻaki fakatonga. Tolopu māʻolunga atu ʻa e Liahona Old Boys. Hapo pē ia e Marist ka pē fakamaau naʻe maumau lao e Liahona. Tautea ko eni tepi pē ʻa e Marist, Selupe. Mara mai ki tuʻa ki he kapakau. Haʻo atu ai pē he taimi ni. Nio. ʻAtonio. Tatau e hū atu tuku ʻa e Springboks ko ʻAfilika. ʻAtonio. ʻAkahi ia hū, ʻuno ke kai ʻo 7 ki he 0. Fakamālō pē kia Anderson pea mo e timi fakamaau, Family Sense. Pea Anderson ʻe toki ʻomai e meʻa faitā e kau fakamaau ʻamui ange. ʻI heni pē meʻa faitā ia. Timi ʻa Tonga. Tolopu māʻolunga mai, holomui mai, ki ai pea mo Makaafi, haʻu pē ki he fale papālangi. Kano atu ki loto. Hangatonu atu, tuku hifo ki lalo, vela eni mita 10. Tonga fakamaau faingamālie ʻo Liahona ko e tali māʻolunga ʻa e Marist. Kano atu pea mo e fika 5, tautea ai pē fakamaau ʻa e Marist, ko e tali māʻolunga. ʻAtonio. Pea fakamaau foki mai pē ki he sikalamu. Vela eni mita 10 konga kelekele ko ia ʻo Liahona. Fakaafeʻi atu ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Fakamaau e sikalamu. Tuku e pulu ki loto. Takai mai ʻa Kiunga ʻofa hulu. Maluʻi mai kia Makaafi. Haʻu pē ki heʻene senitā. Tolo mai ki tuʻa. Afe atu ki loto pea mo e fika 10 ko e tali pē tuku ki lalo. Tautea e fakamaau e Marist ko e tuai mavahe ko ia mei he ruck. Tepi fakavavevave pē, tolonga mai ki loto. Fale papālangi, ʻe lako mai ki he fika 14. ʻAlu atu pē mai ki tuʻa ki he kapakau ʻosi kalo mai ki loto. Takai atu ai pē ai ʻo tataʻo. ʻUno ke kai ko ia Liahona 5 ki he 7 ʻa e Marist. ʻAkahi ia hū. Naʻa māhanga he taimi ni ko e taʻu ki 7. Kau Kiunga ʻofa hulu, toetuʻu Makaafi. Kau seniale ia ʻa e Liahona Old Boys. Tolopu māʻolunga atu. Toe feinga atu pē ai e fika 14 ka ke ne maʻu lelei e pulu. Ko e kiʻi knock on ai, naʻa foki mai ki he sikalamu kae pulu ia Marist. ʻOsi mo e kati ngenga ʻa ʻAtonio ʻi tuʻa, ko ʻene foki ki loto malaʻe. Fakamaau e sikalamu. Tautea free kick fakamaau ʻa Liahona ko e hū vave ko e sikalamu, tepi fakavave pē Marist. Takai atu e tafaʻaki fakahihifo. Tautea fakamaau ai ʻa Liahona, ko e kakai ki holomui mita 10. Laku mai Marist. Laku fakavave, vave ʻaupito e tau huaka ko eni. Lolesio Sailosi, Lolesio Sailosi, naʻa tuku tatau atu pē mo Kiunga ʻAufahulu. Kiunga ʻAufahulu kia Lolesio Sailosi, ʻikai ke maʻu. Takai atu pē ʻa Lolesio Sailosi ki he lalo kolo. Ko e ongo star eni ko e ongo paiki. Ka ʻikai ke maʻu lelei ʻe Kiunga ʻa Lolesio Sailosi. ʻUnuaki e kai ʻo 12 ki he 7. ʻAkahi ʻo hū, totonu ke siofi ʻaupito ʻe Liahona e tafaʻaki mai ko eni ki he grandstand fakahahake. Feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Lolesio Sailosi ke tukuʻi mai ki ai e fanga kiʻi paiki. He toe mālie ange e taimi ʻoku nau lova ai. Fakamālō pē kia ʻEva Mafi pea mo e Kōmiti ʻAkapulu ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ne aʻu mai pē mo ʻetau timi lisi. Kau fakataha atu ai. Tapu māʻolunga atu. 14 ki he 7. Holomui atu, ʻAufahulu. Tolongi mai ki loto kia Makahafi. Makahafi, kiʻi taimi, tolongi mai. Hafe atu pea mo e fika 13. Tukuʻi mai pē ki he fika 10. Hafe atu ki loto, fika 10 ia, ʻikai ke toe felave. Toki taʻotaʻofi pē mei he lalo kolo ʻo tataʻo. ʻUnuaki e kai ʻo 12. Teʻeki lau ke meʻa ka fakahū. Timi ko ē ʻa e Marist uike, ka ko e vave, ko hono toko ua moʻoni. Ka ko e timi ʻa e Liahona Old Boys, ʻoku ʻai ai e lalahi mo e ʻau lelei. Tolopu atu ia hū, ʻunuaki e kai ko ia ʻa e Liahona Old Boys naʻa māhanga he taimi ni ko e taʻu ki 14. Mahuʻinga foki e vaʻinga ko eni ko e puka ai e sea ko ia ki he kuata fainolo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻi he kulupu ko eni ʻoku kei taki ai ʻa e Liahona Old Boys ko e poini 10. ʻA ia ko e ongo timi pē eni ʻoku ngalingali te na hū mai mei he kulupu ko eni ki he kuata fainolo. ʻOku kei ʻolunga ʻaupito ʻena poini. Kae kehe, toe laku mai kia Sailosi, ʻai ʻene foʻi ʻaka fakatō ka toe tuli atu ki ai. Lolesio Sailosi. Toe muimui atu pē mo e tokotaha timi ko ē ʻa Marist hono tuʻa. Ka ko eni ʻikai toe felave. Tōtō mai pē ki he lalo kolo ʻo tataʻo. ʻUnuaki e kai ʻo 19 ki he 14. Teʻeki lau ke meʻa ka fakahū. Ko e seti 747 mei he funga fonua, Lolesio Sailosi. ʻUnuaki e kai ʻo 21 ki he 14. Mālōlō ai pē ai e konga ʻuluaki. Ki he 14. Teuteu mai e timi fefine ko ia Kolomotuʻa mo Vainī. Taimi tatau pē ʻoku fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kautaha pisinisi, angalelei, tokoni fakapaʻanga ko ia kae malava fakamafola atu ʻetau feʻauhi. Tau teuteu atu pē ki he konga hono ua, ʻoku kei taki ʻa Marist ko e 21 ki he 14. Ko e hā nai e ngaahi palani ko ia ʻe toe fulihi e ongo timi fakatouʻosi. Teuteu ko ia ki he konga fakaʻosi. ʻA ia ʻi heʻene pehē, kapau ʻe mālohi ʻa Marist mo e poini, ʻoku toe pē ʻalu hake ʻo taki. ʻOku toe ʻena taki vaʻinga takitaha, kapau ʻoku tonu ē. ʻIo, ko eni ko e kakato pē ʻa e vaʻinga ʻa e ongo timi he ʻaho ni. ʻA ia ko e vaʻinga fakaʻosi eni ʻa e Marist pea ki Liahona. ʻI he vilo takai fakakulupu, ē, ʻa ia naʻa na taki ua lōua ʻaneafi. Ko eni ʻe toki takai eni taha eni. Fakaʻosi eni ʻa e ongo timi ni. Kae kehe, tolopu māʻolunga atu ʻa e Marist, tafaʻaki fakahihifo. Laku atu ki ʻUnga ʻAufahulu kia Makafi. Haʻu atu pē ki he senitā. Feinga kalo mai ki loto, tuku hifo ki lalo. Tautea ʻe fakamaau ʻe Morris ko e kola, ʻe tali māʻolunga. Tepi pē ʻa Liahona. Tolonga ki loto ki ʻunga, ʻOfa Hulu. Feinga lakulaku atu tafaʻaki fakahihifo, pē fakamaau naʻe paasi muʻa ia. ʻOsi aʻu hake ki ai pea mo e kapakau Fisi ko ia Morris. Loti Silipereto. Saieti. Tuku mai ki loto. Pē fakamaau ke toe fakafoʻou e sikalamu. Tuku mai ki loto e pulu. Takai atu he hafe, tolonga mai ki loto. Feinga vilo takai atu pea mo e fesi. Feinga offload mai. Toʻo atu ia ʻe Liahona. Toʻo mai fakamālie. Tautea pē fakamaau ai ʻa Morris ko e tali māʻolunga. Kei tuʻu maʻu pē poini mei he konga ʻuluaki ko e 21 ki he 14, tepi pē ʻa Kiunga ʻOfa Hulu. Kei taitaimi mai pē ʻa e Old Boys. Manu mai ki loto. Makaafi, lako atu pulu loto, toe tautea fakamaau ʻa e Morris ko e tali māʻolunga. Tepi pē fika 13, monu mai ki loto kia ʻOfa Hulu. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Feinga kalo mai ki loto. Toʻo fakamaau Kiunga ʻOfa Hulu, toʻo hake pulu hangatonu atu. Toe feinga pick and go fakavave pē ʻa Liahona. ʻAlu atu pē ki laine taʻotaʻo ka ʻikai ke aʻu e pulu ki kelekele. ʻIo, ka ʻoku pehē ʻe fakamaau laine taʻotaʻo, laine taʻotaʻo. Kemipolo Tongotongo. ʻOsi ʻi ai ʻi he laine taʻotaʻo. Tolopu māʻolunga mai. ʻIkai ke aʻu ki he kolo ʻo hala. Tuʻu maʻu pē kai, 19 ki he 21. Taki pē ʻa Malisi ko e 21 ki he 19. ʻA Liahona. 21 ki he 19. Ko e mā ko e Vaini, Pipipini. Kiunga ʻOfa Hulu. Tolopu māʻolunga mai. Hapu pē ia ʻe Morris. Feinga takai atu he tafaʻaki fakahihifo. Kiʻi tami loi pē ke huʻi mai. Tuʻu pē ki lalo. Tautea pē fakamaau ʻa Liahona. Tepi fakamaau pē Morris. Lako mai ki loto. Feinga kalo mai. Tali pē tuʻu ki lalo. Toe tautea pē ʻa Liahona. Tuai e mavahe ko ia mei he tangata kelekele. Tepi fakamaau pē Morris. Lako mai ki he fesi. Fesi ki he senitā ʻosi kalo atu ki loto. Tali ʻi he fekapi ʻa Liahona. Feinga ke kaihaʻasi e pulu. Tautea pē fakamaau ʻe Morris. Tepi fakamaau pē Old Boys. ʻIo, ko eni 10, manu mai ki tuʻa. Haʻu mei ai ki he 13. Takai mai pē mo e fika 11. Tuku taufetuli atu pē pea mo Holisio Sailosi ʻo taʻotaʻo. ʻUnu ke kai 24 ki he 21. Kiunga ʻOfa Hulu. Ke ne fakahoko e ʻaka. 24, 21. Kahi māʻolunga pē ia Kiunga ʻOfa Hulu ʻo hala. Tuʻu maʻu pē kai ko e 21 ki he 24. ʻUnu hake ʻa Liahona ʻo 24. 24 ki he 21. Mali. Foki ki he laine halfway ke toki kamata mai mei ai ʻa e Old Boys. Liahona. ʻI he taimi fakamai taimi. ʻAi toko taha toe foki mai ki loto timi ʻa Liahona. Pea fakamau naʻe fetongi, ka naʻe ʻikai ke fetongi. Tolopu nounou pē ʻa ʻOfahulu. Toe fai ki loto. Laku mai e timi ko ia Marist. Tami, hū atu. Nounou mai ki mui. Toe feinga offload mai. Laku lōloa mai kia Lolesio Sailosi. Step ki tuʻa, takai mai ki loto. Toe fai ki lalo. Toe laku mai ki loto. Taimi pē, tolongi lōloa atu. Kalo, mano atu mai kia Atonio, Atonio. Takai atu ai pē ʻa Atonio. ʻI he lalo kolo ʻo tataʻo. ʻOna ke kai ʻo 26, 24. ʻAkahi ʻa hū, ʻona ke kai ʻo 28, 24. ʻOna hona mai, 28 ki he 24. 28, 24. Tolopu māʻolunga atu. Hifo ʻi loto mita 22, ʻalu pē ki tuʻa ʻauti. Laine ʻauti ʻa e pulu ia ʻa e Liahona Old Boys. Misi ʻa e taimi kakato mei tuʻa. Ne mate pē pulu ko eni ko e kakato ia. Toki ʻi ai e faingamālie fakatuʻosi pē foki ʻa e ongo timi ni ki he kuata fainolo. Ka ko e lau e poini ʻe toki fakakakato ia hili e ngaahi vaʻinga ko eni. Ka ko e fakamālō Tonga ia moʻoni ki he ngaahi kautaha pisinisi. Pehē foki ki he Puloka Constructions. ʻIo, mole pulu ia ki he Old Boys. Mo e ifi pē fakamaau kakato e taimi, ikuna pē ʻa Marist. Ko e 28 ki he 24. Hoko atu pē pea mo Grevillea. ʻA e toenga ʻetau ngaahi feʻauhi toko fitu ko ia ki he ʻaho ni. Ka tau toki felongoaki. ʻOsi e vaʻinga ʻa e ongo timi ko eni, mahino pē ʻa e fokotuʻutuʻu mei heni fakahoko atu. Kakato ia ʻa e Pool B. ʻI he ongo timi tuʻu ki muʻa. Mai ni, maʻu pē lava hake. Teuteu mai pē Havelu Hihifo. Mālō Vaini. Tau teuteu atu pē tautolu ki he vaʻinga ko eni, ʻi he vahaʻa ko e timi ʻa Kolomotuʻa pea mo Vaini, timi fefine. Kakato mai e timi ko ia Vaini. Tolopu atu pē ʻo ʻalu ia ʻauti. Teuteu ke nau line out ai, pulu ia Vaini. Kakato mai e timi fefine ko ia Vaini. ʻAneafi naʻa nau nounou ʻenau timi, ʻikai ke toko fitu. ʻAho ni ʻoku nau toko fitu. Vaini, tolongi atu. Mau, ʻasi mai e tafaʻaki ko ia Kolomotuʻa. Laku mai ʻa Kolomotuʻa. Takai mai, hao atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ia. Maʻu e hangatonu ia ki he loto kolo. Hao ai ʻa Kolomotuʻa. ʻI he laine tatau, tatau. ʻAkahi pē ia ʻo 7, 0. 7 Kolomotuʻa, 0 Vainī. Malumalu lelei ʻa Pita Paaki Halano. Ano. Kolopu, fakatotolo ia. ʻIkai ke tuli atu ha taha he ko e Vainī. Toe tuli atu pē Kolomotuʻa ʻo sokaʻi atu e pulu ko eni. ʻAlu atu ki he laine taʻo ʻo tatau. Foʻi taʻetokanga pē mei he timi ko ia ʻa Vainī. Kick off atu ʻa Kolomotuʻa, tuʻu pē nautolu ia ʻo sio. Toe tuli atu pē ia ʻe Kolomotuʻa. Sokaʻi atu e pulu ko eni ʻo ʻalu atu pē ki he laine taʻo. Tuli atu pē ʻo lomiʻi hifo e pau taʻo. ʻAka ko eni ʻikai ke ola lelei. 12 ki he 0. 12 ki he 0. Toe tau foʻi vaʻinga 9. Kolomotuʻa, tolopu atu ʻa Kolomotuʻa. Teka atu, nokoni ai ʻa Vainī. ʻA ia ko e sikalamu. Loto mita 10 ko ia ʻa Vainī. Timi ko ia ʻa Kolomotuʻa, ko ia ʻa Katalaine Tei. Ko Grace Tenifa, pehē foki ʻa Grace Ngahe, ʻOfana Paʻa, ʻAna Pangai, pea mo Lavalava Kiokata, ʻAna Lauteau, ʻAna Taufa, Marita Safi, ʻOfa Tupou, pea mo ʻOfa Lakulu. Tolongi atu pē ki loto. ʻE ʻOfa Napa. Lako atu pē kia ʻAna Pangai. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa. Takai atu. Toe fakafoki mai ki loto. ʻOsi sapoti atu ai. Tokotaha ko vaʻinga ko ia ʻa Kolomotuʻa. Maʻu e hangatonu ki loto kolo. Ko tatau. 17. Toe ʻaka fau. ʻAna Pangai. Toe fau ko e ʻaka fau. 17 e taimi. Ka ia hala. Tuʻu maʻu pē kai 17. 17 ki he 0 timi ko ia ʻa Vainī. 17 ki he 0. Kamata atu e vaʻinga. ʻOfa Napa. ʻAkahi atu. Foki atu kia Vainī. Aʻu atu ki he tifeni ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tali atu Filalo. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Vainī ko hono puke pulu. Kolomotuʻa. Tepi pē Kolomotuʻa. Hangatonu ia atu. Kolomotuʻa. ʻI hao atu pē ʻa Kolomotuʻa ia. Toe aʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laine taʻo. Hangē ni ʻa e vaʻinga e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko Grace Taufa. Grace Tenifa. ʻAkahi pē Grace ʻo hala. 22. 22 ki he 0 ʻa Vainī. Foki mai ke kamata atu e vaʻinga mei he ʻafoʻi, Kolomotuʻa. Ko e tolopu atu. Hapoʻi lelei pē fika 21 ko ia ʻa Vainī, lako atu ʻa Vainī. ʻIkai ke maʻu lelei, toe tuli atu pē Kolomotuʻa. Float mai Kolomotuʻa, haʻu pē tafaʻaki vake, takai mai pē Kolomotuʻa ia, ʻikai pē ke toe felave. Takai atu pē fika 14 ia, Lavulavu Kiokata. Hala atu pē ʻa Lavulavu ia ki loto kolo taʻo. 32. Ko e kakato atu e konga ʻuluaki. ʻAkahi pē ia hū. 34. 31. 31. 31 ki he 0. 31 Kolomotuʻa, 0 Vainī. Kamata ke kiʻi ulo mai Laʻā, paaki Halano. Neongo Laʻā kau kiʻi mokomoko pē. Ko e toe mokomoko ki he fuʻu lalo kāsia ʻoku ʻi ai ʻa ʻOnesi Saluni. Teuteu ke nau hoko atu ki he konga hono ua. Ko Vainī nau maluʻi mei he tafaʻaki fakatokelau. Kolomotuʻa tafaʻaki fakatonga. Ka hili pē vaʻinga ko eni e timi fefine, hoko atu pē ki he vaʻinga hono hoko e timi fefine, Havelu ia pea mo Hihifo. Kamata atu e konga hono ua, Vainī, fakatotoloʻi atu ki he loto mita 10. Takai mai kia Kolomotuʻa. Toʻi pē Kolomotuʻa, maʻu e angatonu. ʻIkai ke tuʻu mai ha taha ia he kau vaʻinga ko ē ʻa Vainī. Hangē pē ha ako vaʻinga. Tō atu ai pē fika fitu, ʻOfa Napaʻa. ʻAlu atu ai pē ki he loto kolo, tataʻo, 36, toe ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, tā ki ʻo 38. 38 ki he 0. 38, 0. Kick off atu. Tō e pulu ko eni loto mita 10. Feinga atu ʻa Vainī. Takai atu e fika 23. Laku atu ki loto. Vainī. Fute mai. Tuku hifo loto mita 10. Laku atu. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa. ʻIa nokoni. Nokoni ai ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu pulu ia Vainī. Vainī, teuteu ke nau lī atu e pulu ki loto. Fika 23, ko Lisi Teutau. Lisi, tolongi atu ki loto. Toʻo pē ia ʻe Lisi. Fakafoki mai, toe takai mai. Hangatonu mai ʻe Vainī, kei fute mai pē. Toki tuku hifo ki lalo. Paasi ko eni. Pē fakamaau naʻe nokoni. Te nau sikalamu kae pulu ia Kolomotuʻa. Teuteu mai timi fefine ʻa Hihifo pea mo Havelu. Tolongi atu. Takai mai pē ʻa Fetoʻo. Offload mai pē ki he fika 8. Maʻu ai pē hangatonu ki he kolo. Toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa. Laka ai ʻo 43, ʻikai ke ola lelei ʻaka. 43 ʻa Kolomotuʻa ki he 0 ʻa Vainī. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga, kick off atu. Pea mei he laine hāfoi. Tolopu atu, tō e pulu ko eni, ʻikai ke hapoʻi lelei kapakau ʻa Vainī. Toe feinga atu pē ʻa Kolomotuʻa, fakafoki mai Kemipolo ke nau sikalamu. Sikalamu, pulu ia Kolomotuʻa. Tolongi atu pē ki loto, takai mai hafe, toʻo lako atu ki loto. Kia ʻOfa Napaʻā. Takai atu ai pē ʻa ʻOfa ia. Toe aʻu ʻa ʻOfa Napaʻā ki he laini tatao tatao. Taha kakai ʻo 48. ʻAkahi pē ia hū. Taha ke ʻo 5-0. 5-0 e timi ʻa Kolomotuʻa ki he 0. 5-0 Kolomotuʻa. ʻI fakatotolo ia, kamata atu. Vaʻinga mei hafoʻi, toʻi mai pē ia ʻe Vaini. Toʻi lelei pē he fika 20. ʻE Silia Mafileʻo. Lako atu ʻa Vaini. Feinga ke nau vaʻingaʻi atu. Feinga fakapapaʻi atu. Tafe atu pē tifeni. Toʻo atu pē Vaini. Tukuʻi atu ki he kapakau tafaʻaki fakahihifo. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke nau taʻaki e pulu. Fakafoki mai ki loto. ʻAuti ia. Tautea fakamaau timi ʻa Kolomotuʻa. Tautea fakamaau timi ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi pē ia ʻe Vaini. ʻIo. Pea mo e kakato ai pē ia e taimi. Ikuna ʻe Kolomotuʻa. 5-0. 5-0 ki he 0. Teuteu atu. Havelu pea mo Hihifo. Teuteu atu ʻa Hihifo pea mo Havelu. Kātaki mai kae hoko atu ʻetau kemi. Havelu nau maluʻi mai tafaʻaki fakatokelau. Ko Hihifo tafaʻaki fakatonga. Havelu. Kick off atu. Talapu māʻolunga atu e fika 20 Havelu. ʻAlu atu e pulu. Toʻi mai pē Hihifo. Tuku mai ki he fika 4 ko Hihifo, ʻosi mafao atu. Toe fakafoki atu ki tuʻa. Offload mai. Hihifo, fute mai pea mo e fika 11 ko Hihifo. Vaʻingaʻi atu. Tuku atu ki he fika 4. Afe mai ki loto fika 4 ko, kei hao mai pē fika 4 ko Hihifo. Tēkolo ʻi fefeka, kei fute atu pē fika 4 ko ia Hihifo. Lako atu ki he fika ʻuluaki. Tuku atu ki he kapakau tafaʻaki fakahihifo. Takai atu. Siʻi ʻalu ki ai mo e tifeni ko Havelu, ki pop up. Kae taliʻi lelei pē tuʻu ki lalo, feinga atu ʻa Hihifo, toʻo mai. Pulu vave mai Hihifo. Pea fakamaau naʻe nokoni. Nokoni ʻa Hihifo. Pea nau sikalamu kae pulu ia Havelu. Hihifo. Lako atu ai pē ʻa Hihifo ia, takai atu ai pē tafaʻaki fakahihifo. Hihifo. ʻAlu atu ki ai pē tifeni, tuʻu ki lalo. Mole pulu ia ki Havelu. Toʻo mai Havelu. Te nau sikalamu. ʻOlunga e fuka ko Campbell. ʻAi te nau foki ʻo line out. Pulu ia Hihifo. Tolongi pē Hihifo ʻi muʻa. Laku mai pē ʻa Hihifo ia. Paasi mai ki he fika 11. ʻOva mai ki tuʻa ki ʻene pē fika 11. Kae aʻu atu pē ki he loto kolo tataʻo. 5. Toe ʻa e fakahū. Fika 7 ko ia ʻa Hihifo. ʻAkahi pē ia hū. 7. 7 ʻa Hihifo, 0 Havelu. Foki mai Hihifo ki he laine ʻāfoʻi. Teuteu ke nau kick off atu. Tolopu atu ʻa Hihifo. Teka atu, ʻalu atu. Toʻi pē fika 21. Tukuʻi mai ki mui, ka nau toki tuku tataʻo mai ki ai. Tuli mai ki ai kapakau ko ia Havelu. ʻAno toe sokaʻi mai Havelu. Havelu. Kei taki mai pē Havelu. Feinga mai Havelu. Toʻi pē fika 23 ko ia Havelu. Takai atu pē ia ki he laine tataʻo. Aʻu ai pē ʻa Havelu. Laine tataʻo. 5. Te lau ki ʻaka fakahū. 5 ki he 7. ʻAkahi ia hala. Kei taki pē ʻa Hihifo ʻe 7. 7 ki he 5 Havelu. Tolopu mai Havelu. Tolopu ko eni. Feinga mai kia Hihifo. Feinga kautavaki. Kei maʻu pē Hihifo. Toʻi pē fika 10. Tuku atu ki loto. Ki he fika 4. Feinga atu ʻa Hihifo. Fika 11 ena. Hou mai pulu. Toʻo mai Havelu. Offload mai, tepiʻi atu pē ki tuʻa, sokaʻi atu he kapakau, feinga mai Hihifo, Havelu. Hangē naʻe nokoni, kai, pehē fakamaau play on, hoko atu pē vaʻinga, toʻi mai fika 4 ko ia Hihifo. Haʻu mai toko taha. Haʻu, toki tukuʻi mai ki tuʻa, Hihifo, feinga mai ke tuku mai ke aʻu mai ki he kapakau. Toʻi fika 6, toe fakafoki atu ki he fika 4. Fika 4 ena, feinga saisaiti mai, tukuʻi mai ki he 11. 11, haʻu pē ki he fika 6. Tukuʻi mai pē ki he kapakau ki he fika 10. ʻOsi feinga atu fika 4 ko ia Havelu. Tēkoloʻi ki lalo. Toe tukuange pē he fika 10. Feinga atu ki ai ʻa Havelu. Offload mai ki he fika 11 ko ia Hihifo. Offload mai ki he fika 10. Tifeni, toe fakafoki mai. ʻOva mai ʻa Hihifo, toʻi pē fika 4 ko ia Hihifo. Hene pē ke paasi kae afe atu ki loto, haʻu ai pē ki he loto kolo tataʻo. 12. 12 Hihifo. Mālie ʻaupito. Fetuʻutaki ko e ongo timi. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi ia hala. 12 ki he 5. 12 Hihifo, 5 Havelu. Taki pē ʻa Hihifo ko e 12 ki he 5 ʻa Havelu. 12 ki he 5. Foki mai ki he halfway. Kamata atu e vaʻinga mei ai. Timi ko ia Havelu ki he ʻaho ni, Lusiane ʻAkolo, Mele Sinai ʻAho, pehē foki kia ʻAnemia Pahulu, Malia Maungatai, Lupe Vaea, Neifale ʻIsapela ʻAkolo, pea Vilo Maitonga, Joshua Fotu, Liu Maʻu, Nai Molou, Soana. Talangataʻa. Kae kehe, nokoni. Kakato pē e konga ʻuluaki kei taki ʻa Hihifo 12 ki he 5 Havelu. Ko e pule timi ʻa Havelu, Tēvita Kolo. Faiako ko ʻAna Kolo. Timi ko ia ʻa Hihifo. ʻA ia ko e ngaahi hingoa pē eni, ʻikai ke ʻasi mai e ngaahi mataʻifika, ngaahi fika ko ē Falani. Timi ko Hihifo ki he ʻaho ni, ko Tonga Tuiaki, Siukei, Melekei, Palolo Fotu, Mele Fotu, ko Kuluveti Vaea, Malia ʻIsitolo, Luisa Fotu, pehē foki ʻa ʻAofa Tupou, Leilani Halapio, ko Haufa Halapio, pehē foki ʻa Nei Afeaki pea mo Nei Tuiaki. Pule timi, Maliu Tākai, faiako pē ʻa Maliu Tākai. Foki mai pē ki he kamata e konga hono ua. Toe pē ʻetau vaʻinga ʻe valu. Pea kakato e ʻaho hono ua. Feʻauhi toko fitu ko ena Kolomotuʻa. Kick off atu ʻa Hihifo. Haʻu e pulu ko eni tō, ʻikai ke mita ʻe 10. Fakafoki mai ki he halfway. Fika 20 ena Havelu. Tepiʻi pē ia ʻe Meleaho. Laku atu pē ki loto. Fakafoki mai. ʻIkai ke hapo lelei. Toʻo mai Hihifo. Kei fute mai pē ʻa Hihifo. Sokaʻi atu. Timi ko ia Havelu ka ne tuliʻi atu. Foki mai ki he fika 4 ko ia Hihifo. Aʻu atu ki ai mo e tifeni ko ia Havelu. Kei hao mai. Hao mai fika 4. Takaiʻi mai. Kei hao mai pē fika 4. Tosi talitali atu leʻo kolo. Taliʻi fefeka. Feinga atu ki ai. Hihifo, halfway. Toʻi mai pē Hihifo. Laku mai ʻa Hihifo, saiti atu, tuku atu. Homo e pulu ia pē mei Hihifo. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu, pulu ia Havelu. Tete ke nau sikalamu. Havelu. Mele. Laku mai pē ʻa Havelu. Fakafoki atu ki tuʻa. Tautea fakamaau. Timi ko ia ʻa Hihifo tali māʻolunga. Tepiʻi pē ia. Havelu. Tolo fakalaka mai ki he fika 4. Kia ʻAnemia. Pahulu. Takai atu ai pē, ke fakatotoloʻi atu ki mui. Tuku tataʻo atu ki ai, foki atu fika 17 ko ia ʻa Hihifo. Aʻu atu ki ai pea mo Havelu. Toʻo mai ʻe Hihifo. Laku mai pē ʻa Hihifo. Laku atu. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Hihifo. Tuli mai pē ki tuʻa. ʻIkai ke. Laku atu ʻa timi ko ia ʻa Havelu. Haʻu ai pē ʻa Hihifo. Ko e tali māʻolunga. Ko Havelu ena. Tepiʻi pē ia ʻe Havelu. Laku mai, fika 7 ena. Haʻu ai pē ʻa Havelu. Tuku mai ki he fika 11. Hao atu e fika 11 ko ia ʻa Havelu. Nei Fale ki he loto kolo tataʻo. 10, 12. Toe ʻaka 40. ʻAi pē ia hū. 12, 12. 12, 12. Tolopu atu. Mele ʻAho. Toi pē Hihifo. Laku mai ʻa Hihifo. Haʻu ai pē. Fika 11. 11 ki he 11. 11 ki he 11. Kei maʻu pē Hihifo. Tukuʻi mai ki he kapakau ki he fika 4 ko ena Hihifo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe tuʻu mai pē pua. Ko ʻene takai atu ai pē ia ʻo motu filo atu ai pē ia ki he loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fakakaikai ʻo 17. 17. 17, 12. Toe ʻaka fakahū. Kahi hala. 17, 12. Havelu. Laku atu ʻa Havelu ki tuʻa ki he kapakau tafaʻaki faka-Hihifo. Foʻi tali māʻolunga ko ia. Kāti engeenga mai pē ki tuʻa. Tepiʻi pē ia ʻe Havelu. Lako mai. Toe fakafoki nokoni ai ʻa Havelu. Te nau sikalamu ai. Sikalamu kae pulu ia Hihifo. ʻIkai ke fiemālie ki ai e fakamaau. Kakato atu e taimi mei tuʻa. Tolongi pē ia, tautea filikiki fakamaau ia Hihifo. 17, 12. 17, 12. Faingamālie eni maʻa e timi ko ia Havelu. ʻOsi kakato atu e taimi ia. Tepiʻi pē ia ʻe Havelu. Fakafoki atu ki tuʻa ʻo ʻalu ia ʻauti. Kakato ai pē ia taimi, kuo ikuna ʻe Hihifo ʻaki e kai ko e 17, 12. Teuteu atu pē ki he vaʻinga hono hoko. Kolomotuʻa ai pea mo Fasi Maʻufanga. Tataki hifo mo Havelu, 45 ki tuʻa, ka tau hoko atu. Lalo. Teu kick off atu. Hapai lelei pē ia ʻe Sione Toki. Tolo fakalaka atu ki loto. Feinga takai atu ʻe Seluini Lavakeiaho. Lako mai ʻa Fasi Maʻufanga. Haʻu kia Sione Toki, ʻosi tau hoaʻi. Kei futi atu pē ʻa Sione Toki. Feinga offload mai kia Tuʻi Filimoehala. Toe fiki lalo. Toʻo atu pē ia ʻe Sione Toki. Lako atu pē Lavakeiaho. Tuku atu kia Kapakau, noko ʻoni ai, mole pulu ia, toʻo mai Kolomotuʻa. Nehumi, fakafoki mai ki loto, kei maʻu pē Kolomotuʻa. Hokeasi. Tali pē atu ki lalo, feinga mai Kolomotuʻa, lako mai pē fika 15. Hangatonu ia atu, nounou. Toe takai mai pē Kolomotuʻa, toʻo e pulu, ofi atu laine taʻo taʻo. 5 ki he 0. Toe ʻaka fakahū. ʻAka ia hala. Kolomotuʻa. ʻAkahi māʻolunga mai. Hapoʻi pē ia ʻe Sione Toki. Lako atu ʻa Fasi Maʻufanga. Seluini Lavakeiaho. Afe mai Fasi Maʻufanga. Ngā float. Takai atu. Tino. Fakatava. ʻAno ʻakahi kae sasi. ʻA ia ko e pulu ia Fasi Maʻufanga. Mita 10 ko ia Kolomotuʻa. Tolo ki loto. Tautea free kick ke fakamaau. Tautea free kick ke fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi mai pē ia Tuʻi. Haʻu kia Seluini, toe fakafoki atu kia Filimoehala. Tuʻi, takai atu pē ʻa Tuʻi ia. Feinga fakafoki mai ki loto. Seluini. Pea fakamaau naʻe knock back, Tino. ʻAno tolongi fakalaka mai kia Sione Toki. Soi noko ʻoni ai ʻa Fasi Maʻufanga ia. Nau sikalamu kae pulu ʻa Kolomotuʻa. Loto mita 10 ko eni ʻa Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. Ke fiemālie kia Anderson. Toʻo atu pē fika 13, laku atu ki loto. Kolomotuʻa, tuku atu kia Nehumi. Takai atu tafaʻaki fāifo, fakafoki atu, faʻo pasi ʻa Seluini ia. Fakafoki mai ki loto. Kia Sione Toki. Kei fute mai pē ʻa Sione Toki. Laku mai foʻi pasi ko ia ʻikai ke feongoongoi pea mo Tino, Fakatava. Foki mai kia Fakatava. Haʻu ai pē. Toe fakafoki mai kia Fakatava, ʻosi taliʻi lelei. Tautea e fakamaau e timi ko ia Fasi Maʻufanga. Tepiʻi pē ia ʻe Kolomotuʻa. Haʻu ai pē tafaʻaki fāifo. ʻI heni pē ke pasi. Offload mai. ʻIkai ke hapoi lelei kae knock on ai. Knock on. Nau sikalamu. Tolonga atu ki loto. Toʻi pē ʻe Tino. Laku atu ki loto kia Seluini. Sione Toki. Kiʻi fakapapau atu ʻa Sione Toki. Takai atu pē tafaʻaki fāifo. Sione Toki. Fakafoki mai ki loto. Kia Seluini, lava kei ʻaho. Toe saiti atu ʻa Seluini. Hangatonu atu. Maʻu ki loto kolo tataʻo. ʻAkahi pē ia hū. 7 ki he 5. 7 ki he 5. Kakato atu e konga ʻuluaki. Pulu fakaʻosi pē, Sione Toki. Kahe atu. Hapo lelei mai pē Nehumi. Laku mai ki loto. ʻIkai ke hapo ʻe ha taha. Toʻi mai pē Kolomotuʻa. ʻE paasi ko ia, mole pulu ia. Toʻo mai ia ʻe timi ko ia Fasi Maʻufanga. Pehē fakamaau naʻe knock back. Sikalamu. ʻIo, kakato ai pē konga ʻuluaki. Ko e kakato ai pē konga ʻuluaki ke taki ʻa Fasi Maʻufanga ko e 7 ki he 5 Kolomotuʻa. Teuteu mai Haʻateiho Spartan mo Hihifo 2. Fakahili ia, hoko mai leva vaʻinga fakaʻosi e fānau fefine. Vaini Haʻalalo, ʻe pehē foki ki he timi ko ia ʻa Hihifo, mo e timi Sunia Mafileʻo. Fakahili ia, hoko mai pē ʻa Toloa All Boys mo Leia, Hihifo ʻuluaki Vata Koula, Kolofoʻou Toa ko Maʻafu, timi Sunia Mafileʻo, Liahona 2. ʻEtau vaʻinga fakaʻosi ia ki he ʻaho ni. Maʻu pē hoko atu. Tolopu atu. Kamata atu e konga hono ua, Fasi Maʻufanga. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Kolomotuʻa. Lako mai pē timi ko ia Kolomotuʻa. Tali atu Filalo, vela ʻi he mita 10 ko ia Kolomotuʻa. Haʻu ki ai ʻa Kolomotuʻa. Feinga atu ʻa Fasi Maʻufanga. Kehekehe, tautea fakamahu ʻa Fasi Maʻufanga. Tepi pē Kolomotuʻa. Laku mai pē, toʻo atu fika 9. Tukuʻi mai kia Joe. ʻOsi tuʻu kapakau atu ʻa Joe. Joe ki loto. Paasi atu ai pē kia Nehumi. Nehumi. Paasi ko eni ʻikai ke maʻu lelei, feinga atu ki ai Kolomotuʻa. Toe tuli atu pē Tuʻi Filimoehala. Tēkoloʻi, feinga atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Sokaʻi atu ai pē ia. Fafoki mai fakamaau. Fafoki mai fakamaau ki he sikalamu. Tōtō atu ki loto ʻa Justin Vailala. Sikalamu ko eni pulu ia Fasi Maʻufanga. Tolongi atu. Takai mai pē kia Fasi Maʻufanga. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. Ki he kapakau ko Tafaʻaki Faiifo. Feinga atu kia Fasi Maʻufanga. Pē noko ni. Ko tautea fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tepi pē ia ʻe Santoki. Langaʻi mai. Laku ko eni, foki mai ki ai ʻa Tino Fakatava. Tolongi mai ki tuʻa, ki he kapakau ko Tafaʻaki Fahake. ʻAfe atu ki loto. ʻOsi tau hoaʻi mai. Tuku hifo ki lalo he laine mita 10, Tino. Tuku atu ki loto, fika 7. Na helekosi ai, pea mo Sione Toki. Toki, tuku ia pē ki tuʻa, kia Tuʻi Filimoehala. Aʻu ai pē ʻa Tuʻi Filimoehala ia ki he tuliki fuka laine tataʻo Tafaʻaki Faiifo ʻo tataʻo. Kakai ʻo 12. 12, tokelau ki ʻaka fakahū. ʻIo, tuai e ʻaka fakahū. ʻOsi e taimi ʻaka fakahū ia. Foki mai ki he ʻafu kamata atu vaʻinga. 12 ki he 5. Seluini, lava ki ʻAho. Tolapu māʻolunga atu. ʻIo. Haʻu pē ki he mita 10. Tepiʻi mai Kolomotuʻa. Toʻi mai fika 14 ko Kolomotuʻa. Fakapapaʻi atu, afe atu. Haʻu pē ki he fika 5. Fute mai. Fakafoki atu ki loto. Takai mai. Tuku mai pē ki he kapakau. Nehumi. Nau toki tuku tataʻo mai. Nehumi. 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 Haʻu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 10. 10. 10 12. Tokelau ki ʻaka fakahū. Akahi ia hala. 12 10. Kolomotuʻa, tolopu māʻolunga atu. Toe tuli atu pē Kolomotuʻa, tepi ʻi fafo ki mai ki mui. Haʻu atu ki ai mo e tifeni ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Knock on ai. Knock on. Sikalamu pulu ia Fasi Maʻufanga. Pulu ia Sione Toki. Tolongi atu ki loto. Laka mai Seluini, lava ki ai ʻAho. Takai mai, tukuʻi mai pē he kapakau. ʻOsi tafe mai pē ki ai e tifeni. Tino. Laka atu ki loto. Feinga atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻO Fasi Maʻufanga na. Tuku hifo he mita 10. Loto mita 10. Takai atu ai pē tafaʻaki fakaʻifo. Likosi ai pē mo Sione Toki. Afe mai Sione Toki. Kei mafao atu pē Sione Toki. Toki tuku hifo. Float. Fakafoki mai. Haʻu ai pē tafaʻaki Hahake. Tukuʻi mai. ʻOsi tifeni ai pē ia. Knock on. Tonu ʻaupito e sio ko ia Anderson Chen. Pea mo e kakato atu e taimi. Ko e pulu fakaʻosi pē eni. Pulu fakaʻosi pē eni. Tolongi atu pē ia ʻe Kolomotuʻa. Laka atu ʻa Kolomotuʻa. Tukuʻi atu kia Nehumi. Tafaʻaki fakaʻifo. Haʻu mai ʻa Nehumi. Takai mai. Fakafoki mai ki loto. Toʻi mai pē ʻe Fasi Maʻufanga. Pea naʻe pasi muʻa. Pea mo e kakato ai pē ia e taimi. Lava ia e vaʻinga ko ia. 12 ʻa Fasi Maʻufanga ki he 10 ʻa Kolomotuʻa. Teuteu pē ki he vaʻinga hono hoko. Atea Spartan Hihifo 2, ki loto. Tau teuteu atu pē tautolu, Hihifo ia pea mo Spartan. Pea tau vaʻinga ʻe ono. Kae kehe, tolopu atu ʻa Hihifo, hapoʻi lelei mai pē Poasi Tonga. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Hihifo. Tepi vaveʻi pē ia ʻe Spartan. Peli. Offload atu ai pē. ʻO toki tuku tataʻo atu, fika 23 ena ʻa Spartan. Maʻu e angatonu ki loto kolo. ʻO tataʻo. Toe ʻaka fakahū. Aʻu ʻa Spartan ki he laine tataʻo tataʻo. Nima te ke lau ki he ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, 7 ki he 0. Kamata atu e vaʻinga. Knock on ia ʻa Hihifo. Tautea filikiki. ʻIkai ke mita 10 e kick off ko ia. Teuteu ke teipu mai Hihifo. Tepi pē ia ʻe Hihifo. Hano kiʻi fakatō ki mui, hano feinga tuli ia, takai atu ki ai ʻa Peli Liokolo. Toʻi pē ia ʻe Liokolo. Lako mai timi ko ia Spartan. Feinga takai mai pē tafaʻaki fakahahake. Kei hao. Fakafoki atu ki loto. Lako atu e timi ko ia Spartan. Ko e lako ko ia. Takai atu pē ʻa Hihifo ia ʻo tō fao paasi ʻo hangatonu pē ki loto kolo tataʻo. 5-7. Kahi ʻa Hū Pahanga, 7-7, 7 ʻa Hihifo, 7 ʻe Spartan. 7 ʻa Haʻateia, 7 ʻa Hihifo. Tolopu mai. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Spartan. Fika 22 ko e Spartan ni. Hano hangatonuʻi atu. Ako pē fakamau. ʻAi paasi muʻa. Sikalamu ʻi loto mita 10 ko ia ʻe Spartan pē, pulu ia Hihifo. Set, hū e sikalamu. Tolonga atu ki loto. Sikalamu, pulu ia Hihifo. Hihifo. ʻAsi mai pulu ʻe tafaʻaki ko e Spartan. Foki mai ki ai Spartan. Tuku mai ki he kapakau tafaʻaki fakahahake. Hano fakafoki ki loto. Toʻo ia ʻe Hihifo. Afe atu mai fika 15, offload ki loto, Hihifo. Tautea e fakapau ʻa Spartan tali māʻolunga. Lako mai ʻa Hihifo. Haʻu e piki tuʻa ki he tafaʻaki foki fakahahake. Feinga atu. ʻOfi atu ʻosi tali fefeka ʻo tekelele mai ki mui. Hihifo. Kei maʻu pē Hihifo. Lako atu ʻa Hihifo. Fika 14. Foʻi ʻaka paasi ko ia tonu e fakakaukau ia. Tonu e fakakaukau ka ʻoku fuʻu lahi e foʻi ʻaka pea toe ʻakahi ʻe ia ki he tuʻa laine mate. Tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē Hihifo. Lako mai Hihifo. Haʻu pē tafaʻaki fakahahake. Kapakau ʻo afe. Tā ki loto, tā ki tuʻa. Feinga atu. Tautea e fakamau. Tepiʻi pē ia. Fika 22. Kei maʻu pē Hihifo. ʻIkai ke ʻi ai ha fakamaau line out ia. ʻŌ, tā ko e fakamaau line out ia kuo toki kolosi mai ia mei he tēniti ko ia. Heke, heke. Hapoʻi lelei mai pē Peli. Leo Kolo ena. Heni pē ke ʻaka, afe atu. Fakafoki atu ki loto, ʻikai ke maʻu lelei fika 13. Hifo. Feinga saisaiti mai. He laine halfway, kakato atu e konga ʻuluaki. Toʻo mei Hifo. Laku mai Hifo. Haʻu pē kapakau. Fakafoki atu ki loto. Hifo. Laku atu pē ʻa Hifo ia. ʻOfa atu ʻa Hifo ki tuʻa. Toe fakafoki mai ki loto. Fika 21 ena. Ka kuo pasi muʻa e foʻi laku ko ia. Kakato pē konga ʻuluaki. 7-7. Teuteu atu ki he konga hono ua. Teuteu mai ʻa Vaini Haʻalalo ʻi he timi fefine. Hoko mai ʻa Hihifo, timi Sunia Mafileʻo. Ko e ngaahi kemi hokohoko ia. Ko e taimi ni ko ʻetau kemi eni hono 20. Ko e pē foʻi kemi ʻe ono ki he ʻaho ni. Mau pē hoko atu fakamaau. Mou toe meʻa mai pē ʻapongipongi. ʻAho fakaʻosi ʻetau feʻauhi. Moutolu ko ia ngaahi timi maʻu mou sea ki ʻapongipongi. Mou toe meʻa mai, fakaafeʻi atu e kau poupou. ʻOmai pē ʻo hū mai matapā. Mālō, fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor. ʻA ena kuo ʻosi tuku atu he media. Fakamālō ʻaupito atu kiate kimoutolu. ʻIo, fakamālō atu pē ki he kōmiti ʻakapulu ko ia Kolomotuʻa, pehē foki ki he ngaahi kautaha sponsors. Compass Store Nuʻusila ki Tonga ni, Tonga Sport Association ni, ʻIunioni Polo ʻa Tonga, kautaha kei polo ʻa Tonga. Kae kehe, kick off atu e konga hono ua ia. Maʻu ia ʻe Hihifo. Laku mai ia e timi ko ia ʻa Hihifo. Tolo fakalaha mai ki he kapakau ko e tafaʻaki fakahahake. Afe mai ki loto. Kei maʻu pē ʻe Hihifo. Tuku ia atu. Pehē fakamaau naʻe pasi muʻa. Kei māhanga e kai ko e 7-7. 7 ʻa Spartan, 7 ʻa Hihifo. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 10. Pulu ia Peli. Tolongi atu pē ki loto. Tautea free kick ke fakamaau e timi ko ia ʻa Hihifo. Teuteu ke tepi ai ʻa Spartan. Tepi pē fika 10. Haʻu ai pē ki tuʻa ke tafaʻaki fakahahake. Tali pē tuʻu filalo. Feinga atu. Peli. Tolo fakalaka. Spartan. ʻOfa ki tuʻa ki he kapakau. Takai atu pē kapakau ia ʻe Spartan. Afe mai ki loto. Pampa ia atu pē tokoto atu laine tatau, tatau. Unu hake e kai ko ia Spartan 12. Tokelau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi ia hala. Tuʻu ia e kai ko e 12. 7. 12 Spartan, 7 ʻa Hihifo. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Kahi māʻolunga atu. Tepi hifo pē ia ʻe Hihifo. Toʻo mai ia. Fakafoki mai ʻe Hihifo, nokoni ʻa Hihifo ia. Feinga atu ki ai. Pea fakamaau te nau sikalamu. Pea halfway. Sikalamu kae pulu ia Spartan. Tau tolongi atu pē Peli, takai toʻo, takai atu pē tafaʻaki fakahahake, kei hao atu pē ʻa Peli. Naʻa toki tuku taʻataʻa atu ai. Aʻu he pē ʻa Peli ki he laine tataʻo, tataʻo. Tā ke kai ko Spartan. 17. 17 ki he 7. Toe ʻaka fakahou. Fakahi atu ia ʻalu ia hala. Ko e fai he taimi ni ko e 17 ʻa Spartan ki he 7 ʻa Hihifo. 17 ki he 7. 17 ki he 7. Spartan. Kahi atu. ʻAlu atu māʻolunga. Pea fakamaau naʻe nokoni pē mei he timi ko e Spartan. Tautea fakamaau e timi ko ia Spartan. Tepi pē ia ʻe Hihifo. Hangatonu ia, pampa atu e tokotaha. Tuku hifo. Laku mai ʻa Hihifo. Afe atu ki loto, kei hao atu. Feinga ʻo float atu. Kei maʻu pē Hihifo, loto mita 10 ʻa Spartan. Feinga atu ki ai ʻa Hihifo. Hao ai pē ʻa Hihifo. Tuku mai ki he fika 9. Fika takai mai fika 9 ko ia Hihifo, saiti atu. Taliʻi fefeka pē atu ki lalo. Tautea e fakamaau e timi ko Spartan. Ka te ngenga mai ki tuʻa e tokotaha ʻaka vaʻinga Spartan. Tepi pē ʻa Hihifo, nau laku atu pē ʻa Hihifo. Hangatonu ia atu. Counter ruck. ʻOku tautea pē fakamaau ia e timi ʻa Hihifo. Tepi pē fika 14 ko ʻa Hihifo. Laku atu pē ki tafaʻaki fakahahake. Eni pē 15. Tuku ia atu pē ki kapakau. Afe mai ki loto. Kakato atu e taimi mei tuʻa. Hangatonu ia atu. Hihifo. Homo e pulu ia pē mei Hihifo. Kakato ai pē ia e vaʻinga ko eni. Ikuna ʻe he Tei Hosipate. 17. 17 ki he 7. Hoko atu pē tautolu ki he vaʻinga ko eni, vahaʻa ko e timi fefine ʻa Vaini pea mo Halalo. Fakamālō atu ki he ngaahi timi kuo lava ʻenau maʻuʻanga, kātaki tānaki atu pē ʻetau ngaahi ngāue tōtā mo e veve ʻo faʻo atu ki heʻetau ngaahi timi ke ʻaonga ʻene tuʻu hena. Mou toe meʻa mai pē ʻapongipongi. Maʻu pē au, maʻu pē ke hoko atu. Tōtō atu mai ni ke aʻu atu he taha. ʻAlo ʻosi lava mai. Vaini, ke kick off atu Vaini. Tepi pē fika 3 ko ia Halalo, laku atu ki he fika 6, fika 6 ki tuʻa, Nokone. Nau sikalamu, pulu ia Vaini. Toʻo pē ia ʻe Vaini, takai atu ki tuʻa. Laku mai ʻa Vaini. Pea fakamaau ʻe Nokone. Tokoni ia Halalo. Laku mai Halalo ia. Tuku mai ki he kapakau. Tafaʻaki fakahake. Takai atu pē kapakau ia Halalo. ʻA e fika 23 ko ia Vaini. ʻAlu hifo ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 7. 7 ki he 5. Fakalakalaka ʻaupito e ʻaka fakahū ko ia Halalo. ʻO vaʻinga ko eni taimi ʻa te iho. Ia pē ʻaka e hū. Ka ko eni. Mana e akoʻi pea mo e ʻaka fakahū, mo e tolopu. Fiemaʻu lahi pē pea mo e foʻi kai ua ko ia. Taki ʻa Halalo, tipene peau maʻa. ʻO e funga fakahala. Tolopu atu, teka atu, ʻalu atu, ʻalu atu. Feinga atu kia Vaini. Toʻo mai Vaini, fakafoki mai ki loto, nokoni ʻa Halalo ia. Toʻo pē Vaini, play on. Feinga takai hake mo Vaini he tafaʻaki laine ʻauti ko ē ʻa Fakahihifo. Ka fakafoki mai e fakamaau, nau sikalamu. Nokoni ko eni pea mei Halalo. Tolongi atu pē Vaini. Kei maʻu pē Vaini. ʻO feinga float mai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha e timi ʻa Vaini. Tuʻu atu hapo e pulu. ʻIkai ke toe foki mai pē Vaini ʻo toʻo mai pulu. Lako mai pē. Feinga atu ki ai ʻa Halalo. Vaini. Laku atu. Laku atu ʻa Halalo. Tautea ʻe he fakamaau ia e timi ʻa Halalo. Tautea ʻe he fakamaau e timi ʻa Halalo. Holomui mai Halalo. Tevi pē Vaini. Offside. Offside ai ʻa Halalo ia. ʻIkai ke holomui. Toe eni ke akoʻi ʻe Halalo e holomui mita ʻe 10. Ke nau ʻiloʻi e holomui mita ʻe 10. ʻIkai ke he tepi pē ia ʻe Vaini. Laku atu ʻi loto. ʻIkai ke maʻu lelei. Feinga atu ʻa Halalo ia, toʻo mai pulu. Takai atu pē ʻa Halalo. Toʻo pē he fika valu ko ena ʻa Halalo. Tauhinu atu. Feinga atu ki ai ʻa Halalo. Nau tuku hifo ʻi loto mita 10 pē ko ia ʻa Vaini. Takai atu ki ai fika valu. Fuli atu e vaʻinga, tafaʻaki hifo. Laku atu. Tuku atu ki he kapakau. Ko e kapakau ena. Afe mai ki loto. Toe fakafoki atu ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ʻe he fika hiva. Mo e aʻu atu ki ai e tifeni. Tuku hifo pē ki lalo. Laku mai Halalo. Haʻu ki he fika ua. Fika ua ki he 18. 18 ki he nima. Ko ena. Takai. Takai atu pē he kapakau fika nima ko eni ʻa Halalo. ʻA e fika 23 ai pē. Afe hifo ai pē ki he loto kolo taʻataʻo. Tuʻo ua eni hono takai ʻe he fika nima ko eni ʻa Halalo, kapakau ko e tafaʻaki hake, fika 23. Kae kehe. ʻAkahi ʻa hū. Taha ki he kai ko ē ʻa Halalo, 14 ki he noa. 14 Halalo, noa Vaini. Mālōlō ai pē vaʻinga ko eni, teuteu atu ki he konga hono ua. Mālōlō he taimi ni kei taki pē ʻa Halalo ko e 14. 14 ki he noa ʻa Vaini. Teuteu mai Team Junior Mafileʻo, pea mo Hihifo. Lele mai kau faiako ki tuʻa kae. Hoko atu pē ki he konga hono ua. Halalo, tolopo atu. Knock on. Teuteu ʻenau sikalamu pulu ia Halalo. Tā ko e fika 23 ia Vaini ko e Tisco, tama Tisco. Tolongi atu ki loto. Toʻo pē fika hiva, haʻu ai pē ki loto. Fakapapae mai. Toʻo mai ki tuʻa. Halalo. Pē fakamaau. Toʻo pē fika nima ko eni ʻa, ko Halalo. Fika 22. ʻOsi. ʻIkai pē ke toe felāveʻi. Toe aʻu ʻa Halalo ki he laini taʻataʻo. 19. 19 ki he noa. Ko ia, ko e meʻa ʻa e Vaini, ko e ʻikai pē ke ongoʻi ko ē te ne maʻu, ʻai pē ha kiʻi tō, tō ai pē ia. ʻAkahi ʻa Hala, tuʻu maʻu e kai 19 ki he noa. Foki mai, halfway. Halalo. Halalo, pea mei he halfway. Tete. Peke, kamata atu e vaʻinga, Vaini. Aʻu ki he tifeni ko ia Halalo, feinga ke nau tekelele atu. Kei fute mai pē ʻa e kapakau ko ena Vaini. Offload mai, takai atu e fika 17. Aʻu mai tifeni ko ia Halalo. Pop up hake ki he fika 20 Vaini. Vaini pea mo Halalo. Laku mai pē ʻa Vaini. Taliʻi fefeka pē ia. Toe foki lalo. Vaini pea mo Halalo. Tautea fakamaau ʻa Halalo. Tepi pē ia ʻe Vaini. Ko e hangatonu ia atu ai pē. Tautea fakamaau ia Vaini. Mo e puke pulu. Tepi pē ia, laku mai pē ʻa Halalo ia. Hangatonu ia atu e fika 12 ko ia Halalo. Aʻu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. 1 ke kai ʻo 24. 24, tokelau ki ʻaka fakahū. ʻAkahi hala. 24. Timi ena ia Vaini ʻoku nau ko Sini. Maʻu mai te leo ke kamata atu e vaʻinga. 24, Halalo ki he 0 Vaini. Lopota Halalo, tautea filikiki, kai ke mita 10. Tepi pē fika 17 ko Vaini, nounou ia atu. Laku mai. Takai atu ʻa Vaini. Takai atu ai pē ʻa Halalo ia. Haʻu ai pē ʻa Halalo ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. 29, 29 ki he 0, toe ʻaka fakahū. 31 Halalo, ʻi he kei hala kai ʻa Vaini. Mana hena ke au i hoko mai. Ko e tokotaha kau vaʻinga Vaini, fai ki he Tonga makehe kau mētiki. Mālō, lava ʻi he keimi ia ko ia, hoko atu e keimi hoko. Ki loto, kātaki, Hihifo, timi fefine ʻa Hihifo ki loto. Hihifo, loto mai ki loto. Kakato pē e vaʻinga ko ia. Hoko atu pē ko Hoko mai ʻa Toloa pea mo Leʻia. Hoko mai ʻa e timi ko ia. Hihifo pea mo e timi ko ia Gym Sunia Mafileo. Pea mo Liahona ua. Ko e tonga ia, ko e vaʻinga ko ia ʻa Hihifo ʻuluaki Vātakoula, ʻoku ʻikai lava ia kuo ʻosi poaki maʻa Hihifo. Mālō Halae, mou toe haʻu tokolahi pē pongipongi, ē. Mai mo kau Haʻalalo kātoa mo Haʻatangi mo Kulau ki nā ʻia na pā, ē. Kātoa pē ni. Maʻu pē ko maʻu kamata. Teitei atu pē heni ki he vaʻinga vahaʻa timi ko ia Gym Sunia Mafileo pea mo Hihifo. Hihifo. Tolopu māʻolunga atu ʻa Hihifo. ʻIkai ke mita ʻe 10. Teuteu ke tepi e timi Sunia Mafileʻo. Tepi pē ia e Jim Sunia Mafileʻo. Haʻu pē ki he fika 8. Sitafe mai ki ai ʻa Hihifo. Feinga atu, lako mai. Toʻo he fika 2 ko ē ʻa Sunia Mafileʻo. Haʻu ki he tifeni ko ē ʻa Hihifo. ʻOma ʻaupito e pressure atu e tifeni ko ē ʻa Hihifo. Pressure ʻi pē ʻo knock on ia e timi ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Tolongi atu pē fika 17 ko ia ʻa Hihifo, takai atu pē tafaʻaki, ke hā mai pē 17. Tuku atu ki he kapakau ko ia ʻa Hihifo. Hapoʻi lelei pē kapakau, afe mai pē kapakau ia ki loto. Hangatonu atu pē ki he loto kolo tatau. 5, toe ka fakahū. ʻAkahi pē, hū. 7. 7 ki he 0. 7 ʻa Hihifo, 0 ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Teuteu mai Toloa All Boys mo Meleia. Mo e hoko mai eni timi tangata. Pea Kahilia, hoko mai pea Kolofoʻou, Toa Mafu. Toki fakaʻosi e timi Sunia Mafileʻo, pea mo Liahona 2. Teuteu pē heni ki he line out. Timi ko ia Jim Sunia Mafileʻo. Tolongi atu. Takai mai pē ki ai e Sunia Mafileʻo. Lako mai, toʻo mai pē fika 2. Fute mai fika 2 ko e Jim Sunia Mafileʻo. Offload hake. Takai mai pē ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Loto mita 10 pē eni Jim Sunia Mafileʻo. Fika 8, kapakau. Afe atu ki loto kei hā pē fika 8 ko eni ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Maʻu he hangatonu ki loto kolo. Tuli atu pē fika 6. ʻIkai ke toe felāve. 5. 5 ki he 7. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi ia ʻo hala. Kei taki pē ʻa Hihifo ko e 7 ki he 5 e Jim Sunia Mafileʻo. 7 ki he 5 Kolomotuʻa. Mou taha mai ki muʻa ko e halfway ena ʻi muʻa. Kick off atu. Tō e pulu ko eni loto mita 10, teka atu, ʻalu atu. Toʻo mai pē fika 6 ko ia ʻa Hihifo. Fakapapae mai. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki fakahahake. 11 eni. Fakalaka mai laine halfway kei hao atu, fakalaka atu e mita 10. Tuku atu ki loto, ki he fika 6 ko ia ʻa Hihifo. Hihifo. Haʻu ai pē ʻa Hihifo. Loto kolo tataʻo. 12. ʻAka fakahū ena. ʻAkahi māʻolunga. ʻO hala. 12 ʻa Hihifo, 5 ʻa e timi Sūnia Mafileʻo. Toe pē ʻetau vaʻinga tolu. Ke mahino, kapau heʻikai ke ʻi ai ha kau ʻe lava, ke mo tāpuni mai pē ki muʻa. Toloa pea mo Ngeleia, mahino ʻoku poaki mai Hihifo ia ʻe tau mo Vata Koula. Teuteu mai pē ʻa Kolofoʻou, Toa ko Maʻafu. ʻOfu mai ʻa Hihifo ia. Hapoʻi lelei pē fika ua ko eni ʻa e timi Sūnia Mafileʻo. Kei lue atu pē fika ua ko eni ʻa e Sūnia Mafileʻo. Tuku hifo. Toʻi pē ia. Hangatonu mai. Tali māʻolunga. Tautea fakamaau ʻa Hihifo. Lako atu. Fika ʻuluaki ki he fika 11. Homo e pulu ia. Toʻo mai ʻe Hihifo. Lako mai ʻa Hihifo. Offload mai pē ki he kapakau tafaʻaki fake, ʻa hono kiʻi fakatotoloʻi ki mui. Fika 6. Foki mai ki he fika 9 ko e timi Sūnia Mafileʻo. Homo e pulu. Tautea. Tautea. Tautea e fakamaau e timi ʻa Hihifo. Kakato atu ko e taimi mei tuʻa. Tepiʻi pē ia e timi Sūnia Mafileʻo. ʻAkahi atu he fika 11 ki mui. Foki atu ki he fika 6, 10 pea mo e fika 4 ko ia ʻa Hihifo. Toʻi mai. Fika 10. Feinga tekelele atu. Hao atu pē fika 10 ko ia ʻa Hihifo, he tafaʻaki faka-Hihifo. Takai atu. Aʻu ki he fika 2 ko ia e timi Sūnia Mafileʻo. Fakafoki mai ki loto. Ki he fika 6. Tuku tāupe atu ai. Toe fakafoki atu ki tuʻa. Hao mai pē fika 10. Aʻu ai ki loto. ʻE tuʻusi atu e fika ʻuluaki ʻa e timi Sūnia Mafileʻo. Hangē ha fepaki ko ha loli koniteina mo ha loli maka. Na fepaki pē ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai ko ia Hihifo. ʻAkahi ia hū, 19. Pea mo e kakato ai pē konga ʻuluaki. Kakato ai pē konga ʻuluaki, taki ʻa Hihifo. 19 ki he 5. ʻA e timi Sūnia Mafileʻo. Mālō, ko eni ke fakahoko mai ko Ngeleʻia ʻoku poaki mai mo ia. Mālō Toloa. Toe poaki mai mo Hihifo ʻuluaki. Mālō Vata Koula. Teuteu mai Kolofoʻou ia pea mo Toa ko Maʻafu. ʻE anga ia mo. Kolofoʻou, Toa ko Maʻafu, mo teuteu mai kimoua. He kuo poaki mai ʻa e ongo timi ʻa koe, mahino ʻoku ʻikai ke lava ʻena vaʻinga. Poaki mai Ngeleʻia. ʻA ia ʻoku poaki mai ʻa Ngeleʻia, poaki mai pea mo Vata Koula. ʻUnu mai ʻetau vaʻinga, toe pē ʻetau foʻi vaʻinga ʻe ua. ʻA ia ko Kolofoʻou pea mo Toa ko Maʻafu pea mo Liahona Ua mo e timi Sūnia Mafileʻo. Ngana mo toe poaki mai mo moua. Ko ʻene tuʻu pehē, kapau te ʻilo kita ia, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha poini, foaki ʻa e mālohi ia. Kae kehe, konga hono ua ena, timi Sūnia Mafileʻo. Tolopu atu, toʻi mai pē Hihifo. Ia takai mai, kei hao mai, fute mai pē ʻa Hihifo. Offload mai ʻa Hihifo. Timi ko ena ʻa Hihifo nau ngāueʻaki e support. Takai atu e fika 17. Kei maʻu pē ia ʻe Hihifo. Nau lakulaku mai. Haʻu ki he 11. Ko e fika 11 ena ʻa Hihifo. ʻIkai pē ke toe tuli atu ha taha mei he timi Sūnia Mafileʻo. ʻUnu hake kai, 24. 24 ki he 5. Hangē ko e vaʻinga ko eni. Lele pehē ko e kai. Tolu ke toe lele mai taimi. Kae kehe, ʻakahi pē ia ʻo hala. 24. 24 Hihifo. Nima e timi ko ia ʻa Sunia, Jim Sunia Mafileʻo. Ko e 17 ena Hihifo, kamata atu e vaʻinga, tolopu atu. ʻAtu pē ia ʻauti. ʻOku ou tui ko e meʻalele eni ambulance, ʻio. Naʻe ʻosi tau pē ambulance ena ʻanenai pē. Mahalo ko ʻenau toki kai hoʻatā eni ʻanautolu mo e hoko ko eni ki Hihifo. ʻIo, tā ko e ambulance. Ke fakatamaki ko eni hoki e tokotaha ka vaʻinga ko ia, Vaini. ʻIo. Tolongi atu ki loto. Tauteaʻi, fakamaau e timi ko ia Hihifo. Haʻu ai pē ʻa e Jim Sunia Mafileʻo ia. Lako mai. Kati ngenga mai pē ki tuʻa. Tepiʻi pē ia ʻe Jim Sunia Mafileʻo. Hangatonu ia atu, hangatonu atu ai pē. ʻA e fika 8 ia ko eni ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Ki tuʻa Hihifo ia. ʻOku ou tui mahalo naʻe tuʻu ʻa Hihifo, e timi ʻa Hihifo sio ki he ambulance. Kae tepiʻi pē fika 8 ia Jim Sunia Mafileʻo. Mohe atu pē ia, maʻu e hangatonu ki he laine tataʻo. Kakahi ʻaho, ʻunu hake, 12. 12 24. 12 24. Mālie taha ko e tau ʻa Haʻalalo ko ē pea mo e timi fefine Haʻateiho. Naʻa ko e taimi ʻoku kati ngenga e tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Haʻateiho timi fefine. ʻIkai ke hū ki tuʻa kae vaʻinga pē ia. ʻIkai ke fatongia e fakamaau. Tie mālie. Ka ko eni, teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Tolopu atu ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Toʻi mai pē ia ʻe Hihifo. Hangatonuʻi mai, tuku hifo e loto mita 10. Feinga atu e fika 11. Fakapapaʻi atu. 11 ki he fika ʻuluaki. ʻUluaki, feinga ke offload atu. Foki mai ki he fika 4. Laine mita 10. Fika 4 ena fika 11. Vaʻinga atu pē tafaʻaki fai Hihifo. Feinga mai ki ai ʻa Hihifo. Laku mai, foki mai ki he fika 4. Nokoni ai ʻa Hihifo. Nokoni ʻa Hihifo. Te nau sikalamu e loto mita 10 ko ia ʻa Hihifo. Pulu ia Jim Sunia Mafileʻo. Foki mai ki loto pea mo e fika 11 ko ia ʻa Hihifo, hili e kati ngenga. Tolongi atu ki loto, ʻano tekelele atu pē ia. Tautea e fakamaau ʻa Hihifo. Tautea e fakamaau ʻa Hihifo. Tepiʻi pē ia ʻe Sunia Mafileʻo. Hangatonuʻi atu. Feinga atu ʻa Hihifo ke nau taʻaki e pulu. Nokoni. Kakato atu e taimi. Sikalamu, pulu ia Jim Sunia Mafileʻo. Ko e taimi ni ko Kolofoʻou pea mo e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. ʻOua ia ʻe hoko mai. Timi Sunia Mafileʻo pea mo Liahona 2, tau fakaʻosi ʻaki e ʻaho ni. Tolongi atu, takai mai pē Timi Sunia Mafileʻo. Fakafoki atu e vaʻinga. Fika 22 ʻana, takai atu e tafaʻaki vaʻe hifo. Fika 22 ko ia Timi Sunia Mafileʻo, taliʻi lelei pē ia. Timi Sunia Mafileʻo. Tauteaʻi he fakamaau ia Hihifo. Tauteaʻi he fakamaau Hihifo. Tepiʻi pē ia ʻe Timi Sunia Mafileʻo. ʻEne pē, ʻene pē ke paasi. Feinga atu. Toʻo mai pē Timi Sunia Mafileʻo. Pressure atu e tifeni. Kei fute atu pē. Toʻo mai ʻe Hihifo. Kaihaʻasi mai ʻe Hihifo. Haʻu ai pē ki he fika 11 ko ia ʻa Hihifo. Tukuʻi mai pē ki he kapakau. Ko ena, kapakau ena. Fakafoki atu ki loto, fika 11 ena ʻa Hihifo. Haʻu ai pē tafaʻaki fakahahake. Ko e fika 4 ena. Fika 4 ena ʻa Hihifo. Tō, tō atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻOsi pē ko e pā luelue. ʻAi ko e luelue atu pē ko ia ki he laine tataʻo. 29 ki he 12. Teuteu pē ki he vaʻinga Kolofoʻou pea mo e Toa ko Maʻafu. Toe pē ʻetau vaʻinga ʻe taha. Kakato e ʻaho hono ua. Teuteu pē ke kamata e vaʻinga ko eni ʻa Kolofoʻou pea mo e timi Toa ko Maʻafu. Kolofoʻou. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ʻUluiviti. ʻAlipate ʻUluiviti. Lako mai ki loto. Mangimangivou. Tuku ia ki loto. Ki helekosi ai. Afe atu ki loto ʻa Mangimangivou. Feinga atu. Toʻo atu pē Kolofoʻou. Nokoni, nokoni ʻa Kolofoʻou. Teuteu ke nau sikalamu. Tolongi atu ki loto. Takai mai pē he tafaʻaki nounou. ʻIkai ke fakatokangaʻi ʻe Kolofoʻou. Toa ko Maʻafu, afe atu. Hao mai, falaka mai laine hāfoi. Nau toki tuku tataʻo atu. Tuku hifo he loto mita 10. Feinga atu ki ai e Toa ko Maʻafu, tukuange fakamālie mai Toa. Lako atu kia ʻAlipate. ʻUluiviti kia Mangimangivou. Tukuʻi atu ki he kapakau ko e tafaʻaki fakahihifo. Mole pulu ki Kolofoʻou. Tauteaʻi fakamaau, tauteaʻi fakamaau ia. Tepiʻi pē ia ʻe Mangimangivou. Hangatonuʻi atu ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAi ia ke toe ʻaka fakahū. Akahi māʻolunga atu e hala. 5 e 3 ko Maʻafu ki he 0 Kolofoʻou. ʻAlipate ʻUluiviti, mei he halfway, tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē Kolofoʻou. Takai mai pē ʻa Kolofoʻou. Feinga paasi mai. Fika 7 ena Kolofoʻou. Lako, nau lailai nima mai. Fakafoki atu ki loto. 15 ena. Haʻu atu ki ai ʻa ʻUluiviti, tuku hifo ai pē. Offload atu e Kolofoʻou. ʻOva ki tuʻa ki he kapakau. Takai hifo e kapakau, falaka mai he laine halfway. Tuku hifo ki lalo, feinga atu e toa ko Maʻafu. Toʻi mai pē ʻe Kolofoʻou, lako mai, fika 8. Haʻu. Ko e 15. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. ʻUluiviti, ʻele ki hele kosi ʻa ʻUluiviti, tukuʻi mai kia Mangimangivou. Lako atu ki loto. Ko e loto mita 10 ena ʻa Kolofoʻou. Tautea e fakamaau e toa ko Maʻafu, puke pulu. Mākaʻi pē ia, ʻakahi mai ha ʻauti. Mei he laine halfway. Te nau laine ʻauti ai. Kolofoʻou. Tolongi atu. Kolofoʻou. Hanga tonu ia atu e fika 7, offload atu. ʻE maʻu pē timi ko Kolofoʻou. Feinga atu ki ai e fika 7. Tuku atu ki loto ki he 6. 6 ki he 15. 15 ki he ʻuluaki. Toe fakafoki mai ki he 15. Ki saiti mai, kei haʻu mai pē fika 15. Haʻu mai fika 15. Haʻu mai ki he toenga tifeni. Hangē ha foʻi kola ia, tautea pē he fakamaau, tali māʻolunga. Lako mai, tuku atu ki he fika 10, haʻu ai pē ki he fika 8. Fika 8 ena ki he laine tataʻo, tataʻo. 5, 5. 5 ki he 5. Fakafakahū. ʻAkahi ʻa hala. 5 ki he 5. Kolofoʻou, kamata atu e vaʻinga, tolopu atu, hapo lelei mai pē Mangimangivou. Hangatonu mai ki he helekosi, ʻikai ke maʻu lelei. Foki atu kia ʻAlipate. Foʻi paasi ko ia, mo e kakato ko ia, konga ʻuluaki. Māhanga 5, 5. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni. ʻA ia ko ʻetau vaʻinga ia hono 23 ki he ʻaho ni. Mahino pē ko ʻetau foʻi vaʻinga ʻe 24, kaniseli foʻi vaʻinga ʻe ua. ʻOatu ai pē fakamālō ki he kau sponsor kotoa pē ʻo ʻetau tournament Kolomotuʻa Sevens. ʻOku hounga ʻaupito hoʻomou tokoni mai mo e poupou. Pehē ki he ngaahi timi hono kotoa pē, fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻosi hoʻomou ngaahi timi. Teuteu ai pē ki ʻapongipongi, fakahoko atu ai pē ʻa e ola ko ia ʻetau kuata fainolo ki ʻapongipongi. ʻE toe tuku atu pē ia ʻi he mītia he peesi ko ia ʻa e kalapu, mou toki meʻa pē ki ai. ʻA ia ko e kuata pea mo e semifainolo ʻa e ngaahi timi fefine. Maʻu pē Fomau, ka tau hoko atu. Mālō ʻaupito siʻono tauhi maʻa homou ngaahi nofoʻanga. Hiko atu pē homou veve ʻo faʻo ki he ngaahi timi veve. ʻApongipongi, ava pē ʻetau keiti ʻi he 9, tau toki kamata kuata fainolo ʻi he 10. Alipate ʻUluiviti. Kamata atu e konga hono ua. Kei tauange māhanga pē ongo timi ko eni, Kolofoʻou pea mo Toa ko Maʻafu. Fika 7 ena, lako mai Kolofoʻou. Tukuʻi mai pē ki tuʻa, ʻova mai toko ua e Kolofoʻou tafaʻaki fā hake. Langaʻi mai. Tukuʻi mai ki he fika 6, ʻosi tuʻu kapakau atu. Tekelele atu pē fika 6 ia Kolofoʻou. ʻA e fika 2. Ko ʻUluiviti ena. Hangē ʻalu atu ʻa Alipate ʻUluiviti haʻane feinga, tēkoloʻi ke tataʻo lelei pē tama Kolofoʻou. Naʻa na māhanga ʻanenai ka kuo mavahe ʻaka Kolofoʻou, 10. Toe ʻaka. ʻAkahi ia hala. 10, 5. Foki atu e tokotaha kau vaʻinga ko ia Toa ko Maʻafu naʻe kati ngenga. Kolofoʻou. ʻAkahi māʻolunga atu. Hapoʻi lelei pē ʻAlipate. ʻAlipate. Lako atu ai pē ki tuʻa. Tafaʻaki fā hifo. Fakafoki mai ki loto ki he fika ʻuluaki. Hao atu pē mo e fika ʻuluaki ko ia e Toa ko Maʻafu. Kei lele atu pē fika ʻuluaki. Offload mai. Haʻu kia ʻUluiviti. ʻAlipate. Haʻu ki he fika 5. ʻOsi tuʻusi atu e fika 6. Kolofoʻou. ʻA ia ko e anga ia e tuʻu ʻetau ngaahi poini, ʻosi ko ia ngaahi vaʻinga ko ia ngaahi timi ko eni. Pool A, ʻuluaki ʻa Toloa All Boys, fika 2 Vainika. Pool B, fika ʻuluaki ʻa Marist, fika 2 Liahona. Pool C, fika ʻuluaki ʻa Fasi Maʻufanga, fika 2 Kolomotuʻa. Pool D, fika ʻuluaki ʻa Kolofoʻou. Fika 2 Hihifo 2. Lako mai. Ko Kolofoʻou. Fakafoki atu ki loto ki he fika 10. Tuku hifo pē ki lalo. Laine halfway. Toʻo pē fika 7 ʻo haʻu ai pē tafaʻaki fā ki he fika 7 ena. Talua, fakafoki atu ki loto. Ki he fika 6. Offload mai ki he 10. Toe fakafoki mai ki he fika 6. Toe fakafoki atu ki he 7. 7 ena. Lako atu ki loto. Haʻu ki he ono. Fika ono ena. Fakafoki atu ki loto. Meʻavangi mai. Tau pē atu ai ʻAlipate. Vela ʻene mita 22. Nokoni. ʻIo. Nokoni, nokoni ʻa Kolofoʻou. Kuata fainolo hono ua ʻi he fānau tangata. Haʻate ʻi ho Spartans, Vainga ia mo Kolomotuʻa. Kuata fainolo hono tolu, Vainga Marist pea mo Vainī. Kuata fainolo hono fā, Fasi-Maʻufanga, Hihifo Ua. Ko e vaʻinga ko ia semi fainolo ʻuluaki fānau fefine. Kolomotuʻa, Vainga. Laku atu, Uluiviti. Laku mai kia Mangimangivou. Haʻu ai pē ki tuʻa ki he fika 23. Tukuʻi mai ki he kapakau. ʻOsi takai atu ʻa Sifa. ʻIkai pē ke toe felave. Takai atu pē fika 17 ia ʻe Toa ko Maʻafu. Tuhu atu e toenga timi. ʻAlu ki loto ki loto kolo. Ko Uluiviti ena. Uluiviti ena ʻoku ui atu. ʻOua te ke toe fakafihi Uluiviti naʻa faifai ʻoku ʻikai ke tataʻo e tamasiʻi. ʻIo, tataʻo ai. Uluiviti ʻe pē ke ʻaka. ʻAka he Uluiviti, ʻohū! Taki e Toa ko Maʻafu. 12. 12 ki he 10. 12 Toa ko Maʻafu, ki he 10 ʻa Kolofoʻou. 12. 12 10. Tau ʻi he ongo timi ko eni fakapapauʻi atu ʻa Nasea ki he feʻauhi hoko ko ia ʻa Kolomotuʻa. Mahino pē te mou kau mai. ʻIo, Uluiviti, tolopu atu. Hapo lelei pē fika 7 ko ia ʻa Kolofoʻou. Saiti mai tokota. Laku mai ʻa Kolofoʻou. Takai mai pē ʻa Kolofoʻou. Kolofoʻou ena. Tepi pē ia ʻe Kolofoʻou. Laku mai ʻa Kolofoʻou. Feinga atu ki ai Tauhoa. Toʻi pē he fika 4 ko ia Toa ko Maʻafu. Mei he foʻi nokoni ko ia Kolofoʻou. Lelei hangatonu atu pē ia aʻu ki he loto kolo tataʻo. 17. Ko Mangimangivou ena. ʻAkai ʻaho. 19. Kakato pē ia vaʻinga ko eni ʻoku nai Toa ko Maʻafu. 19 ki he 10 ʻa Kolofoʻou. Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga fakaʻosi ʻaho ni. Liahona. Pea mo e Jim Sunia Mafileʻo. Ko e vaʻinga fakaʻosi eni. Tonu ke ngofungofua e vaʻinga fakaʻosi ko eni. Fakamālō pē ki heʻetau ngaahi kautaha sponsor, ko e High Commissioner Nuʻu Sila ki Tonga ni, Tonga Sport Association, pehē foki ki he ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Tonga, ko e kautaha keipolo ʻa Tonga, pehē foki ki he Siʻi Kaiola Motors, ko e M&J Water Tank, kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, Puloka Construction, WCCC, pea mo e Pangkē BSP. Tolopu māʻolunga atu. Jim Sunia Mafileʻo. Liahona. ʻE ko Liahona fika 2 eni. Laku mai ʻa Liahona fika 2. Takai mai tafaʻaki 4 ke ʻosi tau hoa ia. Offload mai. Toʻo mai pē ʻe Liahona. Afe mai ki loto. Kamata fute atu. 14 ena Liahona. Saiti mai. Leleʻi hangatonu mai. Falaka mai loto mita 10. ʻIo. Saiti atu pē 10 ia e fika 15. Leʻo kolo ko eni ʻa e Jim Sunia Mafileʻo. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko e saiti ko ia. 14 ena, ʻakahi pē ia ʻo hū. ʻOsi fetongi pea mo e Falani ʻa Anderson Chen. Hū e Falani Purple Rain. 7 ʻa Liahona, fika 2, ki he 0 ʻa e Jim Sunia Mafileʻo. Tolopu atu. Hapoʻi lelei ʻe Jim Sunia Mafileʻo. Aʻu atu ki he toenga timi ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Savieti. Pasi ko eni ʻikai ke hapoʻi lelei, knock on ai ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Teuteu ke nau sikalamu. Hū atu e sikalamu. Toʻo mai e Tuinukueʻa. Mafua. Pasi atu ki loto, fakafoki atu ko Falatau. Tolo fala ki tuʻa, afe atu ai pē Liahona. Pop-up hake ki he fika 14, ʻoku sapoti atu pē tafaʻaki. Tataʻo, 12. Laka kai ʻo 14. 14 ki he 0. Toe 6 hake poini ʻo Liahona, 14. Liahona, tolopu atu. Toʻo e pulu ko eni Teka, tuʻa atu, toʻo mai pē Savieti. Haʻu ai pē. Haʻu mai ʻa Savieti. Laku mai. Tuku mai pē kapakau. Fakafoki mai ki loto. Hangatonu atu. Kei fute atu pē. Tali atu ʻi Filalo. Savieti. Laku atu ki loto ki he leʻo kolo. Takai atu mo e leʻo kolo. Fika 15. Tali atu ʻi Filalo. Feinga atu e Jim Sunia Mafileʻo. Tautea e fakamaau e timi ko ia Liahona. Ko Jim Sunia Mafileʻo. Fika 8 ena. Vilo atu. Mole pulu ia ki Liahona. Sikalamu he loto mita 22. Timi ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Tolongi atu pē Liahona. ʻAlu sokosokaʻi atu, toʻi pē he fika 23. Toenga fakamaau e faingamālie mai timi ko ia Jim Sunia Mafileʻo. Laku mai. Vilo atu, kakapa atu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. 5, 14. 5 ki he 14. 14 ki he 7. Vahe pē ia hū, 14 ki he 7. Hala ia. 14 ki he 5. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Kakahi māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Faletau. Niko. Liahona. Toʻo mai fika 10 ko ena Liahona. Saiti mai pē ʻo hao mai. Tuli atu fika 6. ʻO sapoti atu toko ua. Afe mai. Tukuʻi mai ke foʻi paasi ko ia. Kae paasi muʻa. Kakato pē konga ʻuluaki. 14. 14 ki he 5. Ko e 5. ʻEva Mafi, ko e 5. Mei he kalapu ʻakapulu Kolomotuʻa, kiate kimoutolu ngaahi timi, kau poupou, pehē foki ki he kau mamata ʻakapulu, mo kimoutolu kotoa pē live stream, fakafofongaʻi atu e fakamālō. ʻOatu ai pē fakamālō ki he kau sponsor ʻo ʻetau feʻauhi. Hangē ko ia kuo tuku atu ʻi he ngalu ope. Fakafofongaʻi atu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Mou toe meʻa mai pē ʻapongipongi. Taimi 9 kuo ava ai ʻetau keiti, ʻe hū mai ʻetau ngaahi timi mo kimoutolu. Toe fakaafeʻi atu mo e ngaahi fāmili, ke mou ō mai ʻapongipongi ke tau fakaʻosi ʻetau feʻauhi. Kamata atu e konga hono ua fakaʻosi e vaʻinga ko eni. Liahona tolopu māʻolunga atu. Toʻo mai Kolomotuʻa he Sunia Mafileo. Laku mai, hangatonu mai, foʻi tali māʻolunga. Ke fatongia e fakamaau, 17 ena, laku atu ki tuʻa. Fika 22. Fika saisaiti mai. Toʻo mai he 17. Hano hangatonuʻi atu. Hou e pulu ia. Toʻo mai fika 21 ko ia Liahona. Saiti atu. Foki mai ia Tuinukuea. Mafua. Saiti atu. Hao atu ai pē ʻa Tuinukuea ia. Tuku tataʻo atu. Tuinukuea ki he laine tataʻo, tataʻo. Taake Kaio 19. 19 Tokelau ki ʻAka Fahau. 19 ki he 5. Taake Kaio 21. ʻAkahi ʻa hū. 21 ki he 5. 21 ki he 5. Liahona, kamata atu e vaʻinga pea mei he halfway. Hū atu ki tuʻa e 21. Kae hū mai ki loto e 15 Liahona. ʻAkahi māʻolunga atu. Hapoʻi mai pē he Jim Sunia Mafileo. Haʻu ai pē ki loto. Mole ia. ʻAsi tafaʻaki ʻa Liahona. Pea fakamaau te nau sikalamu naʻe nokoni. Fakaʻosiʻosi e laku atu e kau fetongi ko ia ʻa Liahona. Laku mai Jim Sunia Mafileʻo, toʻo e fika 15. Kiʻi tukuʻi mai ki mui ka ne feinga tuliʻi mai, ʻa hono toe ʻakahi. Foki atu e 12 ko Liahona, ka ke ne maʻu lelei ka toe toʻo pē fika 15 ko ia Jim Sunia Mafileʻo. Tautea fakamaau. ʻIo, ʻio. Kāti ngenga. ʻIkai ke fakatokangaʻi pe ko e hā e foʻi makatuʻunga kāti ngenga ko ia, kae hoko atu e vaʻinga ia. ʻO, ko e sapi, tā ko e sapi. Ko e fika 20 ʻa Jim Sunia Mafileʻo. Tūtū ʻulu atu pē ʻo meimei aʻu. Foki mai ki ai. Fika 5, laku atu ki loto. Ene pē ke aʻu atu ki he toko ua. Tuinukueʻa, ka ʻasi mai ʻe Tuinukueʻa e pulu maʻa Liahona. Ko Faletau ena. Falaka mai. Tukuʻi mai pē ki he 15, ko e 15 ena. 15. 15 mo e fika 5. Aʻu atu pē 15 ia Liahona. Tataʻo, ʻalu hake kai ʻo 26. 26, 26 ki he 5. ʻAkahi pē ia hū, 28. 28. Foki mai ki he halfway. 28 ki he 5. Tolopu māʻolunga atu. Hapo lelei mai pē ʻe Jim Sunia Mafileʻo. Tuku hifo pē ki lalo. Tō atu pē ʻa e feinga huʻi atu e fihi. Tuʻu hafe. Laku mai pē Savieti. Tolo mai ki, falaka mai ki he kapakau. Tafe mai pē ki he fika 15 ko ena Liahona. Hangatonuʻi mai. Tuku hifo pē ki lalo. Toʻo pē Savieti. Laku atu ki loto. Ko e 17 ena. Ko e lele paoa eni timi ko ia Jim Sunia Mafileʻo. Toʻo pē ia Savieti. Fute atu. Feinga atu. Laku mai pē, haʻu ki he tafaʻaki hake. Tukuʻi mai ki he fika 5. Kapakau ena. Afe atu ki loto. Tā ki tuʻa, tā ki loto. Tukuʻi atu ki he fika 22. Fute atu. Puke tuʻu pē ia. Toʻo mai he fika 19. Taʻofi mai he fika 15 ko ia Liahona. Ka ʻoku kei fute atu pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo. ʻAlu hake kai ʻo 10. 10 28. Pea mo e kakato mai taimi mei tuʻa. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻa hala. Ikuna ai pē Liahona fika 2 ki he kai ko e 28 ki he 10. Fakamālō atu pē kiate kimoutolu malava tau kau fakataha he polokalama fakamafola hangatonu he houa ni, fakafofonga atu kau fakafatongia. Mei he Paʻake Hala Ano, Samisoni Vaohilama, Temesia Nemani, pehē foki ʻa ʻOnesi Saluni, pea mo Pia ʻOlie, ko au ko Kevin Lea. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai mo meʻa. Te uai mo e fatongia fakaʻosi ki ʻapongipongi.